óska eftir að taka til máls undir fundarstjórn forseta. Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 17. desember og við göngum til dagskrár útsend umræða skóla- og frístundamál í Laugardal sem mál númer 1 á útsendir dagskrá ásamt tillögu borgarfulltrúa Vinstri grænna rökræðukönnun framtíðarfyrirkomulag skóla- og frístundamál í Laugardalnum verður tekin saman og gengið til atkvæða í lok umræðu. Síðan höldum við eðlilegri dagskrá. Varðandi fyrsta mál þá það mál kemur það sameiginlega úr borgarráði og við gerum ráð fyrir því að oddvitar taki til máls sem frummælendur og síðan verði opin mælendaskrá. Forseti er búinn að setja alla oddvita á mælendaskrá. Aðrir veifa eins og hefð fyrir. Einnig hefur óskað eftir að taka til máls undir fundarsköpum. Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð með máls hérna til þess að óska eftir að tillaga umræðum Álfabakkamáli verði tekin inn með afbrigðum á fundi borgarstjórnar í dag að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Flokks fólksins. Jafnframt óska ég eftir að verði tekin inn tillaga með afbrigðum að borgarstjórn samþykki að tekin verði á dagskrá umræða tillaga stjórnsýsluúttekt á Álfabakkamálinu. Að jafnframt verði tekin inn með afbrigðum á fundi borgarstjórnar í dag tillaga stjórnsýsluúttekt á Álfabakkamálinu. Takk fyrir þetta og þið sendið þetta bara rafrænt til okkar. Kærar þakkir. Við tökum afstöðu til tillagna með afbrigðum alltaf þegar í lok dagskrá. En þá hefjum við dagskrá og ert þú óskað eftir að koma á mælendaskrá undir Laugardalsmálinu? Sjálfsagt mál. Þá bara leyfið forseta aðeins að setjast og við skulum bara, það allir mjög spenntir. Það Marta, það Kjartan, það Helgi og það Alexandra. En við skulum leyfa frummælanda að komast að. Það Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Fulltrúar og þeir sem á hlýða. Þá erum við hér komin með niðurstöðu varðandi Laugardalinn sem ég ætla að kynna hér ítarlega og fara yfir með hvaða hætti hún mun fara fram. Ég vil taka fram að við erum hér með mál sem kemur mjög við þá sem búa í Laugardalnum. Það fer ekki neinum, það ekki ofsögum sagt að fólk sé órótt og fólk sé óánægt. Og við þurfum að horfast í augu við það og við tökum af því að virðingu þeir skólastjórar sem þarna ræðir í þeim 3 skólum sem ég mun tala hér á eftir sem eru Jón Páll, Sigurlaug og Björn hafa staðið sig með eindæmi vel því að starfsfólk þar eðlilega spyr hvað verður mig og við verðum alltaf að taka tillit til þess í svona þegar við erum að teikna framtíðarmyndir. Það eru foreldrar sem kusu aðra sviðsmynd sem sitja nú og sjá það sem þeir hafa en eru ekki enn farnir að treysta því sem verður. Og það mjög mikilvægt að við séum hins vegar komin hér saman og ég ákaflega þakklát þeim sem hafa unnið það starf sem ég ætla að kynna. Það kannski segir sína sögu að þegar þeirra samráð var hafið í Laugardalnum að þá var það Soffía Vagnsdóttir og Soffía Pálsdóttir og Soffía Vagnsdóttir hefur látið af störfum, Helgi Grímsson mun láta af störfum. Þeir sem nú standa í stafni eru sérstaklega vil ég nefna verkefnastjórann Gretu sem heldur utanum. Það eru ótal margir þræðir sem þarf að halda utanum í svona stóru breytingarverkefni. Þess vegna var sérstaklega ráðinn verkefnastjóri sem fyrst kom Hannes Frímannsson og síðan tók Greta við. Ég ákaflega ánægð að hafa fengið Gretu inn í þetta. Ég vil þó nefna að Árni sem snýr að frístundastarfinu í Laugardalnum, ég gleymdi að nefna hann áðan með þeim stjórnendum skólum sem fyrir eru og Auður sem fagstjóri. Þetta fólk sem hefur verið að leiða þá vinnu sem snýr að skóla- og frístundasviði. En Greta heldur utan starfið út frá öllum þeim þráðum sem þarf að halda utanum sem eru ótalmargir. Fer ég þá yfir tillöguna sem hér kynnt
Lagt til að falla frá fyrri ákvörðun sviðsmynd 1, viðbyggingar við skólana 3 komið til framkvæmda. Þess í stað komið til framkvæmda að nú móta skóla- og frístundastarf í Laugardalnum til framtíðar samkvæmt sviðsmynd 4 í skýrslu starfshóps undirbúning framkvæmda dagsett í nóvember 2023. Eins og þið þekki mæta vel hér að þá voru við búin að samþykkja sviðsmynd 1 sem að var í rauninni það sem að íbúar margir hverjir kölluðu eftir, þó ekki allir, en margir höfðu lagt það til að það yrði byggt við hvern og einn einasta skóla. Ég tók þátt í því að taka þá ákvörðun að sem sagt, byggja við hvern og einn einasta skóla á grundvelli þess að samráði lagði það til. Hins vegar kom í ljós ákveðin ómöguleiki sem að var til þess að sviðsmyndinni var breytt. Við vitum það að hver og einn skóli þarfnast meiri viðhalds heldur en að við gerðum ráð fyrir. Þar af leiðandi þarf að taka börn út úr skólum meðan að verið að framkvæma. Þetta kemur í ljós í rauninni á því ári sem við höfðum, tæpa ári sem við höfðum til umhugsunar þegar var verið að rýna framkvæmdina á sviðsmynd 1. Síðan í vor kynntum við þessar sviðsmyndir og það varð bara krísa, við skulum bara kalla því nafni sem það heitir, en það þannig með krísur að þær eru ávallt tækifæri til þess að lagfæra og núna ég mjög þakklátt fyrir að hafa fengið þá krísu, þrátt fyrir að hún hafi verið flest öllum erfið sem að í henni lentu, ef svo má segja, bæði í skólunum og samfélaginu, en við höfum í rauninni breytt og betrumbætt sviðsmyndina eftir þá vinnu því við fórum strax í umsagnaferli í kjölfarið. Þetta sést nú lítið, en það sem var ákveðið var fyrst og fremst dalurinn eitt skólasvæði. Við munum breyta hverjum og einum skóla, þannig að Laugarnesskóli verður frá 1. bekk til 4. bekkjar, Laugarlækjarskóli verður frá 5. til 7. og síðan verður byggður nýr unglingasafnskóli sem að tekur við úr þessum 3 skólum í Laugardalnum frá 7. bekk. Fyrir því eru bæði og frístundastarfið verður eftir hendi fært yfir, ég ætla ekki að fara yfir þetta allt, þið eru með þessar glærur. Fyrir þessu eru fagleg rök sem að skipta verulega miklu máli þegar kemur á okkar starfi sem skóla og frístundar, að það í rauninni mikil tækifæri sem að liggja í því að byggja nýjan unglingaskóla. Við erum líka búin að takmarka, þar að segja skera hversu stór hann verður. Við erum að íhuga skólahverfismörkin sem að verður farið að ígrunda það betur eftir og sérstaklega núna árið 2026. Bara rétt aðeins í mjög stuttu máli að þá þetta það sem að kom upp á varði það, okkur getum við ekki farið í sviðsmynd, hvað það sem að við erum að leggja til grundvallar. Það fyrst og fremst að við erum með friðaðan skóla sem að við þurfum að fara í endurnýjun á, í rauninni endurbyggingu, það ekkert annað hægt að segja. Það sem að skiptir máli fyrst og fremst að við í rauninni eftir umsagnar, eins og ég sagði núna áðan, höfum tekist og breytt sviðsmyndinni með þessum hætti í samræmi við það sem upp á kom. Það faglegt mat okkar að við séum í rauninni að búa til betri sviðsmynd til framtíðar fyrir alla þá sem þarna eru. Ef við horfum á þá sjáum við hvar unglingaskólinn á að vera. Hann verður í svokölluðum þríhyrning. Við höfum líka í millitíðinni rýnt alveg svakalega vel og það hefur tekið mikla vinnu, mun meiri vinnu heldur en ég sem leikmaður hefði gert mig grein fyrir, að rýna samgöngur, að rýna lýsingu, að rýna hvernig við getum látið þetta best liggja og við höfum líka farið í samræður við íþróttafélögin sem að þarna eru. Þetta þríhyrningurinn sem að við ætlum okkur að sjá rísa þennan unglingasafnskóla. Það gríðarlega mikilvægt í öllum hverfum að sjálfsögðu, en Laugardalurinn hjarta Reykjavíkurborgar að mörgu leyti þar sem að við öll sækjumst í útivist og samveru með börnunum okkar og það gríðarlega mikilvægt að við séum að byggja í samræmi við dalinn, að byggingarnar falli vel að því sem að þar fyrir og að vernda öll þau græn svæði sem að við eigum það. Þetta bara dæmi slíkt. Við erum í rauninni að horfa á uppbyggingarreitina við Grensás og Orkureitnum og í Skeifunni og til að mæta þeim óvissum sem að í spám af uppbyggingarreitum þá munum við fara í að rýna sérstaklega. Við gerum ekki ráð fyrir því endilega að það verði að þessir hópar muni koma til okkar í unglingasafnskólann af því að við erum búin að setja þak á stærðina. Við erum bara að horfa, hér sjáum við náttúrulega uppbygginguna sem þarna verður og orðin að hluta til. Þetta spennandi svæði og þarna verður mikil uppbygging. Við munum setja frístundastarfið
eins og við getum inn í skólana, en síðan erum við í rauninni að horfa til þess tækifæri sem að í því felst að búa til í endurbyggingum og endurhönnun á skólunum, að búa til frístundastarf sem að verður með sérstaklega þarfir barnanna og þau aldurskeið sem að við á inn í skólanum. Skólahljómsveitin verður áfram í Laugalækjarskóla og síðan það íþróttamannvirki. Laugardalurinn hefur upplifað, og það kom sérstaklega fram, við funduðum með öllum skólaráðum og öllum starfsmönnum í síðustu viku og það kom fram ákveðið vantraust í þess að börnin í Laugardalnum hefði ekki fengið forgang inn í Laugardalshöllina, en við erum búin að tryggja að við fáum 4.200 stundir sem að skapast vegna þjóðarhallarinnar og þar af þurfum við einungis 3.600 og það verður gengið hart eftir því. Nú hér kemur þjóðarhöllin bara til að setja það í samhengi. Við erum búin að gera þetta samkomulag sem ég talaði um. Næstu skref í sjálfsögðu að þróa áfram þessar skólakerfi. Þá vil ég segja að það mjög mikilvægt þegar við horfum á svona breytingastjórnunarverkefni að það önnur hæfni sem að reynir á varðandi skólastjórnendur þegar við erum komin að því að fara að breyta skólagerð og höfum við í skóla- og frístundaráði lagt sérstaklega áherslu á það. Það munu ekki, ég mun fara yfir viðgerðaáætlanir í næstu ræðu, ég mun örugglega ekki hafa tíma til þess núna, en það mun ekki reyna í rauninni á það fyrir að við tökum fyrstu skólastofnuna. Við höfum sengið að þegar við sjáum fyrstu skóplastunguna tekna af nýjum unglingaskóla munum við setja inn sérstakan stuðning við skólastjórnendur sem kemur að því. Nú, það mjög mikilvægt og eiginlega mikilvægast af öllu í slíku verkefni sem við sjáum hér að við séum að koma sem bestum upplýsingum á framfæri og höfum við þess vegna stofnað sérstaka síðu og þá ætla ég að fara aðeins í viðhaldið og skólaþorpi. Ég ætla eiginlega til þess að nýta tímann best, þá ætla ég að segja ykkur frá skólaþorpinu. Þetta það sem við höfum lagt áherslu á að sé í rauninni kannski nýtt að við erum komið með svæði þar sem við ætlum að byggja skólaþorp, þar sem við getum tekið börnin úr skólanum á meðan á viðhaldi stendur. Og það gríðarlega mikilvægt að við erum komið með staðsetningu sem bílastæðið við KSÍ. Svona mun það líta út. Við munum þurfa að setja það inn í áföngum. Þeir gulu teikningarna hér sýna þær kennslustofur sem verða færðar fyrstar. Við munum síðan fylla allt þetta svæði þegar við fáum þær kennslustofur til fulls og þarna mun í rauninni rísa skólaþorp sem verður skemmtilegt að vera í. Ég vildi gæti sýnt ykkur þrívíddarteikningarnar en þær voru ekki tiltækar þegar ég var að reyna að nálgast þær. Þær taka líka alltaf breytingum. Ég mun svo koma hér í síðari ræðu og fara betur yfir næstu skref. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Tekur þá til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum hér til meðferðar í dag tillögu meirihlutans skóla- og frístundastarf í Laugardal. Og þetta mál sprettur auðvitað ekki úr tómarúmi en vandinn í Laugardalnum hefur verið þekktur lengi. Í meirihlutasáttmála sem undirritaður var á vordögum árið 2018 í upphafi síðasta kjörtímabils sagði meðal annars berum orðum að greina þyrfti þörf fyrir aðstöðu fyrir börn og unglinga í Laugardal. Nú í upphafi þessa kjörtímabils þá var ekki enn búið að leysa úr málinu en í september 2022 voru skólamáli í Laugardal jafnframt til umræðu hér í þessum sal á vettvangi borgarstjórnar. Og þar voru tíunduð þessi aðstöðumál hverfisins og svo staðreynd að grunnskólar og leikskólar hverfisins hefðu fyrir löngu náð hámarks afkastagetu að ónefndum íþróttafélögunum. Laugardalurinn nefnilega uppseldur. Íþróttaaðstaðan sprungin, leikskólarnir yfir fullir og grunnskólarnir uppseldir. En áfram heldur húsnæðisuppbygging og aukin íbúafjölgun þó vitað hafi verið lengi að illa yrði hægt að veita fjölgandi íbúum grunnþjónustu að óbreyttu. En núna loksins á að bregðast við, sem ágætt og löngu tímabært, en það ekki síst stjórnsýslan og ferill málsins sem hefur verið vægast sagt með ólíkindum.
Á fyrrnefndum borgarstjórnarfundi í september árið 2022 lágu fyrir tillögur ýmist stækkun þeirra grunnskóla sem fyrir í hverfinu eða uppbyggingu unglingaskóla. Tillögur sem komu reyndar líka til kynningar á síðasta kjörtímabili. Eftir langt samráðsferli með íbúum og skólastjórnendum í Laugardal þetta sama haustið 2022, var tekin ákvörðun framtíð skólamála í hverfinu. Ákveðið var að fara þá leið sem hverfið kallaði eftir, að reisa viðbyggingar við skólana til að bregðast við þessum langvarandi aðstöðuvanda í Laugardal. Þetta náðist líka þverpólitísk sátt í borgarstjórn og þetta ríkti mikil sátt í Laugardal. Loksins hafði íbúasamráð, sem almennt hafði bara verið til umræðu á tyllidögum, skilað einhverjum árangri. Nú rúmum 2 árum síðar hefur meirihlutinn hins vegar fyrirvaralaust ákveðið að fara þveröfuga leið þrátt fyrir megna andstöðu íbúa og skólasamfélagsins, jafnvel íþróttafélagana. Nú stendur nefnilega til að falla frá fyrri áformum viðbyggingar og byggja fremur safnskóla fyrir unglingastigið og breyta þar með öllu skipulagi skólastarfs í hverfinu þvert á vilja íbúa. Og til að bæta gráu ofan á svart, þá hefur meirihlutinn nú lagt til að nýr unglingaskóli rísi á íþróttasvæði Þróttar, þríhyrningi, án þess að hafa átt það nokkurt samráð við félagið og nægur nú aðstöðuvandi félagsins fyrir. Í blaðagrein sem fyrrum borgarfulltrúi Katrín Atladóttir ritaði undir lok síðasta kjörtímabils var staða íþróttamála í hverfinu tíunduð með þessum hætti, með leyfi forseta. 2 grunnskólar í Laugardal eru án íþróttahús og aðrir 2 eru með of lítil og óheppileg hús. Íþróttafélagin í Laugardal, Ármann og Þróttur eiga ekkert hús fyrir boltagreinar innanhús. Hjá Ármanni, fjölmennustu körfuboltadeild Reykjavíkur, æfa 400 börn. Þau yngstu æfa í íþróttahúsum Langholts og Laugarnesskóla, þau eru á stærð við 1 badmintonvöll. Þessi börn spila mörg í fyrsta skipti á 2 körfur þegar þau taka þátt í mótum. Ármann getur ekki haldið mót til fjáröflunar eins og önnur félög í borginni vegna aðstöðuleysis. Skóla íþróttahúsunum lokað í sumarbyrjun líkt á skólunum svo tímabilið hjá Ármannskrökkunum styttra en hjá börnum í öðrum félögum. Brottfall mikið þegar börnin vaxa upp úr þessari aðstöðu og þurfa þá að ferðast til æfinga utan hverfis. Aðstöðuleysi Þróttar líka alvarlegt en blakdeild Þróttar æfir á 10 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og erfiðlega hefur gengið að halda úti starfi í handbolta. Lestri lokið. Þáttaka barna og ungmenna í skipulögðu íþróttastarfi hefur ótvírætt forvarnagildi. Rannsóknir hafa sýnt hvernig slík þátttaka stuðlar að bættri lýðheilsu og heilbrigðara líferni. Börnin í borginni sitja hins vegar ekki öll við sama borð þegar kemur að aðgengi að viðeigandi aðstöðu fyrir skipulagt íþróttastarf. Og það sama má segja skólastarf og þetta þarf auðvitað að laga. Það blasir við hverjum sem vill að aðstaða fyrir skóla og íþróttastarf barna og ungmenna í Laugardal og hefur langa hríð verið óviðunandi. Ótrúlegur hringlandaháttur meirihluta borgarstjórnar í málinu hefur eðlilega valdið mikilli óánægju í hverfinu. Íbúar gefa raunar stjórnsýslu borgarinnar fallengun og það mjög auðvelt að taka undir þá einkunnagjöf. Borgaryfirvöld hafa árabil lagt áherslu á umfangsmikla þéttingu byggðar í Laugardal án þess að hirða þá staðreynd að bæði leik- og grunnskólar og íþróttafélög hverfisins hafa fyrir löngu náð þolmörkum hvað varðar nemendafjölda, þáttakendafjölda og viðhaldsskort. Það sem ekki síst ergilegt að málið var til umræðu allt síðasta kjörtímabil. Ákvörðun var svo tekin í upphafi þessa kjörtímabils í samráði við íbúa og skólasamfélagið í Laugardal en núna, 2,5 ári síðar, ákveðið að grípa í handbremsuna og fara þveröfuga leið, breyta fyrri ákvörðun. Og maður veltir því eðlilega upp, þetta það eina sem Framsókn hyggst breyta á þessu kjörtímabili, eigin ákvörðunum. Nú þegar hefur gríðarlegur fjöldi íbúa og áhugafólks skólastarf í Laugardal undirritað áskorun til borgaryfirvalda að staðfesta fyrri ákvörðun að byggt verði við Langholtsskóla, Laugalækjarskóla og Laugarnesskóla fremur en að sundra rótgrónum skólagerðum og skólahverfum. Nú kjörtímabilið að verða hálfnað og fátt hefur þessu meirihluta orðið úr verki nema kannski fallegar jólaskreytingar og það má hrósa fyrir það. En það að minnsta kosti orðið alveg ljóst og skýr birtingarmynd í þessu máli að allt tal íbúasamráð og verða áfram orðin tóm. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel.
Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég held að sé full ástæða til að staldra aðeins við þegar mál sem varðar mikla hagsmuni 3 grunnskóla og frístundaheimila auk íþróttastarfs í grónu skólaumhverfi eru til afgreiðslu og í ósætti og vantrausti þeirra sem það mest snertir. Stjórnmálamenn eiga ætíð að nálgast ágreining lausnamiðað og því viljum við geta séð fyrir afleiðingarnar og það bitni ekki illa á börnum og foreldrum þeirra og öllum þeim fjölbreyttu borgarstarfsmönnum sem við skólana starfa. Hér legg ég því fram tillögu okkar Vinstri grænna rökræðu könnun sem margreynd lausn sem hefur gefist vel í margs konar ágreiningsmálum víða heim. Má þar sérstaklega nefna rökræðukönnun sem fór fram á vegum Stjórnarráðs Íslands árið 2019 stjórnarskrárbreytingar. Rökræðukannanir eru settar fram til að ná fram skoðunum fólks í hópum, hverfum, borgum og í ríkjum. Það hafa meira að segja farið fram rökræðukannanir sem varða alþjóðamál og þvert á lönd. Þær hafa gefið góða raun á margvíslegan hátt, bæði í að koma betur upplýsingu til fólks, en líka til að gefa stjórnmálamönnum gleggri mynd af viðfangsefnum sínum og afstöðu fólks til þeirra. Í rökræðukönnunum gefst fólki tækifæri til að kynna sér málefnið sem til umræðu. Markmiðið með henni að komast að því hvort og þá hvernig fólk skiptir skoðun eftir vandlega yfirlegu og umræður málefnið. Rökræðu lýðræðið skipar fólki ekki fylkingar eða flokka með því að gera ráð fyrir að það búi yfir óbreytanlegum gildum, heldur gera það ráð fyrir að einstaklingar taki rökum og skiptum skoðun, eða ekki. Rökræðu lýðræðið og þar með rökræðukannanir hafa jafnframt þann kost að draga úr meirihlutaræði. Sem dæmi má nefna að í almennum einföldum kosningum og atkvæðagreiðslum þarf hvorki að semja til að koma málum í gegn, né að taka tillit til skoðana minnihlutans. Rökræðu lýðræði smætta því ekki lýðræði niður í meirihlutaræði, heldur gefur það ólíkum þjóðfélagshópum á borð við jaðar og minnihlutahópa tækifæri á því að taka þátt í ákvörðunarferlinu. Forseti, í borgarstjórn tökum við ákvörðun sem varðar hagsmuni allra Reykvíkinga og meira að segja þeirra Reykvíkinga sem ekki eru ennþá fæddir. Við tökum ákvörðunum sem þurfa standans tímans tönn á einn eða annan hátt og svo gæti orðið erfitt að vinda ofan af ef að þær reynast vondar síðar meir. Eftir þann hringlanda hátt sem hefur einkennt málefni Laugardalsins tel ég fulla ástæðu til að fresta tillögunni sem liggur fyrir fundinum þar til farið hefur fram rökræðukönnun og úrvinnsla hennar liggur fyrir. Það kann að vera að tillagan haldist óbreytt eftir slíka rýni en það kann líka vera að hún taki breytingum eftir umræður. Mestu máli skiptir að sem flest séu vel upplýst þau framtíðaráform sem fyrirhuguð eru og séu í nokkuð góðri sátt þau. Annars gæti svo farið að framkvæmdir falli sjálfa sig strax í upphafi vegna vantrausts, óánægju og óvissu sem margir hafa skynjað að sé við lýði í skólasamfélaginu í Laugardalnum. Ég vona innilega að borgarstjórn samþykki tillögu okkar Vinstri grænna hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti og öll sem að fylgjast með. Þetta mál var fyrst unnið þannig að það var búið að fara í gegnum mikið ferli og það var svona búið að ræða ólíkar sviðsmyndir og það var komist að ákveðinni niðurstöðu. En svo sjáum við að pólitíkin hefur skyndilega ákveðið að fara aðra leið, sagt nei, ákveðið að fara aðra leið og það er það sem að gengur ekki og við styðjum tillögu Vinstri grænna
að það verði farið í þessa rökræðu könnun og ég er hérna með bókun sem ég ætla að fá að lesa upp með leyfi forseta undir þessu máli. Sósíalistar kjósa gegn framkvæmd eftir sviðsmynd meirihlutans vegna þess hvernig staðið var að lokavinnslu málsins. Þegar kjörnir fulltrúar velja að notast við íbúasamráð í mikilvægum ákvörðunum eins og framtíðarskipulag skólastarfshverfis þarf að umgangast slíkt af afar mikilli virðingu. Það voru gerð stórfenglega alvarleg mistök við íbúasamráðið í þessu máli þegar skyndilega var breytt stefnu frá því sem íbúar héldu að yrði loka niðurstaða án þess að opna samráð aftur við íbúa hverfisins. Það er best til þess fallið að bæta traust og efla samstarf stjórnvalda og borgarana að allir aðilar samráð séu upplýstir og með í ráðum þegar forsendur breytast. Í þessu tilfelli var, eins og svo oft áður, þegar notast hefur verið við samráð, tekin einhliða loka ákvörðun sem gengur í berhögg við vilja annara aðila samráðsins og skilning þeirra á niðurstöðu þess. Ef unnið hefði verið áfram á forsendum samráðs og samvinnu, hefði verið auðvelt að komast að sameiginlegri niðurstöðu góða framtíðarlausn, enda fékk nýr unglingaskóli ágætis undirtektir meðal ungmenna og starfsfólks félagsmiðstöða. Við lítum svo á að ákvörðun eigi að vera íbúana í samstarfi við borgina og styðjum tillögu Vinstri grænna að fela Félagsvísindastofnun að taka málið aftur upp við íbúa Laugardals, starfsfólk skólana og nemendur. Þá lýkur þessari tilvitnun. Það er aðalega það sem við erum hérna að gagnrýna þetta ferli sem var unnið út frá. Það var búið að vera þarna mikil vinnsla, komist að niðurstöðu og svo bara nei, herði, við ætlum bara að skipta kúrs. Þannig að það er mjög eðlilegt að við hérna styðjum þessa tillögu sem að VG er með og sjáum þá hvað kemur út úr því. Þá er eðlilega næstu skref teljum við í ljósi þess að þetta hefur farið eins og það hefur farið. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Tekur til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að gera eins og aðrir hérna að rekja þetta mál aðeins sem er búin að fylgja okkur núna í 3 til 4 ár frá upphafi. Á borðinu liggur tillaga meirihlutans að falli verði frá fyrri ákvörðun að sviðsmynd 1 eins og hún var kölluð úr skýrslu starfshóp framtíðarsýn skóla og frístundastarfs í Laugarnes og Langholtshverfi. Sem sagt þannig að í þessi stað þá komi til framkvæmda að móta skóla og frístundastarf í Laugardalnum til framtíðar samkvæmt sviðsmynd 4 eða afbrigði hennar og þetta má sjá lýsing á þessu í skýrslu starfshóp undirbúning framkvæmda dags nóvember 2023. Sú sviðsmynd sem núna er verið að leggja til að verði fylgt felur í sér að byggður verði nýr unglingaskóli í Laugardal fyrir unglinga af skólasvæði skólana 3, Langholtsskóla, Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla, auk nemenda á unglingastigi sem búa á nærliggjandi uppbyggingareitum við Grensásveg, á Orkureitnum og í Skeifunni. Skólarnir 3 verði allir yngri barna skólar. Langholtsskóli verði fyrir nemendur frá 1. til 7. bekk en lögð er til sú breyting að Laugarnesskóli verði fyrir nemendur 1. til 4. bekk og Laugalækjarskóli fyrir nemendur 5. til 7. bekk. Hér er algjöra kúvendingu að ræða frá því sem áður var ákveðið og þá í samráði við íbúa eins og svo skýrt hefur komið fram hérna í máli þeirra sem hafa talað. Og eftir ótrúlegan farsa, þar sem fyrst var unnið að sviðsmyndum í samráði við íbúa og skólayfirvöld og eftir ítarlega vinnu og rannsóknir var ákveðið að sviðsmynd 1 skildi valin. Og þegar svo ákvörðun var samþykkt í borgarráði brutust út mikil fagnaðarlæti.
Og íbúum í Laugardal fann sem loksins hafi verið á þau hlustað. Flokkur fólksins hugsaði líka, jæja, þetta raunverulega að gerast? Alvöru samráð? Athuga ber, allar 4 sviðsmyndir á þessum tíma voru vel ígrundaðar, nema hvað, það gleymdist víst að kanna hversu illa eldri skólar dalsins voru farnir af myglu og raka. Nú hefur öllu því sem unnið var að í samráði verið kastað á glæ, hent í skítinn og samráð haft að engu. Samþykkt hefur verið, eins og við erum búin að vera að tala að meiri hlutanum einum að ráðast í þessa nýju sviðsmynd, algjörlega á nokkur samráðs. Og svo sviðsmynd sem verður að fylgja núna, því að byggja nýjan safnskóla, var svo hugmynd eða mynd sem síst kom til greina hjá íbúum og skólasamfélaginu í dalnum. En hún hefur nú verið valin. Þannig að eiginlega hversu langt er hægt að fara frá samráðinu? Og hversu langt er hægt að víkja frá því sem íbúar raunverulega vildu? Það er algjörlega farið á hinn pólinn. Og nú erum við að fara inn í það að byggt verði við skólana, ekki við skólana eins og áður hafi verið ákveðið, heldur skal nú reisa þennan nýja unglingaskóla frá grunni í Laugarneskverfi. En þegar litið er tilbaka, þá er ámælisvert að svo hópur sem treyst var fyrir að útfæra og kostnaðar meta sviðsmynd 1 skildi ekki raunverulega gera það, heldur fara gróflega út fyrir umboð sitt og taka hreinlega U-beygju í ákvörðunum val á sviðsmynd. Í stað þess að útfæra samþykkta sviðsmynd 1 var henni hent út fyrir sviðsmynd sem búið var að hafna. Og skýrsla með þessari nýju sviðsmynd sem var gefin út í nóvember 2023 var auk þess haldin leyndri fyrir almenning í hálft ár. Það var ítrekað kallað eftir hvað væri að gerast, hvað væri að frétta og margir töldu að væri að undirbúa sviðsmynd 1, en það var ekki. Nú þessi kúvending meirihlutans hefur vakið sterk viðbrögð meðal foreldra, kennara og skólastjóra. Fjölmennir fundir hafa verið haldnir og vinnubrögðin borgaryfirvalda í málunni verið harðlega mótmælt, sem og tillögu allt aðra sviðsmynd en samið var á sínum tíma. Fólk hefur verið og upplifir sig hafa verið dregið á asnaeyrum. Þessar sviptingar komu eins og blaut tuska í andlit íbúa í Laugardal. Og viðbrögð létu ekki á sig standa, kalla var eftir umsóknum og síðan ekki söguna meir, svo mátti fólk bíða, foreldrafélög skólana sendu frá sér umsagnir og bókanir þar sem meðal annars stjórnsýsla borgarinnar er átalin og virðingarleysi borgaryfirvalda gagnvart íbúa lýðræðinu. Flokkur fólksins kallaði áfram á þessum tímabili eftir fréttum á málinu hvar væri það statt og hvað að gerast. Kallað var hátt eftir því að borgin virti vilja íbúa og ekki verði farið gegn umsögnum sem liggja fyrir frá foreldrum, íbúaráðum, skólastjórnendum, starfsmönnum og börnum í Laugardal. Og þess utan hafði borgaryfirvöldum ekki tekist að sýna fram á breyttar forsendur fyrir þessum sviptingum og hefur ekki enn verið rökstutt svo nægilega megi vel við una. Nú upphaflega sviðsmynd 4 var reyndar að byggja safnskóla og úlingastigi og skipta Laugarneskverfi í tvennt, þar sem bæði Laugarnes og Laugalækjarskóli yrði fyrir börn frá 1. til 7. bekk. En vegna háværa mótmæla sem snerust að enginn í hverfinu vildi láta breyta skólagerðum eða hverfum í Laugardal var sviðsmynd 4 breytt, að því leyti að nú verður Laugarnesskóli fyrir 1. til 4. bekk eins og áður segir og Laugalækjarskóli fyrir 5. til 7. bekk. Það sem af þessu hlýst er að þegar og ef eitthvað af þessu verður klárað, þá verður búið að breyta skólagerð Laugarnesskóla, henda Laugalækjarskóla út og byggja risavaxinn safnskóla á úlingastigi. Þetta er algjör umbylting. Þetta er engin smá uppstokkun. Kippa á heilu stigi út úr skólum og stofna til annars skólastigs í öðrum skóla á þennan hátt. Nú vinnubrögðin og vinnubrögð sem hafa verið rætt hérna borgaryfirvalda í skólamálum í Laugardal eru til skammar. Þegar horft yfir þetta ferli og hvað fólk búið að bíða og taldi sig lengi vel þetta hafa verið komið með samþykki fyrir því sem það virkilega langaði til, að þá er þetta allt saman virkilega til skammar. Og látið sem borgarar hafi rödd, en þegar upp er staðið að þá var það allavega virkilega í þessu tilfelli einungis til málamynda.
Það upplifun fjölmargra að foreldrafélögin hafi verið svikin og ljóst að þau bera ekki traust til borgaryfirvalda eftir síðustu atburði. Efna þar fyrir loforð að byggja við skólana í Laugardal. Það skylda meirihlutans að tryggja farsælt skólastarf og gera það í sátt og samvinnu við borgarbúa. Flokkur fólksins lagði til þegar ljóst var að varpa átti sviðsmynd 1 fyrir róða að fyrri ákvörðun myndi standa, en sviðsmynd 1 hefur núna formlega tillögu hana verið felld og það var gert í skóla- og frístundaráði í síðustu viku. Nú borgarstjórn óendanlega traust í Laugardal, innviðaskuldin gríðarlega há, stefnumarkandi ákvarðanir, sviknar og samráð við íbúana hefur engu skilað. Það hlýtur að blasa við að betra að halda Laugarneshverfi heilu og halda samfellu í skólastarfi, en ólíkt öllum öðrum börnum á höfuðborgarsvæðinu þurfa börnin í Laugarnesi að sækja 3 aðskilda skóla. Fullyrt hefur verið að gott samtal væri við Þrótt að byggja á reit þeirra sem kallaður þríhyrningur. Meirihlutin fullyrir að svo lóð verði notuð til að byggja safnskóla. En Þróttur hefur skýran afnotarétt af þeim reit og samkvæmt vilja yfirlýsingu Þróttar á ekki að gefa þann reit eftir. Samtali við Þrótt samvinnu og sátt þeirra við að fá skóla á sína lóð ekki enn staðfest. Og eiginlega bara kallað eftir því að fá það þá alveg 100% staðfest. Hefur Þróttur samþykkt þetta? Ekki síður erfitt var þessi langi óvissutími sem leið frá því að sviðsmynd 1 var valin og það til beðið var eftir að fyrsta skrefið yrði tekið. Það voru 2 ár sem fólk beið og skildi ekki hvað tafði. Engan óræði fyrir að töfin var vegna þess að Svissa átt út sviðsmyndum. Það kom sem reiðarslag. Fulltrúi Flokk fólksins þráspurði stöðu mála vegna framtíðaruppbygginguna og var í endalausum samskiptum við foreldra og skólasamfélagi í dalnum, en lengi vel kom ekki eitt einasta svar. Nú eftir að fyrsta höggið hafði reitt af kom áfram bið og tal afbrigði af sviðsmynd 3 sem mikill meirihluti íbúa og skóla í Laugardal hafði hafnað. Þannig að þetta nú þessi sorgarsaga. Og fólk að upplifa samráðsvik. Sviðsmynd 1 var aldrei könnuð til hlítar. Gripið var til þess að nefna þjóðarhöllina sem rök fyrir að sviðsmynd 1 gengi ekki upp, en tilkoma hennar ekki rök fyrir því að ekki sé hægt að fylgja sviðsmynd 1, enda hefur lengi verið vitað að þjóðarhöll muni rísa á þessum stað. Langur tími hefur farið til spillis, verið eitt í japl og jam og föður, og hér má telja víst að eitt stæðsta, bara samráðsvikamál borgarinnar að ræða þegar að kemur að samráðsmálum sem hefur nú ekki verið lítið talað hérna í gegnum árin. Samráð hefur eiginlega verið til umræði borgarstjórn í hverja einustu viku í mörg ár. Og meirihlutin fullyrði sífellt að það sé gott samráð og síðan erum við að horfa upp á farsa eins og þennan. Og nú svo mikið fer nú fyrir samráðið við Grafhúsbúa uppbyggingu húsnæðis þar eða nýjasta hryllingsdæmið vöruskemman í Mjódd. Hvar allt samráðið þar? Svo það líka þetta fyrirbæri sem undirskriftasöfnun Það nú kannski bara efni í næstu ræðu, en margsinnis á þessum árum sem ég hef verið hér í borgarstjórn hefur fólk komið með undirskriftalista. Mörg 100 manns. Og hvað þýðir það? Það þýðir ekki neitt vegna þess að þeir undirskriftalistar fara lóðbeint í tunnuna eða tætaran og virðist aldrei hafa nokkur einustu áhrif. Og það mjög sorglegt því að í rauninni má segja að þar með endanlega rödd borgarbúa látin bara hljóðuna. Tíminn búinn, takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að taka til máls. Þeir eru þá allir oddvitar sem óska eftir að vera frumældur í þessu máli tekið til máls. Þá komið að mældskrá. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, eins og kunnugt þá rekstur grunnskólana umsvifamesta verkefni sem borgarstjórn hefur með höndum og auðvitað mörg sjónarmið uppi á hverjum tíma hvernig best hefur verið staðið að því.
þetta mál gamall kunningi í þeim skilningi að það hefur margoft komið til umræðu hér í borgarstjórn og auðvitað til kasta skóla og frístundaráðs. Lengst af þá hélt maður að þá var unnið að þessu í farsælu samstarfi á milli flokka og menn treystu því að svo niðurstaða sem menn töldu að verið komin í málið, henni yrði fylgt eftir og að hún yrði að veruleika. Það hefur ekki farið hjá því að það hefur verið óánægja og jafnvel titringur meðal foreldra og nemenda og kennara og annarra starfsmanna borgarinnar sem starfa í skólunum okkar í þessum svokölluðu L-skólum, Langholtsskóla, Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla. Og það er langt síðan að þessir hópar fóru hver í sínu lagi að hafa samband við okkur og krefjast úrbóta í sínum málum, sem sneru einkum að húsnæðismálum skólana. Og þau vandamál sem þarna hafa komið upp varðandi húsnæðismálin, þau hafa verið fyrir séð. Annars vegar má kannski rekja þessi vandamál til vanrækslu í viðhaldsmálum skólana sem á sér auðvitað mjög langan aðdraganda en var reyndar bent á sínum tíma að á sama tíma og viðhaldsskóla í Reykjavík var vanrækt í stórum stíl. Þá var á sama tíma lögð áhersla á ýmis gæluverkefni sem mörg höfðu kannski ákveðna kosti í för með sér en voru hins vegar ekki það góð að það hefði átt að vísvitandi fresta viðhaldi skólahúsnæðis Reykjavík í staðinn og raða þessum gæluverkefnum framar sem mörg voru óþörf. Og í fyrra var birt hér, fengum við í hendur skýrslu sem sýndi þá að uppsöfnuð viðhaldsskuld skólahúsnæðis í Reykjavík var þá talin vera 30 milljarðar króna. Og þessi mjög svo háa upphæð, hún segir allt sem segja þarf lausatökin sem hafa verið hér í húsnæðismálum á síðustu árum að viðhald skuli vera vanrækt með þessum hætti en margar aðrar framkvæmdir settar í forgang. Nú á hinn bóginn þá kannski stór orsök. Það bara svo þróun sem hefur verið í íbúafjölda í borginni og tilfærsla milli hverfa. Íbúum í Laugardal hefur fjölgað og meðal annars vegna þéttingarbyggðar og svo þörf sem fyrir húsnæði sem skólarnir hafa hefur verið fyrirséð. Og mér að minnst í fersku munni ráðleggingar sviðsstjóra til okkar þegar að var fara að tala þéttingu byggðar, bara yfirleitt í góðu samkomulagi milli flokka, þá þreyttust ákveðnir sviðsstjórar hér í borginni, sem reyndar eru hættir núna, þeir þreyttust ekki á að áminna okkur það að ef við ætlum að fara í þéttingu byggðar, þá mættum við ekki gleyma innviðunum. Við mættum ekki gleyma því að uppbygging innviða yrði að fylgja með, bæði varðandi skólahúsnæði og íþróttahúsnæði, svo eitthvað sé talið. Og staðreyndin sú að við erum með 3 mjög öfluga skóla á þessu svæði sem hafa verið kallaðir þessu gælunafni L-skólar, en við þá alla hægt að byggja. Sem betur fer þá hefur réð hér í fortíðinni, þá var réði framsýn í för þegar skólum var úthlutað lóðum. Þannig að það var gert ráð fyrir mikla stækkun þeirra og fjölgun nemenda í framtíðinni sem betur fer, eins og hefur verið hjá sumum íþróttafélögum. Þannig að það er hægt að byggja við alla þessa skóla og væntanlega svara þörfum þeirra fyrir viðbyggingar þannig. En eins og áður hefur verið sagt, kom fram áðar, þá var það árið 2022 í október, þá samþykkti skóla- og frístundaráð að fylgja þessar svokallari sviðsmynd 1 úr mikilli skýrslu starfshópum framtíðarskipan skóla- og frístundastarfi í Laugarnesi og Langholtshverfi. Sú sviðsmynd fól í sér að skólarnir
haldi sér í núverandi mynd og byggt verið við þá alla til að mæta orðinni og fyrirsjáanlegri fjölgun nemenda í skólahverfinu. Það voru góð rök færð fyrir þessari niðurstöðu á sínum tíma og hana náðist góð sátt. Og meirihlutinn hann gumaði að því þarna árið 2022 að farsælum málalokum og bóka var að meirihlutinn legði áherslu á að sátt ríkti þessu ákvörðun sem tekin hefði verið eftir ítarlegt og þverpólitískt samráð við hagaðila, stjórnendur, starfsmenn, foreldra og börn. Allir höfðu sem trú á að sviðsmynd 1 væri best til þess fallin að halda áfram að byggja upp farsælt skólastarfi í hverfinu, þar að segja byggja við skólana. Og ég fann fyrir, og ég var þessum tíma nýbyrjar í borgarstjórn, en ég fann fyrir miklum létti meðal foreldra í Laugardal sem höfðu lengi gagnrýnt ákvarðanafælni og ráðaleysi borgaryfirvalda varðandi skólamálin í hverfinu. Foreldrarnir voru fullvissir að eftir margar ára óviss og tafir yrðu verkin látin tala. Og foreldrarnir hafa því lengi verið alveg þangað til þessu ári, hafa foreldrarnir verið í góðri trú að borgin inni af heilindum lausn húsnæðismálanna eftir samkomulaginu frá 2022. Framvindan hefur hins vegar verið lítil sem engin og skiljanlegt að þolinmæðin sé á þrotum hjá foreldrunum. Og fyrir þessu ári tilkynnti meirihlutinn að hann hygðist kúvenda í málinu og nú hefur það gerst með ákveðinni samþykkt og þá á maður ekki, manni finnst auðvitað mjög slæmt að það skuli vera að taka þessa ákvörðun. Hér í gegnum tíðina þá hefur þetta mjög mikið rætt húsnæðismál skóla því að auðvitað rekstrarkostnaður þeirra mjög mikill og fyrirkomulagið hefur mikil áhrif á skólastarfið. Nú eitt af því sem hefur verið eiginlega svona alfa og omega í þeirri umræðu þegar við höfum rætt við fjármálamenn borgarinnar, þá hefur verið það hefur verið það sjónarmið að við skulum ekki reka fleiri skóla heldur en þörf er á. Í ákveðnum hverfum hafa sennilega verið byggðir of margir skólar og það hefur valdið margvíslegum vandræðum í bæði skólahaldi og rekstrinum þegar fram í sækir þegar verið að fækki í hverfunum. Þannig að ég hélt að við hefðum lært á leksíu að hafa ekki fleiri skóla heldur nauðsynlegt er og okkur hefur líka verið bent á í þessu sambandi að fastur kostnaður við hvern skóla er mjög mikill, þess vegna sé mjög mikilvægt að nýta skólahúsnæði vel og hafa ekki marga skóla starfandi hverju sinni og síðast en ekki síst þá sé stofnkostnaður einnig mikill. Nú þegar maður rifjar upp þessar ábendingar fjármálamanna borgarinnar í gegnum tíðina þá ekki laust að maður hugsi og finnist að þessi ráð séu núna engu höfð með þessari ákvörðun. Auðvitað verið hægt að gera einn af þessum 3 skólum bara að unglingaskóla, reka barnaskóla í hinum þó ég sé ekki að flytja hennar tillögu það hér. En auðvitað mun það hafa ákveðin áhrif í för með sér fyrir borgarsjóð að bæta við heilum grunnskóla í grónu hverfi, ekki síst þegar mjög mörgum foreldrum og starfsmönnum finnst að vera hálfgert tilræði við það öfluga skólastarf sem nú þegar er rekin í hverfinu. Það verður því ekki annað sagt en vinnubrögð borgaryfirvalda í skólamálum í Laugardal séu til skammar. Mjög slæmt er að foreldrafélögunum finnst þau hafa verið svikin og þetta samráð hafi ekki skipt neinu máli þegar upp er staðið og grunar að þetta hafi allt verið einhver leikur til þess að tefja nauðsynlegar framkvæmdir. Hins vegar það er verið að knýja hérna fram niðurstöðu, ekki sátt heldur í mikilli ósátt, en það er samt mín von að núna þegar að niðurstaðan verður knúin fram, þá takist vel til og það verður unnið rösklega málinu, þannig að óvissunni í þessu máli verði eitt sem fyrst. Það skiptir þú sem komið það skiptir mjög miklu máli að eyða allri óvissu og tryggja það að samstarfið í þessum breytingum verði sem best við alla þá aðila sem hluta að máli, nemendur, foreldra og svo starfsmenn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, á fundi skóla- og frístundaráðs 9. desember síðastliðinn
innsiglaði meirihlutinn svik sín við skólasamfélagið í Laugardal. Með þeirri ákvörðun sinni að fallið yrði frá því að byggja við Laugarnesskóla, Laugalækjarskóla og Langholtsskóla. En þess í stað yrði byggður safnskóli unglingadeilda í Laugardalnum. Þeim skóla er ætlað að rísa á þríhyrningnum grænu svæði við Þrótt, þrátt fyrir að ekki sé búið að ná samningum við íþróttafélagið Þrótt. Skólarnir þrír verða allir yngri barnaskólar, Langholtsskóli fyrir nemendur í 1. til 7. bekk en Laugarnesskóli verði fyrir nemendur í 1. til 4. bekk og Laugalækjarskóli fyrir 5. til 7. bekk. Með nýju fyrirkomulagi munu nemendur í Laugarnesinu því þurfa að stunda sitt grunnskólanám ekki einu skóla eða tveimur, heldur þremur. Það er einsdæmi sem fyrirfinnst hvergi annar staðar í borginni. Þessi ákvörðun er tekin þrátt fyrir að borgaryfirvöld sömdu við skólasamfélagið í Laugardalnum haustið 2022 eftir fjölmenna undirskriftasöfnun undir yfirskriftinni Stöndum vörð skólana í dalnum, sem á 2.000 íbúar skrifuðu undir. Þar var farið fram á að farið yrði í löngu tímabært viðhald á skólunum, byggt yrði við þá til að standa straum af fjölgun nemenda og þeim áformum afdráttarlaust hafnað að byggður yrði einn nýr safnskóli fyrir unglingadeildir í þessum víðfeðma borgarhluta. Þá sátt kölluðu borgaryfirvöld þverpólitískt samráð við hagaðila, stjórnendur, starfsmenn, foreldra og börn og því lofað að farið yrði viðhald á skólunum og byggt við þá í stað þess að byggja einn stóran safnskóla unglingadeilda fyrir þetta stóra og víðfeðma svæði. En frá þeim tíma sem lýðræðisleg ákvörðun var tekin í borgarráði og í borgarstjórn að byggja við skólana var í gangi vinna við allt önnur áform. En borgarfulltrúar hefðu ákveðið og foreldrum hefði verið lofað sem nú er komið á daginn, því miður. Sú nýja stefna lá fyrir haustið 2023, en henni var haldið leyndri fyrir fulltrúa minnihlutans og almenningi þar til 8. maí síðastliðið vor. Að ofan sögðu er nokkuð ljóst að það hefði aldrei verið ætlunin að standa við þau loforð sem voru gefin skólasamfélaginu í Laugardal haustið 2022. Í ljósi þessara sinnaskipta efndu íbúar við Laugardalinn aftur til undirskriftasöfnunar og nú undir heitunni Verndum skólaumhverfi í Laugardal. Líkt og í fyrri undirskriftasöfnun rituðu á 2.000 manns undir áskorun þar sem kemur meðal annars fram að íbúar kröfðust þess að þeim verðmætum sem felast í farsælli menningu skólana og mannauði þeirra verði mætt af virðingu og íbúalýðræði verði virt við ákvörðun framtíðaruppbyggingu skólana í Laugardal. Þrátt fyrir þessa ítrekuðu áskoranir íbúana og þrátt fyrir að í lýðræðisstefnu Reykjavíkurborgar 2021 til 2030 standi meðal annars að tilgangur stefnunar sé að styðja við lýðræðislega þátttöku íbúa og auka möguleika þeirra til að hafa áhrif á nærsamfélag sitt, ákvarðanatöku og stjórnun sveitarfélagsins, hafa borgaryfirvöld hafnað alfarið eindregnum óskum íbúana. Enn og aftur snýst borgarpólitíkin aðför að íbúalýðræði. Laugardalshverfin hafa ekki farið varhluta af ofþéttingarstefnu borgaryfirvalda. En það eru takmörk fyrir því hve hægt er að bjóða eldri hverfum upp á mikla þéttingu. Þétting eldri hverfa eykur álag á innviði þeirra, ekki síst skólana. Ein megin ástæða þess að borgaryfirvöld fara í þá vegferð að raska farsælu skólastarfi í rótgrónum hverfum við Laugardalinn er að ekki var gert ráð fyrir nauðsynlegum innviðum á borð við skóla og leikskóla á þéttingarreitum í nágrenni við Laugardalinn. Það er á orkureitnum í Skeifinu, Ármúla og Vogabyggð. Fyrir það gjalda íbúar og nemendur Laugardalsins nú. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munu ekki taka þátt í því með meirihlutanum að innsigla svikin við skólasamfélagið í Laugardalnum og munu því greiða atkvæði gegn þeirri tillögu sem hér liggur fyrir fundinum þær róttæku breytingar sem á að gera á skólastarfinu í Laugardalnum.
Borgarfulltrúi lokið máli sínu og tekur þá til máls Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að segja að ég hef nú ekki verið lengi í borgarpólitíkinni, í að verða bráðum 2,5 ár. En eitt af fyrstu verkefnunum sem við fengum í skóla- og frístundaráði var framtíðarsýnin varðandi Laugardalinn í upphafi þessa kjörtímabils. Og það ferli allt saman var mjög lærdómsríkt fyrir mig persónulega, en vænst þótti mér að kynnast allir því öfluga fólki sem ber hag skólanna 3 í Laugardalnum fyrir brjósti og allt þetta kraftmikla fólk sem í Laugardalnum og vill hverfinu sínu vel. Þannig það var mjög áhugavert og lærdómsríkt og það tókst þverpólitísk sátt að móta framtíðarsýnina varðandi uppbygginguna í október 2022 að það yrði byggt við skólana og þeir færði til betri vegar og samfélagið yrði í öllum hugdráttum óbreytt. Það búið að rekja hér í fyrri ræðum hvernig það ferli hefur verið. Við ræddum þetta líka 11. júní síðastliðinn ítarlega, þannig að það er mikið af gögnum og mikið af umræðum hafa þegar farið fram þetta mál. Og meirihlutinn ákvað að breyta kúrs í maí á þessu ári, eftir að hafa falið skýrslu í skúffu í hálft ár og lét engan vita og ekki heldur náttúrulega minnihlutann og sagði bara nú ætlum við að fara bara allt aðra leið en var ákveðin í október 2022 og íbúar sem eru bara ótrúlegir þarna í Laugardalnum hafa staðið í undirskriftasöfnum tvívegis, annars vegar seinnipartinn árs 2022 og það voru yfir 1000 sem skrifuðu undir þá og svo aftur núna yfir 1000 sem skrifuðu út af því að taka þessa ákvörðun sem núna fyrirhugað að taka. Það sem mér fannst líka lærdómsríkt við þetta ferli að Reykjavíkurborg einn stærsti fasteignareigandi landsins og mín reynsla af fasteignamálum segir mér að fasteignareigandi þurfa að huga vel að viðhaldi og það grundvallaratriði ef þú ert fasteignareigandi að þú pælir vel í að fjárfesta í viðhaldi. Og það með ólíkindum að lesa skýrslur þetta mál, sérstaklega eins og hvernig ástandið hefur verið í Laugarnesskóla og svo eftir atvikum í Langholtsskóla, að fasteignareigandinn hann bara gerir ekki neitt í mörg ár. Sami fasteignareigandi sem tilbúinn að reisa torg hérna í miðbænum fyrir marga milljarða án nokkuð sjáanlegs tilgangs og önnur gæluverkefni af þeim toga. Þá birtist fyrir skattgreiðendum sú forgangsröðun sem vinstri meirihlutinn hér í Reykjavíkurborg hefur haft margra ára bil. Áherslan ekki á grunnþjónustu og að hún sé alltaf eins háu gæðastigi og mögulegt heldur athyglinni dreift hingað og þangað. Þannig búið að svíkja í raun og veru íbúana í Laugardalnum þegar það liggur fyrir að skólastjórnendur, aðstandendur þessara skóla, sérstaklega í Laugarnesskóla og eftir atvikum í Langholtsskóla, óskuðu eftir framtíðarsýn í málinu, það yrði farið í að laga þessar byggingar sem fyrir væru og það yrði byggt við skólana sem fyrst til þess að mæta
aukni þörf vegna fjölda nemenda og bæta aðstöðu fyrir tónlistina, fyrir íþróttirnar og svo framvegis. Í stað fyrir að fasteignareigandi og sá sem að veita þjónustu myndi forgangsraða að segja við verðum að hafa hérna einhverja skýra sýn og leysa þessa grunnþarfir borgaranna. Það eru þessar grunnþarfir sem skipta máli en ekki að byggja nýtt og nýtt torg eða peningum í alls konar önnur gæluverkefni. Nei, í staðan fyrir það, þá málinu dreift á dreif og það farið hérna í alls konar umsagnarferli og kannanir og hitt og þetta en ekki drifið í framkvæmdum. Þannig að við stöndum hérna 2024, í dag er 17. desember 2024, þegar það lá fyrir, til dæmis bara fyrir rúm 10 árum, að Laugarnesskóli væri sprunginn og skólastjórnendur hefðu frumkvæði að því að hafa samband við yfirvöld hér í Ráðhúsinu og óskuðu eftir því að eitthvað yrði gert. Þannig að þessi í raun og veru hrakfallasaga í Laugardalnum sýnir að vinstri meirihlutanum hérna í borgarstjórn er oft bara ekki sjálfrátt í að skora pólitísk sjálfsmörk. Í þessu samhengi þá vil ég tala aðeins skipulags- og samgöngumál. Vegna þess að einn grunnvandinn í þessu máli er að skipulagsyfirvöld hér í borginni hafa ákveðið mjög mikla þéttingu byggðar í og við Laugardalnum. Mjög mikla. Það er Orkureiturinn, það er húsið við Grensásveg og Suðurlandsbraut, það er Kirkjusandur og svo mætti lengi telja Sigtúnsreiturinn og bara alls staðar í kringum Laugardalinn er búið að þétta svo mikið byggð og það var bara að halda áfram. Og þá standa menn fyrir bara mjög stóru praktísku vandamáli. Nú koma íbúar í þessar íbúðir og hvar eiga þeir að sækja sína grunnþjónustu í hverfinu? Hversu margir verða það? Hvað verða margir þarna? Innviðirnir eru sem sagt ekki, það er ekki sett í forgang að koma innviðunum fyrst í lag, svo að sé hægt að mæta eftir atvikum afur þess að það sé búið ofur þetta byggð. Nei, fyrst á að ofur þetta byggðin og svo á málið einhvern veginn að reddast. Og við erum að horfa á þetta hérna í dag. Þessa skipulagsstefnu og í tengingu við alla innviðina sem þurfa að vera fyrir hendi svo hún geti nokkurn tímann gengið upp. Ég er nú gamall fótboltamaður og mér þykir mjög vænt Laugardalinn. Ég spilaði þar oft og það er með ólíkindum, satt best að segja, að hér er lagt til að taka svæði, grænt svæði sem hefur verið notað undir starfsemi Þróttar og byggja þar 10.000 fermetra skóla, unglingaskóla. Það liggur fyrir allavega með þau svör sem við í skóla- og frístundaráði fengum í síðustu viku að það væri ekki búið að ná samningum við Þrótt. Þetta er óleyst. Svo á að taka, við erum með þjóðarleikvang í Laugardalnum og það er oft þétt og líka í Laugardalshöll oft stóri viðburðir og það þarf oft mikill fjöldi bíla að geta vera lagður þar á einhverjum tímapunktum. Það er mjög algengt. En það á að taka stórt svæði þarna af KSÍ bílastæðinu við Engjaveg og hýsa þar skólaþorp í einhver ár. Sko, allar tímaáætlanir í þessu máli hafa brugðist hingað til. Það er mikið vantraust í garð borgaryfirvalda. Ég get alveg fallist á það sem að kollegi minn úr Sjálfstæðisflokknum, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon sagði að nú þegar liggur fyrir að meirihlutinn hyggst taka þessa ákvörðun að henni sé hrint í framkvæmd af eins mikilli festu og skilvirkni og mögulegt er. En það breytir því ekki að aðrar lausnir sem að lágu fyrir strax haustið 2022 hefði verið hægt að koma í framkvæmd og það stendur eftir óbreytt. Það er þess vegna ekki hægt að samþykkja þau vinnubrögð sem hér hafa verið undirstaðan fyrir þessari ákvörðunartöku.
Að lokum, það verður að veita þessu máli eftir, fylgja þessu máli eftir og tryggja það að þegar meirihlutinn tekur þessa ákvörðun að það verði eitthvað vit glóra í því sem að fylgir á eftir og ég mun fyrir mitt leyti ekki láta mitt eftir liggja í þeim efnum að veita meirihlutanum aðhald. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, er það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara rétt að nefna það að bílastæðin þar sem að knattspyrnumaðurinn Helgi Ás Grétarsson og borgarfulltrúi var að nefna að mér skilst að það hefur nú ekki verið, þau hafa ekki verið nýtt á landsleikjum í nokkuð tíma. Þróttur, það er mikilvægt að leiða það samtal til lykta, en það má bara þá benda á að Safnskólinn rís ekki næsta sumar. Þróttur hefur þríhyrningin til afnota næsta sumar og svo þarf að finna út úr því hvernig hægt að bæta aðstöðuna, kann hugsanlega á kastsvæðinu þar sem að frjálsíþróttir hafa verið. Þeir eru með 3 gervigrasvelli núna og svo náttúrulega, svona tölum heildarsamhengið, þá þjóðarhöll í fullum gangi, það búið að velja 3 teymi til þess að keyra það áfram eða taka þátt í samkeppnisútboðinu og það ágert að hún verði klár 27 ef allt gengur upp. Þannig að íþróttamálin eru sannarlega mikilvæg, en það líka gríðarleg sóknarfæri í uppbyggingu íþróttaaðstöðunar og Safnskólans samhliða. Ég kem betur inn á það þegar ég held hér ræðu. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara, þá andsvari Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það liggur fyrir að það eru margir stóri viðburðir í Laugardalshöll og við KSÍ eða við Laugardals völlinn og gervigrasinu og eftir atvikum annar staðar í hverfinu. Þannig að þetta náttúrulega leiðir til þess að það geti skapast vandamál í stórum viðburðum, af því að þarna þá þetta stæði náttúrulega að nota. Svo fyrir utan það að þegar þorpið kemur, að þá þarf að huga vel að öryggismálum sem maður hefur verulegar áhyggjur af út af því álagi sem að fylgir samgöngu innviðunum. Þetta sýnir bara í hvaða farvegi þetta máli er að það er óleyst hvort að borgin fái að nota þríhyrningin eins og til er ætlast. Það er bara spurning sem er ennþá í loftinu og er ósvarað. Sem gerir að verkum að það er mjög erfitt að samþykkja bara málið bara þegar að þeirri ástæðu. Svo almennt séð vil ég bara taka skýrt fram að ég persónulega hef mjög miklar áhyggjur af því aukna álagi sem fylgir öllum þessum byggingum og öllum þessum fyrirætlunum, hvort sem þú horfir á þjóðarhöllina, þennan skóla og svo framvegis, með tilliti til umferðaröryggis og flæði umferðar. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvari öðru sinni Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Forseti, ég tek bara undir með borgarfulltrúnum það eru umferðargreiningar og sem öll þessu uppbygging krefst, en ég trúi því nú ekki að borgarfulltrúinn vilji ekki reisa þjóðarhöll eða skólaþorp bara út af áhyggjunum af umferðaröryggi. Við þurfum þetta er bara hluti af málsmeðferðinni og að tryggja þetta allt saman. Aðalmálið er það að við erum að taka ákvörðun og þegar ég tala við foreldra og starfsfólk í Laugardalnum þá hefur það kannski líka verið aðalvandamálið að það hefur ekki upplifað það að við séum tilbúin að taka ákvarðanir og svo hitt að sjá skóflurnar fara á stað. Og nú vorum við að bjóða út kennslustofurnar fyrir skólaþorpið, erum að taka ákvarðanir sem að varða okkur veginn fram í tíman og ég held að það sé mjög mikil eftirspurn eftir því, en auðvitað er ekkert af þessu einfalt. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er sammála borgarstjóra að ekkert af þessu er einfalt. En þegar maður skoðar feril málsins í heild sinni, þá stafar það einfaldlega algjöru ákvörðunarfælni kerfisins hér í borginni í mörg ár gagnvart raunverulegum hagsmunum fyrir grunnþjónustu borgarinnar og að peningum og áherslum það er verið að eyða peningum og fókus á allt annað sem skiptir engu máli, bara gæluverkefni.
í staðan fyrir að leysa úr þessu eins hratt og örugglega. Þess vegna allt þetta vantraust í hverfinu. Og ég get alveg fallist á það að ef að það núna á að fara að taka þessa hér ákvörðun, og það alveg rétt að það eru margir sem bara að segja það verður bara að taka ákvörðun. Ég alveg sammála því. Við vildum að það tekin önnur ákvörðun vegna þess að við töldum hana framkvæmanlega. Ok, nú þegar meirihlutinn hyggst taka þessa ákvörðun, þá mjög mikilvægt að það sé stíft eftirlit með því að hún sé framkvæmd á eins skilvirkan, skjótan og árangursríkan hátt og kostur Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvaraðari sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu, tekur þá til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur, við erum hér að ræða erfitt og leiðilegt mál. Mér finnst ástæðilegt að undirstrika að það hundleiðilegt að breyta ákvörðun sem var tekin í góðri sátt, það langar engan að gera það þannig. Það ljóst að sú ákvörðun sem var tekin gengur ekki og þá eina ábyrga í stöðunni að skipta skoðun. Sumum líður eins og það sé einhver vilji til þess að tróða þessari ákvörðun í gegn sama hvaða kosti. Að leið 1 hafi verið valin af óheiðarleika og það hafi alltaf staðið til að breyta þeirri ákvörðun, en það alls ekki þannig. Ég get alveg sagt ykkur það að í fyrsta lagi myndi ég ekki vilja stjórna þannig. Í öðru lagi þá get ég sagt ykkur að ef ég ætlaði að gera það þannig þá hefði ég aldrei gert það með þeim hætti. Ef ég væri þannig innréttuð að ég ætla að þvingi gegn einhverja tiltekna lendingu þá myndi ég aldrei byrja á að taka aðra ákvörðun og svíkja svo undan. Það gerir það engin heilvita manneskja. Þannig glatast bæði traust og tími engu til framdráttar. Sérstaklega í ljósi þess að eina leiðin til að fá fólk til að taka svona breytingu í sátt væri að það fengi að sjá hana raungerast og virka og þá væri ekkert vitið í að tefja málið 2 ár að óþörfu. Ég vildi vissulega alltaf fara unglingaskóla leiðina, það liggur alveg fyrir. En ég var búinn að sætta mig við að fara hana ekki, eftir marga erfiða fundi með skólasamfélaginu og íbúum. Svo fer ég úr skóla- og frístundaráði tímabundið og í raun hætti ég svolítið að pæla í þessu. Það kom svo bara mjög flatt upp á mig þegar ég kem aftur í skóla- og frístundaráð eftir rúmlega árs fjarvist að sjá að þetta væri staða málsins, að starfshópurinn sem fékk þetta verkefni að útfæra leið 1 hafi komist að þeirri niðurstöðu og hún bara einfaldlega gangi ekki og við yrðum að skipta kúrs. Og það var mjög slæmt. Þó að ég telji á endanum að unglingaskóli sé betri lausn, þá það bara algjörlega hræðilegt að það gerist við þessum hætti. Ég hefði aldrei viljað gera það svona. Staðreyndin samt að það sem kom í ljós í undirbúningnum var að það ekki faglega verjandi að halda sig við leið 1. Ég gæti ekki varið það eða verið sátt við mína samvisku að fara leið 1 með það sem við vitum í dag. Þá gæti ég bara ekki haft traust á því að uppbyggingin gangi, ég gæti ekki haft traust á að tímalínan væri raunhæf, ég gæti ekki haft traust á því að raskinu fyrir skólastarf væri haldið í lágmarki, ég gæti ekki haft traust á því að viðhaldið sem nauðsynlegt í öllum skólunum gæti klárast eins hratt og mögulegt Fólk veit af því að áhættustuðullinn á framkvæmdum í leið 1 mun hærri en í hinum leiðunum. Það sem fólk veit ekki alltaf hvað það þýðir. Það þýðir að líkurnar á því að hver og ein framkvæmd klárist á réttum tíma eru litlar. Og það þýðir að vegna þess að það eru margar framkvæmdir, hver ofan í annari á sömu lóðum á sama tíma eða svipuðum tíma, oft með sömu verktökum eða svipuðum verktökum, þá eru líkur á því að hver framkvæmd sem tefst hafi áhrif á aðra framkvæmd sem tefst á líka, sem hefur áhrif á aðra framkvæmd sem tefst á líka, eða þarf að færa til eða verður dýrari, eða sem gerir það verkum að samanlögð áhrif af því að hafa svona háan óvissu þátt verður að tímalínan lengist. Sem fyrir utan það að tímalínan fyrir leið 1 24 mánuði lengri en tímalínan í leið 4 til að byrja með. Leið 4 talin taka 62 mánuði frá því hún sett í gang, leið 1 talin taka 86 mánuði. Og, eins og ég segi, tímalínur geta raskast, það gera það oft í framkvæmdum. Hún getur gert það í báðum þessum sviðsmyndum. En raskaninnar eru mun sennilegri til að eiga sér stað og sennilegri til þess að verða lengri í leið 1. Mér finnst það vera lykilpunktur í þessari umræðu. Það þýðir að raskið fyrir nemendur verður meira yfir fleiri ár, því fylgir auðvitað afleiddur aukinn rekstrakostnaður, meiri leiga og viðbótar húsnæði, meiri skólaakstur, meiri truflun, erfiðara að viðhalda skólabrag. Við viljum hafa gott skólastarf í þessu hverfi. Í þessari sviðsmynd, númer 4, miklu minni áhætta fyrir skólastarfið. Og mér finnst það pínu erfitt og skrítið að fólk skuli ekki sjá það eða skuli ekki vilja sjá það. Við erum að reyna að koma til móts við þær athugasemdir sem við fengum með þeim hætti sem við getum. Til dæmis með því að skipta skólahverfi í Laugarinjarskóla og Laugalækjarskóla eftir aldri en ekki eftir svæði. Við erum að tryggja að verði nægilegt rými í íþróttahúsum, við erum að tryggja að viðhald og endurgerð skólabyggingar séu í lagi og á bara eins hraðri tímalínu og hægt Og svo ég nefni það aðeins að tillaga borgarfulltrúa VG
rökræðukönnun er góðra gjalda verð og í rauninni góð hugmynd. Ég held að fyrr í ferlinu þá hefðum getað skipt sköpum. Reyndar held ég að ef við hefðum vitað fyrr að leið 1 væri bara einfaldlega ekki að ganga upp og hefðum getað tekið hana út úr myndinni snemma og haldið samtalinu áfram þá möguleika sem eftir standa án hennar, þá væri fólk kannski, ekki sátt, en það hefði upplifað meiri heiðarleika og meira traust á niðurstöðunni. En það var ekki komið fram nógu skýrt, tel ég, að leið 1 myndi ekki ganga til þess að það hefði verið hægt að taka hana út á þeim tímaramar þar sem það hefði skipt máli. En af því að fólk fékk að velja leið 1 og hún var svo tekin út af borðinu, þá bara einfaldlega ekki traust eftir. Og við hefðum aldrei átt að velja leið 1 í því ljósi sem við vitum núna. Það líka vegna þess að sú niðurstaða að skiptum leið var tilkynnt einhliða í stað þess að eiga samtal við samfélagið fyrst. Það voru mistök. Fólk hefur ekki áhuga, held ég, á að tala okkur við þetta. Það vill ekki sóa tíma sínum í samtalum ákvörðun sem það vill ekki láta taka. Ég veit það alveg að ef ég fer núna út að bjóða fólki að koma í rökræðukönnun, þá mun það einfaldlega spyrja, getur sú könnun enda þannig að þið hættið við og farið leið 1? Ef ég get ekki sagt eindregið já við því, þá mun fólk einfaldlega ekki virða það viðlits. Það mun ekki vilja mæta, það mun jafnvel segja eitthvað dónalegra við mig heldur en bara nei. Þetta nefnilega mjög erfið staða. Við teljum að við einfaldlega getum ekki staðið með leið 1. Bara það standist ekki skoðun, bara fjárhagslega, tímalega, faglega gagnvart skólastörfinu. Ef við værum tilneytt til þess með einhverjum hætti að fara leið 1, þá tel ég að ég myndi neyðastlega þvo hendur mínar algjörlega á málinu. Ég geti bara ekki komið nálægt því að útfæra það. Ég myndi ekki hafa neina trú á því að það gæti gengið. Og að þegar að leið 1 færi svo óhjákvæmilega að ganga illa, tefjast eða skólabræðurinn að versna, þá teldi ég mig ekki bera ábyrgð á því og gæti eiginlega ekki annað en yft öxlum og sagt ok, og var það ekki fyrir séð, eða þú veist, og vill einhver hafa fólk í forustu fyrir verkefni sem með þá afstöðu til verkefnisins. Það myndi aldrei ganga. Ég tel mig vita að við getum ekki farið leið 1. Þannig að á sama tíma veit ég vel að fólkið í hverfinu fullkomlega andsnúið því að fara leið 4. Það bara ætlar ekki að sætta sig við það. Þess vegna get ég ekki stutt tillögu VG eins góð og hún úr því sem komið held ég fólk hafi bara ekki áhuga að tala við okkur þetta ef við ætlum ekki að skipta skoðun. Það myndi bara tefja ákvörðunina, tefja það við getum farið af stað og klárað þetta. Svo ég get ekki samþykkta úr þessu. Ég held að fólk hafi bara ekki áhuga á að hefja nýtt ferli sem muni ekki snúa við niðurstöðunni og sem þau myndu bara upplifa sem einhverja nýja tilraun til að sannfæra sig. Þetta ofboðslega erfitt og snúið mál fyrir mig og fyrir Pírata. Ég geri ráð fyrir því að þetta þurrki út stuðning við minn flokk í Laugardalnum. Heldur einhver að ég hafi svo sterka skoðun á Safnskóla að ég myndi fórna allri minni hugsjónum íbúalýðræði eða vinsældum flokksins míns í Laugardalnum ef ég teldi mig hafa eitthvað raunverulegt val hérna. Ég þyrfti að vera hálfviti til þess. Það væri alveg gífurlega auðvelt fyrir mig að fara bara í eitthvað lýðskrum, samþykkja leið 1, í því trausti ég geti svo fundið eitthvað til að kenna þegar hún gengi illa eða í því trausti ég væri bara komin í einhvern annan vettvang þegar að áhrifin af því kæmu fram. Ástæðan fyrir því að ég samþykki leið 4 að ég upplifi það sem eina ábyrga kostin. Ég ekki þannig innrætt að ég geti valið ranga ákvörðun til þess að vera vinsæl. Þetta eina ábyrgi kosturinn til þess að byggja upp pláss fyrir nemendur, ná utan viðhaldsvanda, tryggja góðan skólabrag til framtíðar. En það samt alveg rétt að þetta ferli hefur verið til skammar. Við hefðum átt að fara dýpra í samtalið fyrr. Við höfum þetta vitað að fyrra leið 1 gengi ekki og ræða áfram án hennar. Við hefðum átt að eiga betra samtal við skólasamfélagið þegar það blasti við þurfum að skipta skoðun. En eftir situr að í þeirri stöðu sem við erum í dag, þá verðum við bara að taka einu ákvörðun sem gengur upp. Þá þetta mál bara komið í farveg, getur farið að ganga sem gang og klárast. Úr því sem komið þá þarf ég bara að vona það að okkur tækist að klára þetta og þegar það tilbúið, þá muni fólk á endanum fyrirgefa okkur fyrir það hvernig þetta var ákveðið. Og ef ekki, þá mun það bara dæma okkur réttilega fyrir það. Þetta nefnilega ömurlegt mál, út af því hvernig þau verið hringlað, út af því hvernig samráðið var, út af töfunum sem hafa orðið. Leið 1 gengur ekki, það væri óábyrgt að fara hana og ég get ekki réttlætt að gera það. Hversu mikið auðveldara eða vinsælla þess að væri fyrir mig eða flokkið minn, það væri óheiðarlegt og það væri ófaglegt. Ég öfunda jafnvel aðeins fulltrúa minnihlutanum af því að þau geta staðið hér fullum hálsi og krafist þess að það sé gert, vitandi það að þau þurfa aldrei að bera ábyrgð á afleiðingunum ef þau fengið þess að þau krefjast, af því þau vita það að við tökum einu mögulegu ákvörðunina og tökum á okkur þær óumflýjanlegu óvinsældir sem því fylgir að fara leið 4. Ég þarf bara að kyngja því ef ég ætla að vera sátt við sjálfa mig. Ég get ekki annað en tekið það sem ég tel að sé réttasta og ábyrgasta ákvörðunin í stöðunni sem við höfum fyrir framan okkur. Og bara svo ég segi það, ég get ekki ímyndað mér hvers vegna fólk heldur að ég ætti í ósköpunum að gera það
ef ég teldi ekki að það væri eini mögulegi kosturinn sem ég hef. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti er aðeins hugsi. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, óskaði þú að koma í andsvar eða varstu eftir að óska eftir að koma í ræðu? Í ræðu. Þá er engin andsvör undir þessu og við setjum þig bara á mælendaskrá. Það er bara sjálfsagt mál, en þá tekur til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla þá að fá að halda áfram með kynninguna sem ég var með áðan. Á sama tíma ætla ég að segja að hér hefur margt komið fram sem að ég get tekið undir og margt sem að ég get ekki tekið undir, en mér langar að fara aðeins yfir þær áætlanir sem að því að það hefur komið fram að bæði borgarfulltrúi Kjartan Magnússon og borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson sögðu í lok sinna ræðu sem að mér þótti vænt að þeir myndu bæði fylgjast með og styðja þá framtíðarmynd sem að við erum nú að kynna og ég geri fastlega ráð fyrir því að minnihlutinn muni eftir því sem að við vinnslu verksins vindur áfram vera með það eftirlit sem til er. Hér er tímaáætlun sem er mjög smá og við sjáum ekki, en bara til þess að gera hana skýrari að þá það er ótal þættir sem að þarf að fara yfir og bara til að nefna sem dæmi af því að það er búið að koma mikið fram hér það að við hefðum kosið að það væri sem sagt ómöguleiki en það er svo margt sem getur komið upp á þegar við förum í viðhald á byggingum. Sem dæmi að þá kom það upp á og var tilkynnt til viðhaldsviðsins okkar að það væri bunga sem sagt undir dúk á gólfi í friðaða salnum í Laugarnesskóla. Þetta var tilkynnt 9. nóvember. 19. nóvember voru Ragnar og Rúnar komnir til þess að skoða og taka þetta út og það var til þess að það voru 3 skólastofur sem þurfti að rýma. Þau börn eru komin inn í KSÍ og við höfum tryggt að þau verði þar áfram. Þetta gefur ykkur svolítið dæmi ómöguleikann í framkvæmdum og af hverju við viljum og þurfum færa börnin út úr húsi. Og ég þarf ekki að fjölyrða það lengur. Það sem að kannski skiptir mestu máli þó að maður skildi alltaf bera varhuga af því að taka fram tímalínu í verkefnum sem eru svo viðkvæm vegna þess að það eru svo margir þættir sem geta komið upp og valdið óvissu að þá erum við að tala að horfa til þess að við séum að opna eða að skólinn verði kominn risinn en við munum sjá byggingu 2030, hugsanlega opnan 2031. En ég geld varhug við því að við séum að taka þetta með þeim hætti að það sé móta í stein því að við vitum að það er svo margt sem getur komið upp á. Ég að vandræðast með erum við komin, já. Þeir áhættu þættir sem ég er búin að tala Þegar að metnir voru ástandsskýrslur sem að koma upp þá sjáum við það að við þurfum að fara núna þegar tillagan hefur verið samþykkt sem ég geri ráð fyrir að verði gert hér í dag, þá munum við þurfa að fara yfir, ég minni á að elstur skólana er byggður 1946, þannig að við þurfum að fara yfir burðarþol og klæðningar, einangrun og múrkerfi, aðgengismálin sem að hafa verið nefnt hér. Það er nú þannig að það er ekki gert ráð fyrir aðgengi fatlaðra endilega í þessum skólu, sérstaklega í Laugarnesskóla og við þurfum að fara yfir það. Við þurfum að líta yfir báða þessa skóla út frá þeim þáttum sem við ætlum að taka á. Við byrjum á og byrjum á Laugarnesskóla. Það er búið að setja mikinn pening í mótvægisaðgerðir og það er mjög mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því sem ábyrgir aðilar að sá peningur honum er ekki vel varið meðan við erum ekki að taka alla bygginguna. Nú, það er búið að ræða hér mikilvægt atriði sem er samráðið og ég er sammála mjög mörgu sem komið hefur hér fram. Ég vil þó taka það fram að ég fundaði með öllum starfsmönnum í Laugardalnum í síðustu viku, ég fundaði með öllum foreldraráðum. Þeir fundir voru mjög lærdómsríkir og það er ekki þannig að það sé fólk sé búið að hætta að tala um það sem að liggur þeim á brjósti. Þau eru eins og komið við fram full af vantrausti og við þurfum að vinna með þá stöðu. Peter Drucker sem ég hef nefnt áður hér í ræðustól sem er minn helsti gúru í forystufræðum sagði sem sagt að til þess að skapa framtíðina við þurfum að skapa framtíðarmynd til þess að sjá framtíðina fyrir og það er það sem við erum að gera. Ég er hér í fullri vissu í fyrsta skipti frá því ég kom að þessu máli að við séum að gera rétt.
Ég er í fullri vissu með komin á þann stað að ég hef fulla trú á þeirri framtíðarmynd sem við erum hér að presentera. Ég gerir mig grein fyrir því að þetta verður erfið vegferð, sérstaklega fyrir þá sem að starfa þarna í Laugardalnum, en ég er hins vegar sannfærð að við séum að velja hér góða sviðsmynd sem að verði dalnum til góðs. Og eins og einn faðirinn sagði á fundi í síðustu viku, gerið þið ykkur ekki grein fyrir því að það er svo gott að vera með börn í Laugardalnum að við höldum áfram að eiga börn. Það eru margir þræðir sem þarf að skoða, en til þess að geta unnið sitt faglega starf með sem bestum hætti, þá þurfum við að eyða allri óvissu en hafa þessa þætti í huga. Við þurfum að byggja upp traust, það er fullkomið vantraust, við þurfum að vera traustsins verð, við þurfum að sýna framtíðarmyndina, við þurfum að horfa á þá þætti sem að hér koma fram og fyrst og fremst þurfum við að upplýsa og upplýsa. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðu sín og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það er Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ég langar til að þakka borgarfulltrúanum fyrir ræðunar. Mér langar til þess að spyrja varðandi skólaþorpið. Hvað er gert ráð fyrir að þar verði starfrækt lengi, þar sé í hvað mörg ár og svo framvegis? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson. Við erum að gera ráð fyrir því að þetta ferli taki allt saman eins og ég sagði 64 til 65 mánuði, en við verðum alltaf að hafa í huga að þetta er eins og með viðhaldi heima. Við þurfum að gera ráð fyrir ákveðnum óvissu þáttum, en það er það sem við erum að gera og þá erum við að byrja, tala um að byrja á Laugarnesskóla og eftir ástandmat að þá munum við fara í hina skólana. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvar og veitir þá ansvar öðru sinni Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, mér langar til að þakka borgarfulltrúanum fyrir svarið. Það sem að mér finnst pínu skrítið varðandi þessa staðsetningu er að þetta er brekka. Það er að segja að þetta er svona 6 metra halli sem það er þarna á þessu bílastæði og það að ætla að reka þarna skóla í 5 ár, ég verð að viðurkenna það að mér finnst það furðuleg fyrirætlan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson, það er rétt og við erum að gera ráð fyrir því og þannig að við hefjum lóðaframkvæmdir og þær eru á dagskrá núna í vor, þannig að við munum náttúrulega gera ráð fyrir því að þurfa að búa til þarna staðsetningu sem hentar börnum á meðan á því stendur. Og þetta er þrátt fyrir, þegar ég sá myndir af þessu þá var ég alveg hissa á því hvað þetta getur orðið huggulegt. Alveg svo þegar við löpum fram hjá Hagaskóla núna þá í rauninni eru skólastofurnar þar miklu svona huggulegri heldur maður gerði sér í hugalund, Borgarfulltrúinn lokið við að svara ansvar öðru sinni þá ansvarum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, til umræðu skólamálin í Laugardalnum og formaður skóla- og frístundaráðs Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur nú komið inn á marga þætti þessa flókna máls, leiðir, skólaþorpið og áskoranir. En breytingar á umgjörð skólastarfs eru alltaf viðkvæmar og erfiðar viðfangs. Hreyfa við öllu og skapa óöryggi. Og öll vitum við hvað við erum með en ekki hvað er í vændum. Óvissa er vond tilfinning. Mörg okkar sem sitjum í þessum sal erum sjálf foreldrar með ungan okkar í grunnskólum borgarinnar. Við vitum hversu mikilvægt starf fyrir fram á vettvangi skóla, frístundar og íþrótta. Hversu mikilvægt akkeri í lífi barn okkar skólinn er og hversu miklu máli festa rammi og samfella er fyrir hversdagsleika barna og ungmenna. Hafa sinn kennara, sína heimastofu, allt hefur sinna röðreglu og umgjörð. Að koma festu á skóla- og frístundastarfi í Laugardal hefur verið mikil og stór áskorun bæði fyrir stjórnmálin og fyrir íbúa við Laugardalinn. Jafnt og þétt hefur þrengt að starfi skólana, frístundinni og félagsmiðstöð tíma íþróttastarfi líka, mikil fjölgun barna í hverfinu, skólahúsnæði og lítið samhliða uppsafnaðri viðhaldsþörf. Á sama tíma datt Laugardalsvöllin út í marga mánuði vegna vatnsleika og kærumála
og var höllin ónothæf í marga mánuði fyrir skólaíþróttir og æfingar. Reynt var að koma til móts við fjölgun barna í skólum með færanlegum skúrum á skólalóðinni, viðbyggingu við Langholtsskóla og tímasókn í önnur íþróttahús borgarinnar á meðan. Allt þetta rask á starfsdegi og hversdagsleika barna hefur skapað streitu fyrir foreldra og börn, kalla auka strætóferðir og skuttl milli borgarhluta. Þeirri röð, reglu og rútínu sem börn þurfa var raskað. Foreldrar eru komin með nóg, þrá að koma hversdagsleikanum í fastar skorður. Ég sat kynningafundi í Langholtsskóla þegar tillaga 4 var kynnt skólasamfélaginu. Á fundinum kom fram kjarni vandans þegar bent var á seinagang framkvæmda við skólan. Verklegar framkvæmdir taka mun lengri tíma á meðan að skólastarf er í gangi á skólalóðinni. Viss verk er ekki hægt að vinna vegna hávaða, aðra stundina mega vinnuvélar ekki vinna þegar eru frímínútur til að tryggja öryggi barna. Skólalóð á framkvæmdatíma er nefnilega engin staður fyrir börn, heldur framkvæmdastaðir. Sem víkur mér að áhættumætur sem VFSO ráðgjöf vann fyrir framkvæmdahópinn sem sýnir flækjustigið og hversu mikil áhætta er fólgin í þeirri sviðsmynd sem að þá var valin. 3 skólar sem allir þurfa á umfangsmiklu viðhaldi að halda, viðbyggingar við þá alla, 2 byggingar af 3 eru friðaðar. Söguleg hönnunarmannvirki sem tefur ennþá frekari hönnunarvinnu og viðhald því mun strangari kröfur gilda friðun mannvirki. Flækjustigið orðið svo umfangsmikið og kostnaðaráhættan líka, enda 3 skólar undir, ekki bara 1. Hugmyndin safnskóla í sviðsmynd 4 er laust. Sjálfstæð skólabygging á nýjum stað sem hægt að byggja hratt upp án þess að raska skólastarfi með mun minni fjárhagslegri áhættu og styttri verktíma þar sem að framkvæmdir eru ekki háðar tíma skólastarfsins. Forseti, ágæta borgarstjórn og foreldrar búsettir við Laugardal. Þetta ferli hefur tekið langan tíma og okkur hafa orðið á mistök. Það var vont að hafa ekki staðsetningu á nýjum skóla til að máta við þegar kynningaferli átti sér stað fyrir 2 árum. Nú liggur staðsetning fyrir. Það voru líka mistök að taka ekki tillit til nýrra uppbyggingar sunnan við Laugardalinn og í Skeifunni. Nú fá þau börn skólapláss. Og framtíðarstarf íþróttastarfs hefur verið tryggt með uppbyggingu þjóðarhallar eða á dagskrá. Ég skil reið ykkar og óánægju, tek undir með þeim sem segja frá óvissinu sem ríkir, óttanum sem fylgir óvissinu og fyrir að vita ekki hvað er í vændum. Þið hefur sýnt mikið langluta geð og þolinmæði í erfiðum aðstæðum í langan tíma. Það sama á við starfsfólkið í skólunum 3 sem sinnir vinnu sín af alúð og fagmennsku. Núna liggur fyrir ákvörðun, búið að setja niður vörðurnar, hvað verður gert, margir eru ósáttir, reiðir, upplifa sér svikin, sum sár munu gróa, önnur ekki. Skólasamfélagið í Laugardal mun taka breytingum. Nýtt skólahjarta mun rísa í hverfinu og með því opnast stórkostleg tækifæri til að móta nýtt skólasamfélag, fullt af skapandi unglingaorku og nýrri skólamenningu. Það liggja nefnilega tækifæri í sterkum unglingaskóla, bæði ekki bara rekstrarlega, heldur líka faglega. Sem dæmi er hægt að bjóða upp öfluga faggreinakennslu, það er auðveldur að ráða menntaða faggreinakennara, hægt að bjóða upp á fleiri valáfanga með mjög breiðu áhugasviði. Í umsögnum unglingana komi mitt fram jákvæð viðbrögð við safnskólahugmyndinni og meðal annars vegna þess að þar þrífst sterkara og fjölbreyttara félagslíf, þar sem fjöldi unglingana er meiri. Og fyrir suma unga er líka gott að skipta skólaumhverfi, til dæmis þegar árgangar eru þungir, brjóta þá upp, til dæmis fyrir þau sem standa höllum fæti félagslega og þar sem kynjahlutföll eru óhagstæð. Þannig getur safnskóli gefið mörgum börnum nýtt tækifæri, nýja byrjun. Forseti, þetta mál hefur verið erfitt fyrir okkur öll. Í hjarta mínu tel ég þessa ákvörðun vera rétta. Vil biðla auðmjúk til skólasamfélagsins, foreldra, barna og síðast en ekki til starfsfólksins sem vinnur við Laugardalinn að reyna að opna sitt hjarta, reyna að finna leið til þess að standa saman framtíðina og fylgja sér saman tækifærin sem að verða til með nýju safnskóla. Forseti, ég vil lokið máli mínu.
borgarfulltrúinn lokið máli sínu, tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, já þetta hið vandræðalegasta mál verð ég að segja. Og það mikill barlómur hér í borgarfulltrúum sem hafa farið og í rauninni bera ábyrgð á þessum hringlandahætti hérna fram og tilbaka og koma svo hingað upp í pontu frá flokkum sem markaðssetja sig sem lýðræðisflokka einhvern veginn og ætla algjörlega að hafna tillögu okkar Vinstri grænna það að vera í betra samtali og ná betur utan verkefnið en nú þegar þrátt fyrir allt þetta fagfólk sem hefur sannarlega verið á störfum, teiknað upp alls konar aðstæður, farið og skoða umhverfið, verið í samtali við foreldrafélögin, verið í samtali við skólaráðin og starfsfólk og hvað eina og ætla svo bara að slaufa því. Vegna þess að strangt tekið vitum við í raun ekki hver raunveruleg afstaða íbúanna og kennarasamfélagsins og ég ætla að leyfa mig líka að nefna íþróttafélagana og frístundaheimilana og fleiri í þessu hverfi. Vegna þess að þetta var það bara heilt hverfi. Og það annað sem ég tek líka eftir að það hefur hvergi komið fram nægilega góður rökstuðningur fyrir því að fara út í einhverja tilraunastarfsemi með nýja skólagerð og búa til þannig 3 skóla frá 1. upp í 4. bekk og svo í 5., 7. bekk og svo að hafa það hefur engin rökstutt þetta og að það skuli vera 2 skólar út af einhverjum sumarbústað sem einn skólinn á einhver staðar. Þetta hlýtur að vera hægt að leysa í alvörunni ágæta fólk. Þetta ekki óleysanlegt verkefni en til þess að leysa það þurfum við að gera eitthvað meira. Við þurfum bara að vera í betra samtali og ég vil meina að það hafi ekki farið fram og þess vegna leggjum við Vinstri græn fram okkar tillögu sem vissulega tilraunaverkefni á þessu sviði en hins vegar lýðræðisaðgerð. Og mér finnst eiginlega bara með ólíkindum hér að lýðræðisflokkurinn sjálfur, Píratar, ætla ekki að samþykkja þessa tillögu. Þá fókið í flest skjól. Og það var hægt reyndar að hafa aðra ræðu það af hverju það En eitt að búa þetta til safnskóla, besta sviðsmyndin auðvitað svo að allir 3 skólanir séu frá 1. í 7. bekk og að við fáum safnskóla í hverfið. En það á ekki að vera spruttið úr þeim aðstæðum sem við stöndum frammi fyrir í dag og höfum þurft að horfa upp á í að minnsta kosti áratug, svo það sé líka sagt. Hér hefur heldur ekki verið talað inntakið í skólastarfinu. Hefur vissulega verið komið á framfæri, það fyrirfinnst vissulega hérna í skýrslunni, en í þessum sal þá talar enginn það hvernig við ætlum að passa upp á skólabræðin. Að við ætlum að passa upp á fagfólkið sem sannarlega sinnir menntun grunnskólabarna í Reykjavík. Og það ýmislegt sem ekki heldur vatni hérna í þessari framsendingu. Það að umbylta skólastarfi af því að það ekki hægt að vera í einhverjum einu skóla. Það ekki rök í málunni. Það bara hægt að finna lausn á því eins og við höfum séð í Reykjavík og hér var nefndur Hagaskóli sem dæmi. Og við getum horft á það hvernig hann gerði hlutina. Þannig að færa börn til á meðan framkvæmdum stendur, það ekki endilega tilefni til þess að breyta skólasamfélaginu til framtíðar. Þannig að bara hættum endilega að ræða það. Hér alltaf verið að tala að eitthvað sé þvert á vilja íbúa eða þvert á vilja skólasamfélagsins eða hvað það nú Sjálfstæðisflokkurinn hefur nefnt það, fleiri hafa líka nefnt það, en vitum við það í raun og veru? Vitum við að þetta bara algjörlega þvert á vilja skólasamfélagsins og íbúa? Muni það að við erum hér að taka ákvörðunum uppbyggingu skólasamfélags til langra framtíðar og það á ekki að kasta til höndum. Þetta mál hefur tafist að minnsta kosti 2 ár. Ég get ekki séð að 2 mánuðir til eða frá þar sem að við tökum rökræðukönnun og náum fram þessum vilja
tefji málið frekar. Ég held að við ættum frekar að fara þá leið og einhvern veginn að reyna að lægja ölduna og vera í betra samtali framtíðar skólaáform í Laugardalnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég tala fyrir hönd íbúa lýðræðisflokksins Pírata hér og þakka fyrir að vera ávarpuð. Það var samþykkt að fara leið 1 til að hafa sátt í samfélaginu og það kom í ljós að það myndi ekki ganga upp og það er bara engin súrari yfir því en við Píratar. Við vorum búin að ákveða að fallast á leið 1 jafnvel þó að við teldum jafnvel faglega að hún væri ekki endilega besta leiðin en við vorum opin fyrir báðum kostum og ákveðum að fallast á leið 1 einmitt út af því að íbúar vildu fara leið 1. Kom í ljós, hún gengur ekki upp og ef við ætlum að hafa 2 kosti sem er í boði og rökræðukönnun eða hvaða lýðræðislega aðferð sem við förum að þá þurfa þetta að vera kosti sem að ganga upp faglega og það séu ekki faglega svona sem setja okkur stóli fyrir dyrnar sem að varða velferð barna og við getum ekki haft þau í einhverju limbo í mörg ár út af því við ætlum að gera íbúa lýðræðis tilraunastarfsemi. Hins vegar er búið að vera mikið lýðræðisferli sem að varðar umsagnir og það er búið að vera samtöl og það er búið að vera fundir og það er búið að kalla eftir sjónarmiðum ítrekað og það er búið að byggja þeim sjónarmiðum, það er búið að aðlaga þá tillögu sem hér liggur fyrir að þeim sjónarmiðum þannig að það er búið að vera lýðræðisferli. Sannarlega ekki rökræðukönnun en hún hefði þurft að gerast líka fyrr í ferlinu. Það er svona tímapunkti þá er ég ekki vissum að það sé rétt að fara í það átt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Líf Magnúðardóttir. Forseti, já þetta er bara algjörlega rangar forsendur sem að borgarfulltrúinn er að gefa sér. Það er náttúrulega Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands sem að útfæri þessa rökræðukönnun en ekki lýðræðisflokkurinn innan gæsalappa Píratar sem að er að gefa sér alls konar að taka í heilanga tíma og jari og það sé eitthvað 2 kostir í myndinni. Þetta eru tæknilegar útfærslur sem að yrðu alltaf gaumgæfilega skoðar með einmitt tólum vísindanna og lagðar síðan á borð og útfærðar eins og rökræðukannanir eru gerðar út allan heim. Hins vegar rak mig eiginlega í rogastans við það að heyra að Píratar ætla að fella þessa tillögu okkar Vinstri grænna og mér þykir það mjög miður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og færi þá í andsvar í annað sinn. Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, lýðræðistól og tæki eins og rökræðukannanir og aðrar aðferðir eru til þess að við hafa lýðræði, ekki til þess að tefja mál þar sem er búið að botna niðurstöðu byggt á bæði samráði, samtölum og faglegum sjónarmiðum og þau þurfa að vera raunverulega ef við erum að hugsa að fara einhverja aðra leið. Hér er út frá velferð barnana í þessu hverfi og skóla barna í þessum skólum ekki boðlegt að bjóða þeim upp á það að vera í limbói lengur, að vera í limbói í 2, jafnvel meira en 2 ár, búa við óöryggi á skólalögum sínum og svo framvegis og það er búið að aðlaga þessa tillögu byggt á lýðræðislegum aðferðum þannig að það er búið að vinna þetta eins lýðræðislega og hægt er út frá þeim sjónarmiðum og þeim faglegu forsendum sem liggja til grundvallar. Ég hefði verið opin fyrir þessari aðferð, það hefði þurft að gerast fyrir þó nokkru síðan, það hefði verið rétti tímapunkturinn. Á þessum tímapunkti held ég þetta væri bara spurning um einhvers konar sýndarsamráð og ég er ekki fylgjandi sýndarsamráði. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, þetta er bara alrangt, þetta er ekki, kemur ekki fram of seint nema síður sé. Nú erum við þegar með tillögu sem að meirihlutinn hefur ákveðið að samþykkja hérna í dag og það er alveg hægt að taka tillit afstöðu til hennar í svona rökræðukönnun. Þetta er nema síður sé of seint. Auðvitað hefði átt að gera þetta fyrir 2 árum. En mér langar líka að halda því til haga að sá hringlandaháttur, vantraust og óvissa sem hefur átt sér stað síðastliðin 2 ár eftir að einmitt Píratar samþykktu að fara þessa fyrri leið sem sést svo að er ómöguleg, ef svo skal segja, að þá er það í rauninni í boðið þeirra en ekki við það að samþykkja þessa rökræðu tillögu okkar Vinstri grænna. Það verði ekki 2 ára tafir við það að leggja hana fyrir og vinna úr henni, alveg bara nema síður sé. Þannig að þetta er bara, stendur ekki steinn yfir stein í málflutningi borgarfulltrúans. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu.
Næst tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Mikið er hávaxið fólkina. Ég vil gnýfa yfir púltið. Nú. Já. Ágæti forseti og borgarstjórn, nú hafa kollega mínir hér gert mjög vel grein fyrir allir þeirri langa vitleysu sem hefur einkennt þetta mál síðastliðinn áratug, daufu eyru borgarfulltrúa og allt hringlið og sýndarsamræðið og reynslunni að dæma geta foreldrar því einu treyst að engu er treystandi sem borgin segir. Það er nánast merkilegt hve góður þessi meirhluti er að dreipa málum á dreif og þvæla öllu því sem menn tíma ekki að borga fyrir. Því vilji borgarfulltrúa sést vel á forgangsröðun fjármuna eins og kollegi minn og borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, hann Helgi Ás Gretarsson, nefndi. Hér hafa verulegar fjárhæðir verið settar í að loka götum og helluleggja ný torg á meðan að fjölskyldur í Laugardal hafa mátt bíða á milli ákvarðana og ákvarðanaleysis eða vonar og óvonar. Og ég ætla að minna á það að kjarninn og í raun og veru það helsta sem að við eigum að vera að gera í okkar starfi, það sem að við erum kosin hér til þess að gera, er að setja stefnu uppbyggingu sem og viðhald fasteigna og þar með hvernig á að nýta sameiginlega sjóði íbúa. Það er bara kjarninn í starfi borgarfulltrúa og það sem að borgarfulltrúa meirihlutar segja gera. Og síðan er það bara hlutverk sömu borgarfulltrúa að hafa eftirlit með því hvernig ákvarðanir innan kerfisins verið að deiliskipulög eða fjárhagsáætlanir endurspegla þessa stefnu. Stoppa það sem þeim þykir ekki endurspegla stefnuna vel og veita því framgang sem þeim þykja endurspegla þessa stefnu og fylgja henni eftir. Og þannig á þessi pólitíska sýn borgarfulltrúa meirihlutans að verða að veruleika. Sé þetta eitthvað sem að fólk hérna á bágt með að gera, þá er það líka bara mikilvægt að átta sig á því og reyna þá að bæta úr því. En hér segist allir vera meðfylgjandi uppbyggingu og að halda við skólabyggingum í Laugardal, en bara verkin segja aðra sögu. Eru þetta þá bara orð innan tóm sem fyllast fölskum róm, eða er fólk hér bara ekki að valda því að framfylgja eigin stefnu og þar með þá þessu starfi? En að forsögu þessa máls óttast ég mest, að forsögu þessa máls að dæma, að hér sé reynd lítið annað en gamalkunna leikrit í gangi þar sem menn þykjast vera búnir að taka endanlega ákvörðun en sem fyrr mun lítið fé fylgja máli og lítið verði af lofaðri uppbyggingu. Safnskólinn rís ekki næsta sumar, sagði borgarstjóri hér rétt áðan með leyfi forseta. Og hér á bæ fylgir steypa seint skóflu. Fjölskyldur Laugardal mega því búast við því að húka lengi á þessu bílastæði, því öllum líkindum verður Mold ekki hreið fyrir á næsta kjörtímabil í bestafalli, þar segja að Sjálfstæðisflokkurinn kemst í meirihluta. Takk. Já, borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Þorsteinsson, borgarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, mér langar að þakka fyrir þessa umræðu, en þó sérstaklega Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur formanni skóla- og frístundaráðs fyrir framsögu hennar hérna í dag, en líka forystu í þessu máli sem hefur reynt á skóla- og frístundaráð allt og aðalega starfsfólk og íbúa í Laugardalnum. Það hefur komið á daginn að það var rétt að staldra við og snúa við þeirri ákvörðun sem hafði verið tekin og það gerði enginn að gamni sínu. Þegar það lá fyrir hversu áhættusamt það hefði verið fyrir skólastarf, fyrir börnin, fyrir kennara að fara þá leið að endurgera og byggja við alla skólana 3, þá var ekki annað hægt heldur en að leita annarra leiða og sú leið sem er farin hér og við staðfestum í dag felur í sér mikið tækifæri til þess að þróa
skólastarf á forsendum unglingastigsins í sérstökum SAP-skóla og ég heyri það að umræðan er svona aðeins að snúast. Fólk er að sjá betur tækifærin, finna líka spenningin hjá börnunum sínum, gagnvart SAP-skóla. En ég skil alveg vonbrigðin hjá þeim sem að tóku þátt í þessu samráði, eðlilega. En mér langar þá aðeins að rifja upp að þessi tillaga sem hér liggur fyrir fór í samráð og eitt af því sem að það leiddi af sér var umræða skólahverfin. Við fundum það að það voru miklar áhyggjur af því að þegar var verið að brjóta þau upp. En núna er tillagan að Laugarneshverfi verður áfram eitt skólahverfi, yngsta stigið frá 1. upp í 4. bekk í Laugarnesskóla og svo fara börnin í Laugalækjarskóla. þar sem verður kennt á miðstigi frá 5. til 7. og svo Langholtsskóli óbreyttur fyrir 1. til 7. Og það er ekki sjálfgefið að fólk nenni að taka þátt í samráði aftur, en bara full ástæða til þess að þakka þeim sem lögðu sitt af mörkum í það að skrifa umsagnir og taka þátt í því. Og svo held ég við megum ekki gleyma því að það eru sterk fagleg rök fyrir unglingaskóla. Það var nú aðeins talaði inntakið, hvað erum við raunverulega að gera. Við höfum góða reynslu af SAP-skólum í borginni, Hagaskóla, Réttó, Víkurskóla, og við þekkjum það alveg að unglingaskólar bjóða upp á til dæmis aukið val fyrir nemendur og það er þetta að sinna hverjum og einum og ólíkum þörfum hvers og eins, af því að fagþekkingin verður sterkari ef að fókusin er skýrari. Kennarahópurinn stækkar sem að skapar möguleika á því að byggja upp fjölbreyttari sérgreinar í stærri og öflugri unglingaskólum. Og þetta er spennandi tími í lífi barnanna. Það er bara önnur dýnamík inn í unglingaskólum og blöndun milli hverfa og eða hverfa hluta sem að geta orðið til skemmtilegra tengsla og til góðs. En það er mikil vinna í skólamálunum í Laugardal framundan. Á dögunum var samþykkt að fara í útboð á skólaeiningum fyrir skólaþorp á bílastæðinu við KSÍ og það er enda mjög mikilvægt að hraða viðhaldsframkvæmdunum í Laugarnesskóla og skólaþorpið mun taka fyrst á móti börnum úr þeim skóla og svo færast börn úr öðrum skólum í dalnum inn í skólaþorpið eftir framgangi viðhaldsframkvæmda. Og það er rosalega mikilvægt að vera með þetta plan, vera með þetta skólaþorp þarna til þess að vera með vissu það hvernig viðhaldsframkvæmdar geta gengið næstu árin, því að þær eru umfangsmiklar. Og af samtölum mínu við foreldra og starfsfólki í Laugardalnum stendur þetta einmitt upp úr. Þau vilja fá skýrt plan, þau vilja ákvörðun og skýrt plan og þau vilja sjá framkvæmdir. Og við erum að gera einmitt allt þetta. Og aðeins vegna umræður íþróttaaðstöðu hjá íþróttafélögunum, sérstaklega Þrótti og fyrirhugaðan þríhyrning þar sem gert er ráð fyrir að SAP-skólinn rísi, þá er það alveg liggur það fyrir að þríhyrningurinn fer ekki undir SAP-skóla næsta sumar, þannig að við höfum tíma til þess að leiða þetta samtal til lykta með góðum hætti og aðstæðan er mismunandi eftir íþróttargreinum. Hvað knattspyrnuna snertir þá er Þróttur með 3 gervigrasvelli og það eru möguleikar á því að bæta við grassvæði í Laugardalnum, en þetta byggir á góðu samtali. Og svo er það sem framtíðin ber í skauti sér, svo mikla fjárfesting sem borgin er að ráðast í með ríkinu í byggingu þjóðarhallar og það mál er í góðum farvegi. Síðasta vor fór fram forval á teymum fyrir samkeppnisútboð og núna hefur næsta skref verið tekið með vali á 3 teymum. Það er Eykt, Íslenskir aðalverktakar og Ístak sem að munu taka þátt í síðasta fasaferlisins og að því loknu verður gerður verksamningur byggingu og áætluð verklok eru 2027 og vonandi gengur það eftir. Og með tilkomu þjóðarhallarinnar margfaldast fjöldi æfingatíma fyrir Ármann og Þrótt og æfingaöryggi eykst til muna og þetta er bara lykilatriði fyrir nýjan SAP-skóla og skólana í dalnum.
og það verður bara mjög spennandi að sjá hvernig það má þróa skólastarf í nýjum unglingaskóla með hliðsjón af þessari frábæru aðstöðu. Ég ætla ekki að lengja umræðuna, mér langaði bara rétt aðeins að koma inn í þetta. Ég veit að það hefur verið svona umræðan ber þess merki að það var erfið ákvörðun að breyta fyrri ákvörðun, en ég held að sé tímabært að fara að horfa fram á veginn, horfa á tækifærin sem að felast í þessari ákvörðun, frekar en veikleikana í ferlinu hingað til. Fagna því að hér séum við að leggja fram skýrt plan og forgangsröðun og allt þetta í þágu barna, starfsfólks, skólasamfélagsins alls í Laugardalnum. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er búið að reifa þetta mál ágætlega hér og fara ítrekkað yfir ferlið og lýsa vel svekkelsinu sem hefur verið í kringum þetta. Mér finnst mikilvægt að borgin, meirihlutinn, viðurkenni mistök og það voru mistök að hafa sem hluti af vali sviðsmynd 1 sem var þá kannski í rauninni ekki tæk. Eins og hefur komið fram eftir á að hún var kannski bara, ég veit ekki hvað, upp á punt eða bara til þess að gera leikinn eitthvað meira skemmtilega eða spennandi, en í rauninni þegar að litið tilbaka þá búið að koma hér fram að hún var í rauninni ekki, það var ekki hægt að fylginni. Og það var kannski vitað allan tíman, en akkur var hún þá með í púljunni. Það er kannski það sem svo óskiljanlegt, að akkur var ekki búið að rannsaka vel þessa valmöguleika. Þannig að þegar þetta var lagt á borðið fyrir fólkið að þau væru sem sagt að velja úr alvöru valmöguleikum. Þetta kannski bara aðalmálið og þetta ekkert grín að leyfa heilu hverfi að velja og þau halda að þau séu með eitthvað alvöru dæmi í höndunum og svo það kannski bara helmingurinn að því bara eitthvað plat. Þannig að það þarf að viðurkenna mistökin bara mjög einlæglega og síðan þarf að biðjast afsökunar. Kannski það búið en ég hef þá mist af því, en allt þetta hverfi og fólki í því, börnin, foreldrasamfélagið, skólasamfélagið þarf að biðja fólk afsökunar á þessum mistökum. Og þetta bara liður í því að taka ábyrgð. Og síðasti liðurinn í að taka ábyrgð síðan að læra af mistökunum og það bara eftir að koma í ljós hvernig það muni ganga. En það ljóst að sárin verða ekki grædd. Ég segi ekki einhver einstaka muni sætta sig við þetta lokum og fyrirgefa, en fólk mjög, það mjög reitt og það hefur líka komið fram og mjög sárt. Og þá kannski spurningin núna, hvernig á að halda á þeim spilum sem hafa verið lögð á borðið. Og nú samkvæmt núverandi áætlun gert ráð fyrir að það taki næstu 3 skólaár að laga Laugarnesskóla og stór hluti skólans fari fram í gámahúsnæði á bílastæði KSÍ. Nú eftir það fara annaðhvort nemendur Laugalækjar eða Langholtsskóla í þá gáma meðan húsnæði skólanna lagað. Og áætlað að byrja að verða að kenna í þessum nýja unglingaskóla veturinn 2031. Og við að renna núna inn í 2025. Þannig að það fara að tala að börnunum þykir þetta eitthvað spennandi. Það ekki börnin sem núna í skólanum sem ræðir 2031. Þau verða löngu komin í framhaldsskóla og háskóla jável. En það ennþá svo mikil óvissa í kortunum. Og í rauninni kannski bara alveg sama óvissan og var á fyrstu stigum þegar farið var að stað með þessar sviðsmyndir. Til dæmis bara hvaða tíma gert ráð fyrir í endurskipulagningu á skólastarfi og nú verður maður líka að hugsa dæmið dálítið með tilliti til fólksins og virðingu gagnvart fólkinu og skólasamfélaginu. Það ekki hægt að rótast að stað í sama æðibunugangnum og vitleysigangnum og þarna síðast. Því að þá hefur meirihlutinn ekki lært neitt af þessum mistökum. En það verið að leggja drög að algjöru umbyltingu, óhemju raski, það verður að viðurkennast og óhemju fjármagni
sem fer í þennan undirbúning? Hefur einhver lagt þær tölur á borðið? En svona almennt séð það mín upplifun og eftir samtöl við marga að fólk þarna hefur fengið nóg. Það búið að fá sinn skammt af rugli í þessu máli og það ekki hægt að leika sér lengur að tilfinningum þeirra. Það langþreytt þetta fólk. Ég hef heyrt í fólki sem sagði ég bara búin að gefast upp. Ég hef enga von og það ekki skemmtilegt fyrir borgarfulltrúa, hvort sem hann í meira minnihluta, að meðtaka svona skilaboð frá borgarbúa. Það bara sorglegt. Þetta mál allt bara hrikalega sorglegt ef maður lítur tilbaka og við sem hér höfum verið frá því þetta hófst, það hafa ekki allir, að þetta virkilega tekur í hjartað. Ég vil sjá að það verða settar fram mótvægisaðgerðir. Bara hvernig að koma á móts við að styðja við þá sem þarna hafa verið, komið bara verst út í þessum árum. Það starfsfólk skólana, það eru foreldrar, það eru jafnvel börnin sem veit ekki hvort þau eru komið að fara og þessi langvarandi óvissa sem hefur étið fólk að innan og búið að valda mjög miklum skaða. Hvernig á að tryggja gæði skólastarfs í stórum unglingaskóla og hvernig á að hjálpa börnunum að stíga næstu skref? Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og tekur þá til máls Magnea Agna Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér stuttlega upp til þess að fagna því að loksins komið niðurstaða í skólamálin í Laugardal. Borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir fór vel yfir aðdraganda þessa mál og þá tillögu sem liggur hér fyrir fundunum og kannski óþarfi að fara yfir hérna aftur. En ég vil segja að það mikið fagnaefni að sú kyrrstaða sem hefur ríkt í skólamálum í Laugardal sé loks á enda og ég vona að við hér í þessum sal getum staðið saman þessa niðurstöðu og þannig að skólauppbygging í Laugardal geti gengið hratt og vel fyrir sig, fyrir börnin okkar og framtíðina. Þannig að ég bara vona það að við getum staðið saman þessar tillögu fyrir framtíð skólamála í Laugardal. Takk. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það gaman að fá að ræða skóla í Laugardal. Skólar sem hafa langa sögu og menningu, mikilvægir hornsteinar hverfisins inn á þessu gamla og gróna hverfi í borginni og að mörgu leyti svona hjörtun fyrir okkur, sérstaklega okkur fjölskyldufólk sem komum þar saman. Börnin okkar fá þar menntun, tækifæri til þess að rækta sína hæfileika, kynnast umhverfinu, tómstundunum og svona fá þann stuðning sem þau þurfa. Og þannig verða skólar og oft ekki bara mikilvægar menntastofnanir, heldur líka svona kjarnar fyrir fjölskyldunar. Verða þessi torg þar sem fólk kemur saman og kynnist. Og þar fyrir utan þá sérstaklega bæði Laugarnesskóli og Langholtsskóli gríðarlega falleg hús sem setja svip sinn á hverfið og fólki þykir vænt um. Og þau eru auðvitað hönnuð af miklu metnaði af Einari Sveinssyni og friðu núna, en ég held að sú framsýni sem var þegar þessar merkilegu byggingar voru byggðar til bara mikill eftirbreytni. Og í báðum skólunum eru til dæmis bæði náttúrugripasöfn og listaverkasöfn og börnin svona einhvern veginn með að ganga inn í þessa skóla og upplifa bæði svona þessa menningu en líka bara sterka sögu einhvern veginn í veggjónum sem alveg svolítið magnað. Og ég segi bara sem foreldri sem hefur átt barn í ekki reyndar Laugalækjarskóla nema bara þá svona stjúpbörn sem ég hef eignað mér en alls ekki kannski samt ekki foreldra þeirra. En ég hef átt börn bæði í Laugarnesskóla og Langholtsskóla og að vera foreldri til dæmis í Langholtsskóla þegar börnin eru að taka fyrstu skrefin og verða vitni að morgunsöng og skoða öll þessi hræðilegu uppstoppuðu dýr með litlu barn. Maður upplifir alveg söguna og þessi glæsilegu málverk og þennan mikla metnað
innan skólans að taka vel utan börnin og þjálfa þau í að koma fram. Þau eru öll þjálfuð í að koma fram á sviði og það sem þau kalla að vera á palli. Þannig að þau bæði þjálfist í að koma fram en ekki síður að hinn þjálfist í að hlusta og sýna virðingu og skilning og þetta eru magnað, skólaferðir í Katlagil og alls konar slíkt. Og ég veit líka að Laugalækjarskóli er mjög öflugur og þar hafa náttúrulega unglingarnir verið öflug félagsmiðstöð sem er vottuð á UNICEF sem hefur lagt áherslu á réttindi barna. Og skólinn sjálfur hefur auðvitað bara mögnuð viðhorf hér. Það er gildin virðing eldmóður og gleði sem mér finnst nú bara mjög viðandi í unglingaskóla og ég veit að þau hafa verið með skólahljómsveitina og tekið þétt utan það. Langholtsskóli er einn af þessum fjölmennustu skólum borgarinnar og þar hefur myndast svolítið sterk hefð fyrir því að tengjast leikskólanum og bjóða börnunum í heimsókn. Og síðan að tengjast á framhaldsskólanum og reyna að brúa þarna bilið. Og ég hef verið svo heppin að eiga barn þar síðustu 18 ár, ekki alltaf sama barnið, og hef bara fylgst með þessum skóla, bara þroskast og dafna og breytast. Þar eru auðvitað mikla starkar gamlar hefðir, mikil tengsli náttúru og ég hef alveg öfundaði fyrir að fara í bátum og skoða kríuvarp í eyjunum úti og bara ýmislegt sem er einhvern veginn sterkt í menningunni. En það er líka sérstaklega kannski þessi þróun á unglingastiginu sem bara hefur verið algjörlega mögnuð. Og þar, ef þið þekkið ekki Sprellifix, þá held ég að googla það, því allir sem eru að læra núna sem kennarar, þeir kynna sér Sprellifixið og hvernig börnin skipuleggja sjálf menntunina sína og það er engin heimastofa og það er engin sérstakur kennari, heldur þú getur svolítið leitað til kennarans og þú þjálfar þínar aðferðir sjálfur. Þannig að þetta eru gríðarlega sterkir og flottir skólar og enda við höfum séð það að í skólapúlsinum sem ég var nú lengi í skóla í foreldrafélagi og Langholtsskóla, þar sáum við oft marktakt herri í rauninni með við aðra skóla í Reykjavík, bara samband nemenda og kennara og líka ægi tímum og þáttaka nemenda. Nemenda þáttaka er svo stór hluti. Þannig að ég hef verið ótrúlega heppin að taka þátt í og fá að búa í Laugardal og það er í rauninni algjör draumastaður. Það var ákveðin tilviljun að ég flutti þangað eftir að hafa verið á Hrakhólum með lítið barn og flutti þrisvar og ákvað að kaupa mér íbúð. Og ég rauninni fann bara strax að þetta er draumastaður til þess að ala upp börn. Það er ekki bara dalurinn og það dæsanlega umhverfið þar, heldur líka leikskólarnir og skólarnir. Og þessi magnaða staða að börnunum hans geta gengið og valið úr, ég hef talið einhvern tímann 20 mismunandi tómstunda möguleika sem var hægt að velja. Og að sitja með barninu sinu og segja þú gætir gengið og þú gætir eftir karate og skylmingar og þú gætir eftir skák og þú gætir eftir fótbolta, handbolta og allt það. Og vissulega hefur okkur vantað mjög mikið í Laugardalnum innan hús íþróttafélag en við sjáum núna loksins fyrir endan á því máli og ég bara treysti því að við fylgjum því fast eftir og ég held að við bara höfum ekki val annað. Og það fáum við líka þjóðaröll og það er líka svolítið gaman stundum að vera nálægt hetjunum þegar maður er að æfa. Þannig ég vona þetta eftir að giftast mjög vel saman. En þetta er kannski inngangur af því að mér langar að segja að það er mjög sterkt skólasamfélag í dalnum. Ég held að bæði foreldrar og börn finna fyrir því þegar þeir koma inn í þessu skóla. Það er mikil menning fyrir þátttöku foreldra. Það eru svona sterk samkennd í Laugardalnum. Við erum samfélag og við höfum tekið mikinn þátt í þróun skólastarfs í hverfinu. Og auðvitað alltaf með barnan okkur að leiðarljósi en líka mikið fyrir starfsfólkinu, bara það hefur verið vöntun og viðhaldi og ég ætla nú ekki að fara endilega út í það en það var sannarlega verið endalaust viðhald þessi ár sem ég hef átt börnarna. Það hefur vantað aðstöðu fyrir frístund og félagsstarf og ýmislegt slíkt og ég held að við höfum öll dáðst að í rauninni bara útsjónarsemi starfsfólksins að einhvern veginn finna þessu öllu. Ég meina að við farið fram hjá Langholtsskóla, við höfum alltaf fengið nýja lóð og viðbyggingu og annað, en það er líka bara svona smá stofu hverfi núna, þar sem að einhvern veginn, og fólk mætir þessu. Og ég bara fann það og hef fundið undanfarið að það er bara mikill áhugi og hefur verið mikill áhugi í skólasamfélaginu að taka þátt í og fólk hefur verið ánægt með það að fá tækifæri til þess að taka þátt. Ég gerði það sjálf fyrir löngu síðan áður en að ég fór inn í þetta en við í okkur íbúum, okkur finnst þetta hafa verið svona 11 ára prósess
Og við vorum að nýta í hann dýrmætan tíma bara sem við geta nýtt í að baka með börnunum okkar eða lita eða labba í dalnum og hafa það gott og við erum búin að fara marga fundi og margir upplifa núna að það hafi verið til einskis og það er auðvitað tími sem er okkur greiðlega dýrmætur og ég skil þá upplifun að fólk upplifi ákveðin svik þegar það finnur að það hafi eitt dýrmætum tíma sem það gat nota með börnunum sínum í eitthvað sem þeir töldu hafa fengið niðurstöðu en síðan var það ekki niðurstaðan. Og ég held að það sé bara mikilvægt fyrir okkur að átta okkur á því. Það er ekki endilega vegna þess að allar aðra leiðir hafi verið ófærar. Það er bara áhugi og ást foreldrana á starfi skólana og þeirri menningu og því í rauninni sterka starfi sem þar hefur verið. Og það er ekki endilega það að allt annað væri ómögulegt, heldur komist foreldrar að því að þetta væri besta leiðin. Og við þekkjum skólan okkar og við erum stolt af þeim og við sjáum að börnin okkar eru það líka og ég fann til dæmis síðasta ári að dóttir mín var allt árið í Ármúla og þó var sama frábæra starfsfólki farið og það væri sama frábæra skólastarfið, þá söknuði hússins og þess hluta að vera hluta af því samfélagi sem að Langholtsskóli er. Þannig að ég sjálf í mínu hjarta hef ekki sterka sannfæringu fyrir því hvaða akkurat leið er best í skólastarfi. Ég fann hins vegar fyrir miklu létti þegar loksins var komin ákvörðun fyrir 2 árum og ég fann að það var mikið léttir í dalnum og það kom fólki í dalnum mjög mikið óvart núna þegar önnur ákvörðun var skyndilega á borðinu og það kom mér líka óvart og ég get alveg sagt að ég skil þá tilfinningu sem að margir sitja eftir með núna þó ég skilji líka alveg faglegu rökin bæði byggingalega og faglega og ég bara vil þakka Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur borgarfulltrúa bæði fyrir ræðuna áðan og líka fyrir því að taka þetta erfiða verkefni og reyna og ég finna að hún ætlar að fylgja þessi máli fast og þétt eftir og ég held að núna þurfi ekki bara að huga húsnæðinu, þá þarf að huga starfseminni, taka utan þetta frábæra starfsfólk, taka utan þetta flotta samfélag og móta starfstefnunni í skóla og ég veit að fagráðið mun fylgja því þétt eftir. Það væri auðvitað óábyrgt að mér að koma bara hérna og segja bara, sem hef ekki tekið þátt í þessari vinnu og segja bara ég er á móti þessu. Fagráðið segir að þetta sé best og þetta sé fært, en mér er samt mikilvægt að við skiljum og áttum okkur á að í Laugardalnum þá langar okkur íbúa ekki meira samtal og okkur langar ekki að taka afstöðu til fleiri sviðsmynda. Og ég tala náttúrulega svolítið fyrir mig, en ég tala náttúrulega bara fyrir mína vini. Ég held að við viljum bara núna, við treystum ekki því sem að kemur og það er svona almenn og ég heyr að margir hafa nefnt það hér í sínum ræðum. Ég held að það verkefnið, það sem stendur og liggur fyrir okkur í borgarstjórn er bara að sýna með gerðum okkar að við getum byggt upp traust aftur. Og ég held að fólk vill bara sjá aðgerðir, það vill sjá uppbyggingu og það vill taka þátt í henni og það vill sjá að það verði góð aðstaða fyrir innanhúsíþróttir og það komi góðir skólar með góðri aðstöðu fyrir gott og framsækið skólastarf. Og ég vona að það sé eitthvað sem við getum tekið utanum, tekið stefnun á. Laugardalurinn hefur mikla sérstöðu, við þurfum að taka utanum hana, nýta hana og gera þar skólastarf og íþróttastarf ennþá betra. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Nú eru 2 eftir á mælendaskrá. Forseti hyggst loka mælendaskrá þegar að næsti borgarfulltrúi hefur lokið sinni ræðu, en það er Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, varðandi valkostina 1 og 4 og svo framvegis hvort að ég byggja við eða fara í þessa leið sem að meirihlutin hefur hér ákveðið, þá lágu allar grundvallarforsendurnar fyrir árið 2022. Það var hægt að reikna þetta allt saman út þá. Það hefur líka alltaf staðið fyrir sá möguleiki að byggja skóla þá í öðrum hverfum ef það á ekki að taka við nemendum úr öðrum hverfum.
það liggur líka fyrir þegar tillagan var lögð fyrir til málsmeðferðar núna í sumar að umsagnir frá ýmsum aðilum með þekkingu bentu á að leið 1 væri fær, þannig að það trúverðugleiki þessara niðurstöðu sem var búið að stinga undir stólinn frá nóvember 2023 og enginn vissi af fyrir en bara síðan í maí 2024 að það var ýmislegt sem í þeirri skýrslu var dregið í efa. Þannig að það er alveg ljóst frá okkar sjónarhóli minnihlutans á hálfu Sjálfstæðisflokksins að leið 1 hefur tæknilega alltaf verið fær, engin sérstök rök hafa verið færð fram annað. Varðandi hins vegar svona praktísk atriði, af því ég veit að formaður skóla- og frístundaráðs kemur hérna upp á eftir, þá langaði mér bara svona velta vöngum yfir ýmsum svona framkvæmdaatriðum sem hérna væri gott að fá svör við. Það liggja fyrir ítarleg gögn. Það fyrsta sem mig langaði að velta upp sko fjöldi nemenda í unglingaskólunum árið 2040 og það er gert ráð fyrir því í efri spá að séu sko 760, neðri spá 600 ef að séu tekin hérna börn eða nemendur úr uppbyggingareitum. Þetta er töluverður fjöldi. Það var stór unglingaskóli og hvernig væri þessi unglingaskóli þá í samanburði við aðra safnskóla fyrir unglinga. Einnig vil ég vekja athygli á góðri bókun hjá skólastjórnendum grunnskóla og kennarasambandsins og ég ætla að athuga hjá formanni skóla- og frístundaráðs hvernig verður brugðist við faglegum áhyggjum þessara stétta þegar á að færa skólastarfið til dæmis úr Laugarnesskóla í færanlegar skólastofur í skólaþorpinu og hvort ástæða til þess að hafa áhyggjur af að það verði mannekla eða flótti úr þessum skólum og hver staðan á mannauðsmálunum í skólunum í hverfinu vegna þess að það var mjög gaman að hlusta á ræðu Heiðu Bjargar Hilmisdóttur borgarfulltrúa sem var bara að lýsa því sem maður hefur upplifað í samtali við fullt af fólki í Laugardalnum að fólk mjög ánægt með skólamenninguna og það mikil jákvæðni og kraftur í fólkinu í hverfinu. Þannig að það mjög mikilvægt, það hefur verið grunnforsendan í þessu máli alveg síðan við byrjuðum hérna frá upphafi þessa kjörtímabils. Svo það kannski atrið sem að formaður skóla- og frístundaráðs getur kannski ekki svara beinlínis en getur kannski aðeins sett í hvaða aðferðafræði verður notuð. En það er eitt praktískt mál sem ég hef mjög miklar áhyggjur af og það eru samgöngumálin. Í ljósi þess að það er mikil ásókn í starfsemina, íþróttastarfsemina. Það er knattspyrnuvellir, það er Laugardalsvöllurinn, svo kemur Þjóðarhöllin og svo á að planta hana mjög stórum unglingaskóla á grænu svæði við Þrótt. Og það var að taka hérna í mörg ár mjög mörg bílastæði undir starfsemi skóla. Ég get ekki fallist á þau rök sem að endalaust haldið fram við þéttingu byggðar. Já, svo kemur borgarlínan og málið reddast. Það er alltaf hérna viðmótið eða einhvers konar framlag í einhverja rökræður. Þegar við erum að horfa á konkrét vandamál, þegar göturnar eru þröngar, það er verið að þrengja að þeim, það er verið að fækka bílastæðum, það er verið að auka starfsemi, það er verið að auka magn bygginga. Hvernig með eins og skutl og umferðaröryggi sérstaklega í þessu hverfi? Þannig að ég myndi kannski allavega, þó að það sé ekki hægt að svara þeim spurningum öllum, heldur þá kannski sko hver sýnin á aðferðafræðin við að leysa samgöngumálin í Laugardalnum? Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og nú mælskrá tæmd. Að lokum tekur til máls og lokar umræðunni borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða.
Ég vil þakka kærlega fyrir málefnalega umræðu og það er eins og í öllum þeim umræðum sem ég hef farið í á öllum stigum þessa máls þá er alltaf komið eitthvað fram sem að er mikilvægt og hefur áhrif á það hvernig maður hugsa til málsins og hvernig við munum svo áfram fara með það. Besta leiðin til að spá fyrir framtíðina er að skapa hana. Það er mjög mikilvægt að ég er með fulla vissu í því máli að við séum að skapa framtíð sem byggir á þeirri fornu, eða ég ætla ekki að segja fornu, en þeirri í rauninni því frábæra faglega starfi sem að einkennir alla þessa 3 skóla. Það er líka algjörlega einstakt og ég vil koma bara hér og þakka því foreldra miklu skoðanaskiptum og miklu í rauninni og þéttu samstarfi og tali sem að við höfum átt við foreldra. Þau hafa ekki verið sammála nákvæmlega því sem að við höfum fram að færa, en það hversu vel þau halda utanum málefni sinna barna, hversu vel þau sinna þeim skólum sem börnin ganga í er algjörlega til fyrirmyndar og vonandi getum við tekið það áfram til næstu til allra skóla í Reykjavíkur. Ég er sannfærð það að við erum hér að horfa á skólamynd sem að verður bæði gerir þetta hverfi sem nú þegar er mikil ásókn í, en við munum líka ganga hverfið eftir 10 ár og dásta því með hvaða hætti skólastarfið, þær byggingar sem þá verða komnar, hver og ein, svo gamla sem þar er, sem að 2 af 3 eru friðaðar, mun verða komin í gott lag sem að mun gera starfi sem framfer best fyrir börn sem að þar búa og svo verður þar sterkur faglegur unglingaskóli. Núna tekur við, og ég ætla ekki að gera lítið úr því, að núna tekur við erfitt ferli. Það mun vera erfitt fyrir alla þá sem að standa að skólastarfinu að byrja að undirbúa það sem til tekur. Aðalega er erfitt að finna út úr því hvernig við ætlum að fara í gegnum þetta viðhaldsfasa sem að við tekur. Hins vegar er það svo að við erum komin með skýra mynd af því hvert við erum að fara. Hún er mjög skýr, hún er tímatengd, það er búið að huga að öllum þeim þáttum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, nefndi hér áðan og spurði hvað verður samgöngur. Það er verið að leggja það niður fyrir sig og það er mjög mikilvægt að því sé haldið til haga að verkefnastjórinn sér að samhæfa alla þá þætti sem varða samgöngur, lýsingu og aðra þætti. Þetta er of tæknilegt atriði til að ég geti farið út af hér, enda er ég með skóla- og frístundamálin. Það sem hefur verið áberandi í umræðinu og ég þakka ykkur fyrir að taka fram er hvað verður skólastarfið. Og þar langar mig að enda á að tala að við erum í rauninni að horfa fram á óbreytt skólastarf næstu 2 til 3 árin nema hjá Laugarnesskóla sem að mun hefja og það vill þannig til að Laugarnesskóli er í rauninni eins og Vignir sem er búin að starfa á bókasafninu í 40 ár, sagði við mig í síðustu viku. Hann sagði, ég er búin að vera hérna með þennan glugga sem hefur alltaf verið lekið og svo er ykkur sem gerir við og svo bara byrjar hann að leka aftur. Það er bara komið að ákveðnum mörkum þar sem fólk segir, ég er tilbúin til þess að fara með árgangana og helst allan skólan þar sem við erum ekki að fara út úr hverfinu taki eftir. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir talaði áðan að við gætum borið okkur saman við Hagaskóla. Ástæðan fyrir því að ég lagði sérstaka áherslu á það að við myndum ekki fara með börnin út úr hverfinu er nákvæmlega reynslan af því að vera með Hagaskóla á mörgum stöðum. Besta leiðin til að spá fyrir framtíðina er að búa hana til og við erum að búa til framtíðarmynd hér sem að kemur öllum íbúum. Við erum líka að búa til framtíðarmynd fyrir þau börn sem enn eiga eftir að fæðast og sem betur fyrr eru foreldrar sem eiga mörg börn sem að flytja í Laugardalinn og þar eins og komið hefur fram meðal annars í máli borgarfulltrúa Heiðu Hilmarsdóttur er gríðarlega gott að vera. Og svo ég endurtaki það sem að faðirinn sagði í síðustu viku. Það er málið, þið virðist ekki alveg náði að það er svo gott að vera hérna, fleiri vilja sækja hérna að. Ég er sannfærð að þetta verður
til okkur til framdráttar þegar framlíðan stundir. Varðandi tillögu Vinstri grænna þá vil ég leggja til að henni verði vísað frá. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Það eru Helgi Ás Greiðarsson og Líf Magnúsdóttir í þessari röð. Gjörðu svo vel, Helgi Ás. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir ræðu borgarfulltrúans Árelíu Eydísar, en ég ætlaði bara að spyrja hvað á að gera gagnvart mannauðnum í skólunum, sérstaklega á Laugarnesskóla, og í ljósi þess líka hvað framkemur í bókun áheyrnarfulltrúa, skólastjóra og kennara í grunnskólum í skóla- og frístundaráði frá 9. desember síðastliðnum, þar sem að augljóslega koma fram atriði þar sem að fólk er orðið langþreytt og sér ekki fram á að það geti haldist í vinnu og svo framvegis. Hvaða stefna eða hugmyndir hafa menn í þeim málum? Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, takk fyrir að minna mig á að ég svaraði þessi ekki áðan. Við erum með plan, svo ég noti orð sem að mikið er notað þessi dagana, og planið er það að við erum í rauninni að styðja við stjórnendur og starfsmenn með mannauðsstjóra okkar núna til að byrja með næstu árin, en síðan segjum við að þegar fyrsta skóflustungan, eins og ég sagði áðan í ræðu minni, verður tekin af unglingastofu, þá förum við inn með hópastarf sem að það sem að í rauninni er unnið með öllum þeim starfsmenn sem þarna eru að því hvernig við ætlum að byggja upp skólan, sambarlegt við það sem við gerðum varðandi Víkurskóla uppi í Grafarholti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara ítrykka mikilvægi þess að mannauðsmálin í hverfinu séu, það séu bara unni vel að þeim, af því það er mikil áhætta, þetta er búið að vera að reyna mjög mikið á fólk í hverfinu. En þá komum við að faglegum punkti að því ég held að ef að unglingaskóli sé of stór, að þá geti það orðið að sjálfstæðu vandamáli. Hversu stór verður þessi safnskóli í samanburði við aðra safnskóla á unglingadeildum í borginni? Og hverjar eru svona faglegu áskorunina sem að fólk stendur frammi fyrir við að starfrækja slíkan skóla? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Í fyrsta lagi vil ég segja að við erum með frábæra skólastjórnendur sem að ég treysti vel til þess að fara í þetta verkefni með okkar besta fólki sem eru á okkar fagskrifstofu og við erum með skipulag utan það. Í öðru lagi þá hef ég ég hef kynnt með rannsóknir stærðir á skólum og það kemur ljós að eftir því sem skólar eru stærri, sérstaklega unglingaskólar, þetta eru ekki íslenskar rannsóknir, en þetta eru rannsóknir sem að koma úr sambærilegum samfélögum, að þá virðist vera að það sé auðveldara, og það sé meiri ánægja og meiri árangur og meiri skilvirkni sem eru svona þessi hugtök sem við notum, og ástæðan er fyrst og fremst svo að það er meiri sérhæfing faggreina sem að það á sér stað. Að því sögðu þá er ég ekki að vísa hér til þessa skóla sem við erum að fara að stofna. Við erum búin að setja fram, eins og ég sagði áðan, að það verði viðeigandi að setja ákveðið þak. Þá vil ég minna það að Hagaskóli er með rúmlega 600 nemendur, einhvers staðar upp undir 640-50 nemendur núna, og við munum sjá að þessi skóli verði að einhverju leyti sambærilegur í fjölda. Og borgarfulltrúinn hefur lokið þá við að svara andsvari öðru sinni og veitir þá andsvari Líf Magnúsdóttir. Borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, mér langar bara að halda ég til haga ágæti forseti að ein af þeim röksemdafærslum sem var teflt fram við að breyta skólasamfélaginu og feta nýjar slóðir í skólategund grunnskóla var að það sem að lagði til grundvallar því var að það þurfti að færa til börnum meðan á framkvæmdu stendur, en það finnst mér ekki endilega gefa okkur tilefni til þess að breyta skólasamfélaginu til framtíðar. Og þá velti ég því fyrir mér að, og það var eiginlega samlíkingin við Hagaskóla, þó þetta séu aldeilis óskyld mál, að þá er það þannig að á meðan eitthvað er til bráðabirgða að þá getum við þolað það þegar við vitum hvenær framkvæmdatíma lýkur. Og það var í rauninni samlíkingin, ekki það að þetta væru alveg eins mál
og en það er bara ágætt að fá það fram að fólk er ekki tilbúið í mikið rask á skólastarfi eins og við sáum í tilfelli Hagaskóla og það er gott að læra því en ég held samt að við getum haldið það vel á spöðunni varðandi framkvæmdatímann þarna í Laugardal að það verði og tryggt að það verði ekki mikið rask án þess þó að kollvarpa því skólasamfélagi sem er þar fyrir og sem að þessi tillaga gengur út á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari ekki. Nei, það var ekki. Gjörðu svo vel, þér er óhætt að tjá þig í ansvari, gjörðu svo vel Árelía Ágæti forseti, ágæta borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, ég svo sem hef ekkert mikið við að bæta sem þú ert að segja það, ég meina, mér finnst þú bara, þetta var svo sem alveg skynsamlegt að tala að við erum þarna, þurfum alltaf að horfa á einmitt að ljúka allri óvissu, við getum skilgreint og sett niður tímalega að sé hvenær árgangarnir komi inn, með hvaða hætti þeir komi inn, við fáum náttúrulega skólanum það í hendur að ákveða hvaða árgangar koma fyrst, þeir eru nú þegar komnir með ákveðna tillögur það og síðan getum við séð þannig koll á kolli og þá veit fólk að hverju það gengur, ég held að við séum bara í prinsipinu sammála. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvaraður sinni Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, miðað við þær tillögur sem að hér eru lagðar fram í dag, þá ætla ég að leyfa mér að svara því neitandi. Og þá er andsvörum undir og þá hringir forseti inn atkvæðagreiðslu. Við byrjum á að ganga til atkvæðagreiðslu tillögu 1 sem er skóla- og frístundastarf í Laugardal til afgreiðslu og göngum svo til afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Vinstri grænna. Við erum öll komin. Kannski betra að forseti sjálfur sé tilbúin með. Allir með. Þá er það tillaga 1 skóla- og frístundastarf í Laugardal til afgreiðslu samanber 13. lið fundargerðar borgarráðs frá 12. desember. Þeir sem eru sammála tillögunni vinsamlegast gefi merki og þeir sem á móti kunna vera. Og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Sósíalista og Flokk fólksins og hjáseta fundarsköp. Gjörðu svo vel, Líf. Ágæti forseti, til að okkar Vinstri grænna gengur einnig út og þá málsmeðferð að málinu sé frestað, af hverju er til að Vinstri grænna ekki borin upp fyrst? Ef það er ósk, þá er sjálfsagt að verða við því. Sko ástæðan fyrir því að við förum þessa leið er svo að það er ekki sjálfstæð frestunartillaga inn í tillögu VG og hér kom málsmeðferðartillaga að vísa henni frá. En ef það er ósk Vinstri grænna að tillögunni hún sé afgreidd á undan, þá er það sjálfsagt að verða við því. Óskar fulltrúi Vinstri grænna eftir því? Það er auðvitað forseti, ágæti forseti, það er auðvitað forseti sem að ræður í þessu máli, en það væri kannski eðlilegast að bera þá upp tillögu Vinstri grænna fyrst, vísa henni frá og taka svo til afgreiðslu tillögu meirihlutans. Allt er þetta spurning áferð, það er sjálfsagt að verða við því. Þá höldum við áfram og tökum fyrst til afgreiðslu tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna rökræðu könnun framtíðar fyrirkomulag skóla- og frístundamála í Laugardal. Komið hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni frá. Þeir sem eru samþykkt þessari málsmeðferðartillaga vinsamlega gefi merki. Og það eru meirihlutinn. Þeir sem á móti kunna vera eru Sjálfstæðisflokkurinn, Sósíalistar, Vinstri grænir og Flokkur fólksins. Og þá göngum við að tillögu 1 sem er þá skóla- og frístundastarfi í Laugardal til afgreiðslu samanber 13. lið fundargerðar borgarráðs frá 12. desember 2024. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlega gefi merki. Og það eru atkvæði meirihlutans, þeir sem á móti kunna vera, og það eru
atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Sósíalista og Flokk fólksins og hjáseta á Vinstri grænum. Takk fyrir. Nú verður gert hálftíma fundarhlé.
Fundur er framhaldið í borgarstjórn þriðjudaginn 17. desember. Það er komið að máli númer 2 á dagskrá. Eins og fram hefur komið áður þá tókum við umræðu mál 1 og mál 3 saman. Göngum nú til umræðu og afgreiðslu á tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun í Bauhaus Reit. Til máls tekur frummælandi Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Beðist afsökunar á því að minnst skoði fyrsta síðan á glæri kynningunni er eitthvað aflöguð. Þarna á að standa matvöruverslun í Grafarholti og Úlfarsárdal. En orðið matvöruverslun virðist hafa dottið út þarna á þessari glæru. En ég er hér kominn til að mæla fyrir tillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhaus Reit. Já, svona, já, smá bara tölfræðilegar upplýsingar Grafarholt og Úlfarsárdal. Þetta eru, hvað við segja, tvö eða 3 hverfi við teljum Reynisvatnsás með, sem eru þá sameiginlegur borgarhluti, Grafarholt og Úlfarsárdalur. Það eru íbúar í þessum hverfum eru komnir yfir 12.000 manns. Stendur þetta 9.000 í greinargerðinni sem rangt, en þetta er komið yfir 12.000 manns. Ég var að kanna málið, sem ákveðin tíðindi, því að þetta er þá tímalaust orðið, þetta sem var lengi svona lítið hverfi og nýjasta hverfi borgarinnar, frekar lítið. Þetta er komið í hópina stóru hverfa, held ég geti sagt, með því að vera komið yfir 12.000 manns. Og tölum að segja okkur að í Grafarholti og Reynisvatnsási eru samtals 8.800 íbúar og í Úlfarsárdal 3.300. Þannig að þetta er samtals komið yfir 12.000 manns, 12.149. Þannig að þetta eru greinilega ört vaxandi hverfi. Þau eru eftirsótt. Þetta er eitt besta hverfi borgarinnar. Þarna þau eru með mikinn aðgang að náttúrunni, náttúruperlum. Íbúar sem búa þarna eru undantekningarlítið afskaplega ánægðir, nema það er helst eitt sem er kvarta yfir, að það vantar meiri verslun og þjónustu í hverfið. Það voru ákveðin skipulagsmistök gerð í Grafarholti. Þar var skipulögð verslunarmiðstöð í svona miðju hverfisins við Kirkjustétt, en síðan var tekin ákvörðun hjá borginni sem ýmsir hafa kallað skipulagsmistök að úthluta verslunarhúsnæði annar staðar þar sem verslun hefur skotið rótum en reyndar ekki mjög stór. En Grafhildingar og Úlfdælingar, þeir hafa lengi óskað eftir því að það verði sköpuð skilyrði fyrir stórverslun í hverfinu með lágu vöruverði og miklu vöruúrvali. Þeir vilja hafa aðgang að slíkri verslun í heimabyggð eins og tíðkast í sennilega öllum öðrum hverfum borgarinnar, fá stórverslun með miklu vöruúrvali og lágu vöruverði. Og þar kemur Bauhaus Reiturinn einna helst til greina. Aðrir reitir virðast vera full litlir eða skipaðir nú þegar, hefur ráðstafað nú þegar. En það er stórri lóð eða stórum lóðum óúthlutað á Bauhaus Reit. Það er Bauhaus Reitur eða M9C, M stendur fyrir miðsvæði. Þetta er einn stærsta atvinnulóð borgarinnar. Og samkvæmt aðalskipulagi er heimilt að byggja 3.000 til 4.000 fermetra atvinnuhúsna á lóðinni til viðbótar því sem nú þegar hefur verið byggt þar. Þó ekki matvöruverslun. Þarna má á þessari stóru lóð, þarna má byggja hannyrðavöruverslun, hjálpartækjaverslun,
sölu eða byssuverslun, bara ekki matvöruverslun. Eigendur Bauhaus hafa hins vegar hugað því að nýta lóðina undir matvöruverslun en hafa hingað til ekki fengið heimild borgarinnar til þess vegna stífra skilyrða í aðalskipulagi. Nú og það hafa áhugasamir aðilar verið í sambandi við Bauhaus sem hafa áhuga á því að byggja stórverslun á svæðinu og myndu hefja að standa við það leið og leyfi fengist. Og þess vegna er hér lagt til að það verði ráðist í breytingu á aðalskipulagi og tillagan er svo hljóðandi með leyfi forseta. Lagt er til að ráðist verði í breytingu á aðalskipulagi sem heimili rekstur matvöruverslunar á reit M9C, Bauhausreit, sem er á skilgreindu miðsvæði við Lambhagaveg Vesturlandsveg. Nú er óheimilt að vera með matvöruverslun á umræddum reit samkvæmt aðalskipulagi. Og hér hafa verið farið rök fyrir því að þessi lóð hendi, þetta er nálagt viðkomandi hverfum, reyndar ekki alveg ónið vissulega á jaðri, en ég er sannfærður það að það verði innan tíðar hafist handa við skipulag og byggingu seinna á reit M22 sem er hérna við hliðina á, þar sem eru Halla- og Hamrahlíðarlönd, og það var flutt til það í borgarstjórn hér fyrir tæpu ári og henni var vísað til átakshóps húsnæðisuppbyggingu. Reyndar tekið fram að málið, sagði borgarstjóri að málið er ekki haft inn í forgangi. Ég held hins vegar að það sem hefur gerst síðan eigi að sannfæra flesta borgarfulltrúa það að það er kominn tími til þess að ráðast í skipulag og uppbyggingu í Halla- og Hamrahlíðarlöndum. Þarna væri hægt að skipuleggja 4.000 manna byggð sem er svona jafngildir íbúafjölda Grindavíkur fyrir gos. Nú, málið er mjög umrætt í þessum hverfum, Grafarholti og Úlfarsárdal. Fólk í þessum hverfum, það sótti gjarnan bónusverslun á Korputorgi áður en hún var lögð niður og þá hún var lengra í burti heldur en Bauhaus er, þá lét fólk sig að aka þangað. Nú þarf að aka mun lengra og ekkert að segja að síðan er stórverslun í göngufæri. Fólk þarf þá að aka annarkvort á Bíldsöfða eða í Spönginni í Grafarvogi til að komast í stórverslun. Og ef fólk í þessum hverfum vill auðvitað ekki þurfa að leita langt yfir skammt og helst geta fengið þetta í sínu hverfi, enda hverfi orðið rúmlega 12.000 manna hverfi ætti vel að standa undir rekstri myndarlegra stórverslunar. Og eins og ég hef sagt þá hentar reiturinn vel fyrir matvöruverslun og þarna er væntanlega einhver önnur þjónusta líka og hún fæli í sér mikla þjónustubót fyrir íbúa hverfisins og í rauninni Reykjavíkur í heild vegna þess að þetta er nálægt umferðarvegum Vesturlandsvegi, þannig að það má reikna með að þetta er vinsæl verslun til dæmis bara fyrir þá sem eru að aka út úr borginni í ferðalag eða sumarbústað út á landi. En svona er þetta og tillagan var lögð fram fyrst í umhverfis- og skipulagsráði í apríl síðastliðnum og tekin síðan til meðferðar í október eftir 6 mánuði og þá felld hlautaatkvæði okkar sjálfstæðismanna, fulltrúi Viðreisnar satt reyndar hjá við afgreiðslu málsins og lagði fram bókun þar sem var sýndur ákveðinn skilningur á því að það ætti að leyfa verslun á þessum stað. Þannig okkur varst góð ástæða til þess að taka máli hér til umræðu í borgarstjórn og kalla eftir skoðanaskiptum og sjá hvort að ágæti borgarfulltrúar í meirihlutanum sé ekki tilbúnir að endurskoða málið og bara samþykkja það og ekki síst í þágu íbúa þessara hverfa sem hér hefur verið fjallað um. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, kæru borgarfulltrúar og íbúar Reykjavíkur. Það hefur verið stefna Reykjavíkurborgar að til staðar sé nærþjónusta við íbúa hvers hverfis.
þegar ný hverfi eru byggð upp, þá er oft í byrjun ekki til staðar nægur íbúafjöldi til að réttlæta mikla fjárfestingu í matvöruverslunum. Eftir því sem íbúum fjölgar í nýjum hverfum og ákveðnum tímapunkti þegar komin er nægur fjöldi íbúa er hægt að réttlæta frekari fjárfestingu í verslunum og þjónustu. Nú á síðustu árum hefur íbúafjöldi fjölgar hratt í Úlfarsárdal og það er ljóst að með tilkomu aukinnar byggðar mun þörf íbúa fyrir ýmiss konar þjónustu aukast og því þarf að huga að skipulagi og byggingu til að anna eftirspurn. Íbúar Úlfarsárdal hafa lengi kallað eftir frekari uppbyggingu matvöruverslunar í sínu nærumhverfi sem er vel skiljanlegt, enda þreytandi að keyra langar vegalendir eftir nauðsynjum. Uppbygging í Reykjavík er í stöðugri þróun og gert er ráð fyrir enn frekari uppbyggingu og þjónustu í Úlfarsárdal. Það er markmið borgaryfirvalda að bjóða íbúum Reykjavíkur fjölbreytta tegund af verslun og þjónustu með góðu aðgengi. Tillagan sem hér er lögð fram er gott innlegg í þá umræðu. Ég vil því leggja til málsmeðferðartillögu að vísa tillögu borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar og Sjálfstæðisflokksins til afgreiðslu umhverfis- og skipulagsráðs þar sem málið fær sína faglegu umræðu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er á sömu nótum og Aðalsteinn Hauksson, borgarfulltrúi, og ég hef nefnilega samúð með þeirri stöðu sem að íbúar í Úlfarsárdal eru í dag og ég held nefnilega að borgaryfirvöld þurfa að koma til móts við þetta hverfi og kröfu íbúana og fara í rýni með þessa tilteknu tillögu. Ég vil hins vegar halda því til haga hér að við getum eiginlega ekki gert það nema að rýna þetta svæði sem að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi fór yfir hér í ræðu sinni, N22 svo kallaður reitur í aðalskipulagi, vegna þess að þar á bæði að vera blönduð íbúabyggð en líka verslun og þjónusta og ég hef miklar áhyggjur af því að aðalskipulagi sem var samþykkt varðandi Kaupmanninn á Horninu að það eigi undir högg að sækja og þetta þurfum við að passa vel upp á. Þannig að ég held að sé komið tími til að við tökum heildstætt það til skoðunar, þessa kröfu íbúa í Úlfarsárdal. Það er nefnilega þannig að þessar stóru verslanir, þær þurfa auðvitað að sjá hag sinn í því að koma inn í hverfin. Strangt við tekið þá er ekki pláss fyrir einhverja risastóra matvörubúð inni í Úlfarsárdal eins og staðan er núna. Þar fyrir utan þá bera þessa götur, það götukerfi sem að þar er, það myndi ekki bera alla þessa umferð. Og ég skil vel þarfir ungs fólk, sérstaklega á barnafjölskyldna, að geta verslað nálægt sér. Oft fer maður og gerir stór innkaupin í stórvöruverslunum en það er líka þá gott að eiga Kaupmanninn á Horninu, búð sem að maður getur stokkið út í og keypt kannski rjómann sem að vantar eða því líkt. Þetta þekkjum við kannski öll og sérstaklega við sem erum svo lánsöm að geta stokkið til Kaupmannsins á Horninu. En nú er það auðvitað þannig að það var hætt við frekari uppbyggingu í þessu hverfi stutt eftir hrun. Við þurfum líka að hafa söguna með okkur þegar við erum að taka þessa ákvarðanir og þannig að þess vegna kem ég hingað upp til þess að halda því til haga að kannski í þeirri vinnu og það er bara fínt að fá þessa tillögu inn í fagráðið að í þeirri vinnu væri jafnvel hægt að koma með breytingatillögu við tillögu Sjálfstæðisflokksins það að skoða hvernig við höldum á spöðunni varðandi M22 reitin. Þangað til held ég að það sé ekkert því til fyrirstöðu með einhverjum skilmálum að samþykkja einhvers konar verslun á þessu
Flenni stóra bílastæði við hliðina á Bauhaus sem stendur þar autt alla daga án þess þó, og ég vil ítreka það, að við séum að gefa afslátt af því sem við höfum samþykkt í aðalskipulagi Reykjavíkur sem Kaupmannahöfn á horninu. Og mér langaði bara að vekja máls á þessu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn. Þetta er náttúrulega vonaleg staða í þessu hverfi að það sé ekki komin matvöruverslun og þjónusta sem gagnast íbúum svona dagsdaglega. En ég sé ekki að þetta sé góð lausn og það er bara út frá reynslu minni frá því að búa við þann luxus að geta farið út í búð labbandi eða hjólandi eða bara svona á einhverju vappi. Bróðir minn bjó í stórri bílaborg á þeim tíma sem ég bjó í Kaupmannahöfn og það var mjög sérstakt að upplifa það að fara í verslunarferð með þeim því að gönguferðin sem var farin yfir bílaplanið og þarna það er raunar aðeins stærra heldur en bílaplanið þarna við Bauhaus en það eru svona flæmi sem eru undir bíla og labbitúrin frá bílnum í búðina í svona risa stóra stórverslun var álíka langur eins og fyrir mig að skreppa út í búð frá mínu heimili, labbandi. Og það gæti verið neikvægt að byggja upp þó að það vanti aðkallanlega núna verslun. Þá þarf náttúrulega að fara þarna í uppbyggingu og svoleiðis og það sem gæti gerst að það sogist bara mögulegi viðskiptavinir þeirra verslana sem ættu að opnast í nærumhverfi fólks. Það myndi sogast þangað og það myndi minnka rekstrar grundvöllur ennþá frekar fyrir minni verslunum þannig út í hverfunum. En burt sér frá þessu þá er engin strætóstoppistöð eða neitt þarna. Það eru yfir 900 metrar, ég held að sé næstu í kílómetr í bara næsta íbúðarhús. Og þetta er þá, hvað vorum við að sjá þarna, 15 mínútna labb hvor leið eða hvað var þetta? Ég lítum á þetta. Það er eitthvað þetta er svona alveg vel góður labbitúr að skreppa þetta á milli. Og það er enginn að fara að rölta það eitthvað með barnið sofandi í vagninu til dæmis, eins og maður myndi gera út í búð. Og þarna er þið verslun sem sagt bara eingöngu fyrir eigendur fólksbíla eða farþega í fólksbíl. Dagvöruverslun verður að vera bara nálægt fólki út í hverfunum. Ég held að það sé bara ábyggilega ofsalega mikill vilji fyrir slíkt meðal íbúa. Það er svona mín tilfinning að fólki líður vel með það að geta skroppið út í búð bara í sínu hverfi þegar það er að sækja barnið sitt í leikskólan eða eitthvað á einhverju erindi inn í sínu eigin hverfi. Og fyrirmyndin er bara, ég meina það sem við hefur virkað rosalega og virkar ennþá vel hérna í Reykjavík eru til dæmis kjarnarnir, þessi hverfiskjarnar fyrir verslun og þjónustu sem hafa verið byggður upp í eldri hverfunum og hafa staðist tímastönn. Ég meina þeir eru bara, þar eru rekin apótek og bakari og blómabúð eða skóbúð eða eitthvað slík þjónusta og ísbúð og sumstaðar heilsugæsla jafnvel eða einhver sérverslun, fiskbúð eða eitthvað slíkt og skyndibitar fyrir hverfið. Og þessi kjarnar standa bara þétt og það er bara ótrúlegt að það sé ekki verið að gera ráð fyrir því í þessum þéttu hverfum þar sem er mikið og þétt íbúabyggð, þar sem að gæti mitt staðið undir einhvers konar svona þjónustu. Af einhverjum ástæðum hefur semst ekki tekist að byggjast þetta upp í Grafarholti og Úlfarsárdal og það væri bara mjög gott að grafast fyrir hvað fór úrskeiðis þar. Ég hef heyrt ýmsufleikt og það er bara mjög góð ástæða til þess að bara ganga í það sem fyrst vegna þess að mér finnst þetta alveg gjörsamlega ómöguleg staða.
þannig að þessar borgir sem hafa verið sterkastir í því að vinna eftir þessari hugmyndu 15 mínútna borgina sem ætlunin að vinna eftir hérna í Reykjavík, þar hefur þurft að innleiða hvata til þess að ýta undir eftirsóknarverðan rekstur í atvinnuhúsnæði sem í þessum hverfum og þurfa á því að halda að það sé eitthvað til þess að hvetja þjónustuna eða verslununa á þann stað. Og það á meira að við París, þar sem þó samt mikil hefð fyrir því að versla í nærumhverfi og smáverslun. Í Bandaríkjunum, í mekkakapitalismans, þar hafa borgir jafnvel tekið sér til og stofna sjálfar til rekstrar á matvöruverslun í hverfum þar sem verslunumenn hafa ekki treyst sér til þess að koma og opna verslun í. Og það bara gert til þess að tryggja að dagvara fáist í nálægð við alla íbúana, hugsa ykkur, í Bandaríkjunum. En það þarf virkilega að fara og gera eitthvað til þess að bæta úr þjónustu í þessum hverfum og það þarf að gera það sem fyrst og það margt til í verkfærakassanum. Ég held ekki að tillagan sem að sjálfstæðismenn að bera fram hér sé endilega lausnin, en það þarf að fara að gera eitthvað í þessu, bara sem fyrst. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér lögð fram tillaga til þess að mæta áþreifanlegu skipulagsklúðri. Þetta því miður ekki einsdæmi hérna í borginni. En við skulum aðeins rifja upp sögu þessa skipulagsklúðurs. Byrjum aðeins á Grafarholtinu. Þar var það þannig að það voru gerð skipulagsmistök við skipulag þess hverfis þannig að það var leyfð verslun í jaðri hverfisins í staðinn fyrir að hafa það fyrir miðju eins og skipulagi í raun og veru gerði ráð fyrir. Það gerði að verkum að þar hófst verslunarstarfsemi, Krónan, og útilokaði þannig í raun og veru samkeppni fyrir verslun í miðju hverfisins. Og ef mér minnir rétt þá hafi borgin þurft að greiða í raun og veru skaðabætur til uppbyggingaraðila sem að misti spón úr aski sínum í miðju þess hverfis. Þetta sem sagt eitt vandamál að það gífurlega erfitt að skipuleggja umferð þarna þar sem að Krónuverslunin er. Þannig það ekkert sérstaklega þægilegt fyrir íbúa í Úlfarsárdal að versla þar. Ein ástæðan fyrir vanda þeirra sem í Úlfarsárdal að verslunin, bónusverslunin hérna í Korpútorgi að hún þurfti að víkja. En punkturinn samt skipulagslegs eðlis. Og þá komum við að þeim óraunhæfum skipulagsatriðum sem að borgin hefur rekið að hafa hverfi þar sem að verslun á að vera starfrækt á jarðhæð en þar sem eru engin bílastæði. Og bjóðu upp á atvinnuhúsnæði í hverfi þar sem í raun og veru afar lítil eða engin eftirspurn. Við sjáum þetta í Hlíðarendahverfinu, við sjáum þetta síðan í fleiri uppbyggingarreitum hérna nálægt miðborg Reykjavíkur. Vandinn í Úlfarsárdal að það alveg lógískt að það sé boðið upp á verslunarrekstur efst í hverfinu. En hverfið þannig skipulagt að það ekki gert ráð fyrir bílastæðum þar til þess og svo líka að það ekki gert ráð fyrir því að lágari verslanir eins og Bónus og Krónan og fleiri geti haft þar rekstur. Og það gerir að verkum að það ekki hægt að hafa slíka verslun í raun og veru þar, sem að væri langeðlilegast fyrir alla, ef að fólk líka vildi bjóða upp á það að geta gengið í verslununa og labba svo aftur heim. Þess vegna þessi tillaga lögð hérna fram
vegna þess að hún leysir áþreifanleg vandamál venjulegs fólks. En hugmyndafræðingar vinstri meirihlutans hér í borgarstjórn, þegar kemur á skipulagsmálum, eru með svo ótrúlegum villigötum við að mæta raunverulegum þörfum venjulegs fólks að það hálfa væri nóg. Og við sjáum þetta bara í mjög mörgum málum henni í borgarkerfinu, þar sem að skipulagsstefnan ekki að leysa úr áþreifanlegum, hversdagslegum, daglegum viðfangsefnum sem að borgararnir glíma við. Vegna þess að það alveg rétt, í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna 2022. Í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna 2022. Þá hélt borgarstjóri opinn íbúafund, þáverandi borgarstjóri, í Grafarholt, í Úlfarsárdal, í hátíðarsal, í sal í Dalskóla, og í máli hans þá, minnir að hafa verið í mars 2022, að þá kom alveg skýrt fram að það vandamál út frá hugmyndafræðilegri nálgun þeirra sem hérna hafa stjórnarborginni, að það sé óheppilegt að hafa verslun í svona úthverfi eins og í Bauhaus, eins og var leyst með þessum mistökum í Grafarholti. Þess vegna þessi tillaga þess eðlis að það ætti að vera fagnaðarefni og hún ætti að vera samþykkt, vegna þess að þá borgarstjórn að leysa vandann 1, 2 og 3. En það fólk bara á móti því að venjulegu borgari noti bílinn. En af hverju þá? Að skipuleggja Úlfarsárdalinn þannig að það sem rökréttast að hafa verslun, að það ekki hægt að reka verslunar. Og þetta minnir mann þegar maður labbar eins og í Hlíðarendahverfinu og sér allt tóma atvinnuhúsnæði á jarðhæðinni. Og ef þið labbið líka núna með frá Snorrabrautin ég held að það sé númer 56 eða 62, að það sjáu þið sömu þróun. Og ég veit ekki hvað verður síðan líka Heklureitin. Við nefnilega, maður hefur oft kynnst því í gegnum tíðina, að það eru sumir sem vilja lifa í tómarúmi. Þeir lesa einhverja kreddur í bókum og halda síðan að þær kreddur allar bara virki fyrir alla því að þegar svo hugsunin á bak við kreddurnar eru svo fallegar. En vandinn sá að við lifum ekki í kredduheimi bókana. Við lifum í raunverulegum heimi. Þess vegna þarf skipulag og samgöngumál að taka mið af bara heilbrigðri skynsemi og af því sem að markaðurinn kalla eftir á hverjum tíma. Það alveg ljóst, bæði til skemmri og lengri tíma, að eftirspurn neytenda þegar kemur að kaupa inn nauðsynjavörur frá degi til dags í lágvöruverslunum. Borgaryfirvöld eins og hér, sveitarfélagið eins og hér, það verður að taka mið af þeim veruleika. Það verður að vera hægt að hafa skipulag inn í hverfum þar sem að slíkar verslanir geta þrifist. Þess vegna vil ég hvetja mína ágætu félaga í Framsóknarflokknum, vegna þess að ég veit af langri reynslu að Framsóknarmenn eru ágætlega lausnamiðaðir. Og ég man að í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna 2022 að skrifa í grein í Grafarholtsblaðið sem að hét eitthvað á þessa leið, ekki bara best að byggja bónusbúð við Bauhaus. Og það ansi mörg B í því, kæru Framsóknarmenn. Þannig að ég hvet þá til þess að því þið eru búin að vera frekar stutt í þessum vinstri sinna meirihluta sem hér hefur stjórnað, að þið samfærið kreddurnar í vinum ykkar hjá Pírötum og Samfylkingunni. Ég veit ekki alveg hvað stundum Viðreisn en jú náttúrulega Pavel mikill ofurþéttingasinni. En þið eru fólk með heilbrigða skynsemi eða leiðarljósi að jafnaði og gaman að fylgjast oft með Framsóknarmönnum.
Þannig ég hvet ykkur til dáða í þessu erfiða meirihlutasamstarfi og ég vona að þið sjáu ljósið og að bónusverslun rísi á þessum stað eins og tillagan gengur hérna út á. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarstjóri. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég get ekki að þið gert, forseti ágæta borgarstjórna. Mér finnst borgarfulltrúin sem hér þeirra áðan búa í dálítið hrokafullu tómi og í mótsögnuð sjálfan sig vegna þess að Grafarholtssagan var þannig að það var gert ráð fyrir verslunarhúsnæði í miðju hverfinu en síðan fundu kollegar borgarfulltrúans lögfræðinga þar út fyrir stórfyrirtæki að það var hvergi beinlínis bannað að byggja verslun í útjaðri svæðisins og þessna gat borgin ekki annað en samþyktað og það var til þess að það var aldrei nein verslun inn í hverfinu. Og nákvæmlega þessi saga átti að vera svona leiðbeinandi fyrir það að standa eins betur að verki í Úlfarsárdal og hafa þar verslun inn í miðju hverfi. Talandum risastór bílastæði, ég bendi á krónuna við Hallveigarstíg, ég bendi á Bónus og Laugavegi, fjölmargar góðar, flottar verslanir sem eru mjög blómlegar með næstum engum bílastæðum og þjóna sínum hverfum mjög vel. Það var margt aðra rangfærslur en ég hef ekki tíma til að fara yfir þær. Það er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og er andsvörum og svara andsvari Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég heyri að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson, hann er marglærður í þeirri taktík meirihlutans að kenna öðrum eins og núna í málinu í Suður-Mjót. R-listinn stóð að skipulaginu í Grafarholti og bara ábyrgð á því. Það hefði ekki engan annan að sakast. Þetta var bara dæmi vandamál sem að til þess að lýsa þeim vanda sem að íbúar í Úlfarsárdal hafa við að glíma eftir að bónusverslunin fór í Korputorgi. Svo er það annað sem að líka kom fram í máli þáverandi borgarstjóra í Dalskóla í mars 2022 að hann var að bera saman einhverjar fáránlegar hugmyndir annars þegar þú ert í svona úthverfi eins og í Úlfarsárdal og svo þegar þú ert með bónusverslun eins og rétt hjá mér í Skipholti eða á Laugavegi. Auðvitað þarftu miklu færri bíla þegar þú ert í þéttri byggð þar sem eru mjög margir túristar líka, en þegar þú ert að fara að búa til möguleika að hafa svona lágvöruverslun í úthverfi. Það er bara sitt bara veruleikinn. Vegna þess að það sem skiptir máli í skipulagsmálum er að vera í tengingu við venjulegt líf venjulegs fólks og eftirspurn og framboð. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég heyri það að við borgarfulltrúin erum á algjörlega öndverðum meiði sem kemur ekki óvart. Ég bendi þó á það venjulega fólk sem vil gjarnan búa í slíku hverfi án þess að vera nauðbeygt til að eiga og reka bíl sem kostar 1300.000 á mánuði bara til að geta farið út í búð að kaupa mjólk og brauð. Og þannig að mér finnst furðulegt að horfa alveg fram hjá því að hafa matvörubúð inn í miðju hverfi eins og gert ráð fyrir í Úlfarsárdalnum, það sem er til húsnæði, í því felast mjög mikil lífsgæði. Og það er raunveruleika tenging, það er ekki kredda. Þá er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit ekki hvort ég eigi að hlæja eða gráta. Vegna þess að auðvitað er ég sammála því að bæði í Grafarholti og í Úlfarsárdal hefðu þessar lágvöruverslanir eða það hefði átt að vera þannig að þessar verslanir hefðu verið í miðju hverfisins. Það er ekki deilt. Vandinn við kreddurnar er það að þegar þú ert að skipuleggja hverfið þarna efst upp í Úlfarsárdal að það er ekki verið að bjóða upp á aðstæður þannig að þeir sem eru að starfa á markaði hafi einhvern áhuga að vera að reka verslunarna.
Þar er skorturinn á raunveruleika tengingunni. Það er þess vegna sem við sjáum enga eftirspurn eftir plássun í Hlíðarendahverfinu. Það er þess vegna sem við sjáum enga eftirspurn eftir þessum jarðhæðum á Snorrabraut. Þetta eru kreddurnar sem að mínir ágætu félagar í Framsóknarflokknum þurfa að lifa við á hverjum einasta degi á yfirstandandi kjörtímabili og ég vorkenni þeim mikið. Og andsvörum er lokið og næst tekur til máls borgarstjóri. Það er algjör óþörfu að vorkenna okkur. Okkur í Framsókn, okkur líður ágætlega í þessum meirihluta, en ég held að kannski kristallist aðeins misskilningurinn í þessu máli er að halda það að kaupmaðurinn á horninu sé vinstri sinnaður. Hann er ekkert vinstri sinnaður frekar en hægri sinnaður. Hann er líklega bara framsóknarmaður. Við erum held ég öðrum máli sammála það að það er mikilvægt að bjóða þá þjónustu í hverfunum að fólk geti átt þess kost að ganga í búðina. En búðin þarf líka að vera þannig úr garði gerð að hún sé nógu stór til þess að þessar lágvöruverslanir sem borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson var að nefna hérna áðan geti sett upp sína starfsemi í húsnæðinu. Af því að þetta er ákveðin fræði, ákveðið viðskiptamódel og þá þurfum við að hanna hverfin með það í huga að búðirnar séu, eða rýmið sé aðlaðandi fyrir þessar verslanir. Þetta er bara staðreind og þótt okkur finnist hugmyndin litlar verslanir góð og vissulega virka þær víða í borginni, byggja þá kannski aðeins á langri sögu af verslunarrekstri og það er tryggð við hverfið og svoleiðis, en við höfum séð að það er fágætara að þessar verslanir setji upp minni búðir í dag. Og þetta er ekki góð þróun og við verðum líka kannski aðeins að höfða til ábyrgðar þessara verslanakeðja að mæta íbúunum betur þar sem þeir eru. Kannski þarf þessi kaupmaður á horninu að fara í heimsókn til stóru keðjana og segja ég á heima í ykkar viðskiptamódeli. Það skiptir einhverju máli. En mér finnst dálítið erfitt að ræða við íbúa í Úlfarsárdal sem ég hef gert þetta mál og segja nei, það kemur ekki til grein að þarna verði heimild til þess að setja upp svona stóra verslun. En við þurfum hins vegar að horfa til framtíðar og skoða svæðið aðeins í heild. Það er vissulega verslun þarna við húsasmiðuna. Hún er óhentug, það eru fá bílastæði, held ég bara 10-15 bílastæðar og mikið kraðak. En svo er ákveðin þróun hinum megin við Vesturlandsveginn sem er Korputún, það sem er að byggjast upp á næstu árum gríðar mikið verslunarsvæði í Blikastaðalandinu en alveg í horninu rétt við Egilshöllina og þar er stutt að fara. Ef að meiningin er að fólk keyri í svona stóra verslun, þá er kannski ráð að fá aðeins greining á því hvenær þessi bónusverslun sem á að rísa þar, hvenær hún kemur til kastana. Ég er þeirra skoðunar við þurfum að byggja á M22. Við ræddum það hér í borgarstjórn á dögunum að það væri kannski það helsta sem að tefði fyrir þeirri uppbyggingu er að það vantar meira rými fyrir börnin í skólunum ef við ætlum að bæta við heilu hverfi þarna núna eða á þessum reit sem rúmar talsvert margar íbúðir. En þá finnst mér líka spennandi ef við erum að fara í það, gætu við kannski sleppt því að gera sömu mistökin og hafa verið áður að vera með of lítið húsnæði eins og er þarna upp í Ólafsárdal að mér skilst fyrir svona verslun og skipuleggja hana þannig að sé hægt að gangi hana inn í nýja hverfinu sem er þá á M22. Það eru fjölmargar spurningar sem koma bara upp þegar við erum að ræða þetta. Aðalatriði er það að við nálgumst þetta bara með opnum huga. Ég er ekki tilbúin að útiloka neitt í þessu. Fá aðeins fram tímasetningar varðandi Korputúnið, plön varðandi þessa Bauhaus-lóð, vilja verslunarrekanda til þess að fara inn á þetta svæði og hvernig er hægt að útfæra það og gera heildstæða skoðun. En mér finnst mikilvægt að við höldum í þessi prinsip samt sem áður. Að kaupmaðurinn á horninu, að sú stefna að fólk geti áttu val það að ganga í búð eða keyra eða hjóla
að hún sé dálítið teppi sem við löbbum á í þessari umræðu. Við vitum öll að það skynsama leiðin til þess að byggja upp borgina, en þannig að ég bara styð málsmeðferðartillögunum að þetta fái rýni inn í umhverfis- og skipulagsráði og byggt vonir við það að við náum svona aðeins utan þetta. Það hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarstjóra og það Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það gleður mig alltaf að heyra í stjórnmálamanni frá Framsóknarflokknum vegna þess að það gefur alltaf til kynna að þeir séu opnir í báða enda og það bara mjög jákvætt. Það að segja að annars vegar hann í raun og veru ósammála því sem að Samfylkingin og Píratar og aðrir vinstrimenn í borgarstjórn hafa staðið fyrir í ýmsum hverfum en hins vegar það líka mjög gott sem að það engin ágreiningur það. Það engin efnislegur ágreiningur það að það mjög jákvætt ef að fólk getur labbað og hjólað í búð og farið tilbaka og þetta sé í hverfinu. En það skiptir þá öllu máli að útfærslan sé nákvæm, að það sé raunhæft með tilliti til markaðsaðstæðna og að það sé eitthvað vit af hverju á einhver að fara að hefja rekstur í hverfum þar sem engin von að reksturinn geti borið sig. Og þá komum við að kjarnamálsins, það verða að vera bílastæði við slíka búð og plássið sem boðið upp á verður að vera nægilega stórt. Þetta bara undirstöðu atriði í þeim raunveruleika sem við búum í. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvörin lokið og næstu tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Góði borgarfulltrúar, ég vil bara þakka fyrir mjög góða umræðu þetta mál. Mér finnst allir hafa sagt eitthvað gáfulegt þetta. Nú, vissulega svolítið óvenjulegt að vísa tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs því að þar var tillagan til. Þar fluttum við tillöguna fyrst í apríl og eftir 6 mánuðum seinna var hún felld í því ráði eftir töluverða umræðu og skoðun. Þannig að þess vegna fórum við í borgarstjórn og það að meirihlutinn skuli leggja nú til og vilja fara með tillöguna aftur í umhverfis- og skipulagsráð svolítið sérstakt en það gefur mér hins vegar vonir það að það sé einhver vilji til þess að endurskoða tillöguna. Og vístur það að það var alveg ljóst þegar að við greiddum atkvæði í umhverfis- og skipulagsráði og fulltrúi Viðreisnar þar satt hjá. Það var svona ljóst af hans bókun að hann hafði ákveðna samúð með tillögunni og sama heyri ég hér hjá Aðalsteini Sverrissyni borgarfulltrúa og borgarstjóra. Það alveg ljóst að þeir eru ekkert brjálaðir á móti tillögunni, jafnvel finnst vera skynsemi í henni. Þannig að og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sagði það líka, það verið fínt að fá þessa tillögu aftur inn í fagráði og hún greiddi einmitt atkvæði gegn þessari tillögu fyrir 2 mánuðum og það alveg sársaukalegt á okkar hálfu, auðvitað viljum við ekki að tíminn líði á þess að eitthvað sé ákveðið, þannig við vonumst til þess að þetta sé ekkur ádráttur það að það standi til að endurskoða tillöguna og breytum afstöðu. Nú, það var ágætt sem borgarstjóri nefndi hér þetta svæði og líka M22 svæðið og mér fannst bara ein setning sem hann sagði M22 svæðið vera betri heldur en heil ræða sem hann hélt þetta í mars þegar hann tók sérstaklega fram að sú tillaga okkar sjálfstæðismanna það svæði yrði ekki í neinum forgangi. Það hefur svolítið vatn runnið til sjávar síðan og ég held að hann og fleiri sjá að það styttist óðum í að það verði að taka M22 til þróunar, skipulagningar og uppbyggingar. Og það var sjálfsagt bara gott sem borgarstjóri nefndi fram að því ef við erum kortir að fara að skoða það svæði, ásamt þessu svæði, getur þá verið að við finnum betra svæði jafnvel en M22 sem yrði þá í göngufæri við miklu fleiri hverfisbúa, heldur kannski þarna að ræða. Að sjálfsögðu kemur allt slíkt til greina á okkar hálfu, finna einhvern góðan stað, ef sá staður finnst inn á M22,
frekar en á M9, þá er það bara gott mál. Ég hef líka verið spurður hvort að það verið hægt að finna slíkan stað einmitt annar staðar í hverfinu, til dæmis nær hverfismiðjunni núna, þar sem Húsasmiðjan og KFC eru og Krónan. Og ég held að það verið erfitt, en það er sjálfsagt að skoða, þó að mig grunur nú að niðurstaðan verði þá annarkvort á þessu M9 svæði eða M22. Þannig að, eins og ég segi, það er auðvitað sérstakt að vísa tillögu aftur inn í fagráð eftir að hafa búið að fella hana í fagráðinu, en mjög gott að menn vilja skoða þetta áfram og endurskoða, ekki til að svæfa eða tefja, heldur til þess að finna lausn. Ég trúi því að það sé markmiðið og í því trausti þá samþykkjum við tillöguna. Samþykkjum við málsmeðferðina. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Mér langaði kannski að koma upp í lokin. Var nú reyndar að vonast þessi yrði nú á undan Kjartani Magnúsinni, borgarfulltrúa. En það tókst ekki alveg, en afsakaðu það Kjartan, borgarfulltrúi. Mér langaði kannski að bæta inn í umræðuna, eins og komið fram, þá satt Viðreisn hjá í þessari afgreiðslu í umhverfis- og skipulagsráði og við höfum hins vegar verið mjög trú og fylgin að skipulaginu og þeirri borgarþróun sem við stöndum saman að. En það er sannarlega gott að sýna því skilning. Sjálf hafi ég hvernig það er að búa í efri byggðum þar sem að mikill halli er. Eins og ég hef margoft komið að þá hef ég nú ávallt búið í úthverfum borgarinnar, svolítið vindbarinn og blásinn og bæði á Breiðholtinu og Árbænum, þó að þar sé nú skjólgott og fínt eftir áratuga gróðursetningu. En nóg það. Mér langar kannski að kasta hérna inn, því á árunum 21 og 22 þá vann ég að atvinnu- og nýsköpunarstefnu borgarinnar og við vorum svo heppin í þeirri vinnu. Við sátum þarna saman, ég ásamt borgarfulltrúa Pírata og þáverandi oddvita Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík og framkvæmdastjóra. Það var Janus og Eyþór sem voru þarna með okkur í þessari vinnu. En með okkur og okkur hlotnaðist svo gæfa að fá með okkur í þennan stýrihóp sem að stýrði miklu samráði í atvinnulífinu atvinnu- og nýsköpunarstefnar. Þar voru með okkur Þór Sigfússon sem hefur svona kannski einna helst verið í nýsköpun hérna út á Granda, en einnig var með okkur þá forstjóri Krónunar, Greta Björg. Og við ræddum mjög mikið, þetta var nú á COVID-tímum og það var gríðarlega mikið rætt svona, við höfum oft kallað þetta inn með úthverfin eða hvernig við fáum meiri þjónustu og atvinnulíf inn í úthverfin, og við erum náttúrulega sannarlega að fara að ræða í umhverfis- og skipulagsráði á morgun, eitt af þessum atvinnusvæðum sem er Álfabakkinn. En það er alltaf svolítið merkilegt þegar við erum að tala atvinnulíf inni í hverfum og hvernig við viljum gera það. En atvinnulífi segir við okkur. Það eru til margar leiðir í þessu og eru til margar lausnir, og þegar við vorum að ræða þróun verslunar og þjónustu inn í hverfum, þá sagði þetta verslunarfólk við okkur. Það eru til margar tegundir af búðum, sannarlega eru þær ódýrustu, þessar lágværu verslanir alltaf frekar stórar og í jöðrum. Það er svona svolítið staðreynd, en það er að vera með frá sama vörumerki, annars konar búðir inn í hverfum, og þetta þekkjum við, ég ætla að fá að nefna úr Árbænum. Við erum með stóra krónuverslun upp á Höfða, við erum með miklu minni krónuverslun inn í hverfinu. Er verðið nákvæmlega það sama? Ég er kannski ekki alveg með það á tæru, en svona lausnir eru til, en atvinnulífið sagði við okkur. Taliði við okkur, ekki gefi okkur einhverja forsendur okkur, ræðiði við okkur þróun verslunar og þjónustu. Þau meiri segja kynntu fyrir okkur allskins úrræði sem þau sögðu að væri að þróast í borgum núna allt í kringum okkur. Og voru það stórborgir reyndar, en þar voru til dæmis þróun frá London sem þau sögðu okkur frá, sem eru nokkurs konar svona 24 stunda kortabúðir, þar sem þú labbar bara inn með kort og það er í rauninni engin afgreiðsla. Þetta er svona nútímaleg aðferðafræði á kaupmanninn á Horninu búðinni. Það sem að í rauninni hægt er að fara inn í mjög lítið húsnæði með mjög litla og einfalda búð fyrir þessar basic vörur, með leyfi forseta að ég skuli sletta svona, en þessar einföldu góðu vörur sem að við vitum öll að við þurfum, en þá séu þá aðrar stærri búðir í jöðrunum, og þau kynntu fyrir okkur fullt af möguleikum.
Þannig að mér langar kannski kasta inn það sem hér málsmeðferðartillaga sem mér heyrist að sé ágætis sátt að vera að vísa aftur til umhverfis- og skipulagsráðs. Ef að á að ræða þessa hugmyndir áfram, hvers vegna þá ekki að taka samtalið við atvinnulífið þróun verslunar og þjónustu inn í hverfum? Hvernig sjáðu það fyrir sér? Og þá ég ekki að tala það að tala bara við einhvern einn. Heldur tala við samtök verslunar og þjónustu, fá svolítið dýnamíska umræðu, því að við erum kannski ekkit endilega besti þess fallin hérna að vera alltaf með puttan á púlsinum hver þróunin Það oftur að segja okkur allskins. Staðreyndin núna, við heyrum það í fjölmiðlum, að yfir 50% af fataverslum núna online. Ég meina það alveg ótrúlega staðreyndir sem að birtast hérna, þó svo að við kannski upplifum það ekki beint úr okkar raunveruleika. Það kannski mörg okkar hérna sem versla öll okkar föt á netverslun og aðrir sem gera það aldrei og allt þar á milli. En tölurnar frá verslun og þjónustu eru bara ansi dramatískar og það er eitthvað stórkostlegt að gerast í verslun. Það snjallvæðingin og umgjörðin og tækifærin eru bara á einhverjum skala sem við höfum ekki séð áratugi. Þannig að ég held að við ættum að taka samtalið og svo það bara alltaf lærdómsríkt þegar við erum að þróa borg. Þá þurfum við alltaf að vera sveigjanleg og dýnamísk í það hvernig við þróum. Skipulagið í umræddu hverfi sem við ræðum hér í dag, það vel yfir 20 ára gamalt. Þannig að við erum að þróa allt annars konar hverfi í dag. Ég svo heppin að búa í einum af þessum nýju frábæru þéttingarreitum borgarinnar á Kirkjusandi. Það sem ég labba stórkostlega stuttar vegalengdir í bakaríið, í kjötbúðina, í rándýra hverfisverslun, en ég nota mér hana samt, í hárgreiðslubúðina og í fótaaðgerðarstofuna og á kaffihúsið og barinn, takið eftir því. Allt í göngu færi. Ég hef aldrei búið í hverfi. Það sem ég geta gert þetta nema því ég búið erlendis. Hvorki því ég bjó í Breiðholtinu, neð því ég bjó í Árbænum, hafði ég svona stutt. Ég sé þetta algjör lúxus. Ég kaupi það alveg. En þetta er ný borgarþróun sem þarna á meðan Úlfarsárdalurinn og Grafarholtið eru 20-30 ára gamalt skipulag. Þannig að sannarlega þurfum við að breyta og bæta og aðlaga. Þannig að mér langar að kasta þessari reynslu inn og við í þessum miðju hægri meirihluta erum bara mjög til í að skoða og skerpa og hugsa hlutina. Takk fyrir. Þá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvarið borgarfulltrúans og fyrstu til þess Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þurfti að hósta svo mikið þegar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, var að skilgreina núverandi meirihluta sem miðju hægri stjórna. En ég vildi bara spyrja í ljósi athugasemdum þessar stefnumótu 2021 og 2022 og líka í ljósi þess að Viðreisn búin að vera hér í meirihluta í borgarstjórn síðan 2018. Hvers vegna ekki það búið að vera að gera meira í að koma með lausnir eins og fyrir Úlfarsárdalinn? Hvar Viðreisn þar? Af hverju ekki búið að leysa þetta? Og af hverju heldum við áfram bara að standa frammi fyrir þessu máli óleyst? Þannig ég ætlaði bara gjarna að fá viðbrögð borgarfulltrúans við því. Já, Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, mér finnst leiðilegt að stendur í borgarfulltrúanum yfir þessum miðju hægri meirihluta sem hér situr. Nú, sú sem hér talar hefur verið óþreytandi hér í ræðupúlti að tala einmitt atvinnulífið og deila reynslu og þekkingu innan úr þeim stefnumótunum sem við höfum farið í og þær eru nokkrar hérna. Bæði fórum við í stefnumótun í ferðaþjónustu, í atvinnu- og nýsköpunarmálum og einnig ekki síður í eigandastefnu borgarinnar og í öllum þessum stefnum og þessari vinnu þá höfum við verið í stöðugu samtali við atvinnulífið og við höfum deilt því hérna. Ég bara ítreka enn og aftur, þegar við erum í svona vinnu inn í ráðunum, nú sitjum ég ekki sjálf við skipulagsráði, þá bara hvet ég til þess að við tökum samtali við atvinnulífið. Á okkur í tímapunkti, við höfum það innskriftað í skipulagsferla að kynna mál fyrir íbúum og gefa andmælarétt og senda í auglýsingar og fleira. En þegar við erum að vinna oft á öðrum sviðum, þá förum við ekki þá leið af því það ekki innskriftað í regluverkið. Þá hefur Þórdís Lóa Ég hveti þess að við gerum það.
Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Íbúi í Úlfarsárdal, hann ekkert að velta fyrir sig hvort að það að heilbrigði skynsemi og ég styð meira og minna allt, nema ég myndi telja afar óheppilegt að sósíalistar kæmu manni inn á þing. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, þessi hægri meirihluti, hann styður fjölbreytileika á þingi og allar raddir heyrist. Og ég bara mikil talsmanneskja þess að það sé bara við eigum fulltrúa allra. Einsleitni aldrei góð, en ég þakka fyrir jákvæðnina, borgarfulltrúa Helgi Ás Grétarsson, og við hlakka til svara frá borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég myndi segja ef að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi meini eitthvað með því að styðja Sönnu inn á þing, þá ætti hún að ganga í Sósíalistaflokkinn. Og þegar hún búin að ganga inn í hana, þá getur hún farið að skilgreina sem hægri flokk. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar næst borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Borgarfulltrúin óskar eftir að fara á mælendaskrá en fellur frá því að veita andsvar. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, við erum einmitt með þetta vaxtabótakerfi sem á að mæta ákveðnum hópum en hefur ekki verið að gera það í öllum tilfellum þar sem við sjáum líka bara að hvað kemur út úr þessi ríkisstjórnar myndun sem verðist vera núna í burðarliðunum og hvað þá kemur út úr því hvort að það verði ávarpað með húsnæðisstuðning og vaxtabætur og hvernig útfærslan á því verður þá. En einmitt, það verið að leggja til að við skoðum þetta, mögulega sviðsmyndir, hvernig gæti þetta lítið út, hvernig myndi þetta lítið út, hvernig tryggjum við að kerfin okkar séu raunverulega að mæta þeim sem við þurfum að vera að mæta og einmitt í ljósi þessa húsnæðisstuðningur, þá vaxtabætur, að þetta hefur farið lækkandi í gegnum tíðina þar sem ríkið hefur farið í þetta kerfi. Þannig að það eðlilegt að skoða í því samhengi. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúin Sandra Hlíf Ókaris. Hefur borgarfulltrúin ekki óskað eftir að setja sig á mælendaskrá. Þá þetta greinilega einhver punkti hér í tölvunni, hvað var það mælendasskrána? Nei, það fyrir bara í tölvuna. En þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, mér finnst þetta áhugaverð tillaga hjá sósíalistum og ég held reyndar að fyrirkomulag fasteignagjalda sé alveg komið á þann tíma að megi skoða það. Ég held samt reyndar eins og við kannski töluðum aðeins í kosningabaráttunni fyrir þingið, talaðum að það mætti kannski beita því til þess að vera hvetjandi til þess að íbúðir fari annarkvort á leigumarkað eða til fyrstu kaupenda, þar að segja að fasteignagjöld séu lægri þegar þú átt bara eina íbúð eða jafnvel þannig að ef það ekki skráð kennitala á íbúð þá séu hún fasteignagjöldið eins og atvinnustarfsemi sé að ræða. Mér hefur allan þótt það skynsamlegt og Píratar töluðu fyrir því en við sjáum reyndar á úrslitum kosningana að borgarbúar eru væntanlega ekki mjög spenntir fyrir því að breyta þessu með þeim hætti. Ég held samt að það gæti verið
ég myndi frekar vilja færa mig í þá átt að reyna að beita þessu fasteignagjaldakerfinu til þess að gera það hagkvæmara fyrir sem sagt fólk sem ætlar að búa í íbúðum eða leigja þær til búsetu að minnstakosti að greiða þau frekar heldur en að fara í að beita þessu sem vaxtabótakerfi. En mér finnst þetta samt ekkert eitthvað algalin hugmynd, en þetta er bara, ég held að vera erfitt að gera bæði í einu og ég hugsa að ég vilji frekar beita mig fyrir hinnu. Takk. Borgarfulltrúinn Alexandra Brím hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, athygli mín hefur verið vakin á því að tillagan sem ég bar hér upp áðan, hún er ekki alveg tæk að vísa málinu héðan óafgreiddri til stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Þannig ég ætla að draga hana tilbaka og bara leggja til við borgarstjórn að málinu verði vísa til mín beint, og þar sem ég seti í stjórninni þá get ég borið hana upp eða fært kollega mínum Heiðu Hilmisdóttur. Ágæta borgarstjórn, þetta er ágætis bara tillaga. Ég held að það sé fínt að vísa þessu til borgarstjóra og þú getur hefur bara mitt orð fyrir því. Við setjum þetta á dagskrá í stjórn sambandsins og þú farið að fylgjast með afdrifum, borgarfulltrúinn farið að fylgjast með afdrifum tillögunnar. Það er alveg sjálfsagt. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef nákvæmlega engu við þetta bæta og gleðst í innilega að málið sé leyst. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og umræðum lokið og við tökum tillöguna til afgreiðslu, en það hefur borist málsmeðferðartillaga frá borgarstjóra að tillögunni verði vísað til borgarstjóra. Og þá tökum við þá tillögu til afgreiðslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skrifið merki. Nei, það vantar hér fleiri borgarfulltrúa í salinn. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga í salinn og taka þátt í atkvæðagreiðslunni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast sínu merki. Málsmeðferðartillöguna. Forseti var búinn að tala það í upphafi að þetta væri málsmeðferðartillaga sem væri til afgreiðslu og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja málsmeðferðartillöguna vinsamlegast sínu merki. Takk. Þeir sem kunna vera á móti og þeir sem sitja hjá. Tillagan er samþykkt. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins og fulltrúi Vinstri grænna. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins aukna áherslu á umhverfismál í skóla- og frístundastarfi. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar til að skýra frá því í upphafi, þar að segja áður en að ég fer að tala aðeins mína tillögu, sem er afskaplega ljúf og góð, svona í tilefni að jólin er að koma, að í byrjun fundar þá tókum við okkur saman hérna Sjálfstæðisflokkurinn og Flokkur fólksins og óskuðum eftir því að fá á dagskrá hið svokallaða álfabakkamál til þess að ræða hér í borgarstjórn, en þetta er málið alveg afskaplega heitt núna og viðkvæmt. Og í framhaldi af því þá lögðum við til að það er tekið með afbrigðum tillaga
stjórnsýslu úttekt á þessu máli. Þar sem að myndi þá vera farið í að láta eða biðja innri endurskoðenda að kanna ákvörðunarferil málsins, tímalínu, regluverk, eftirlitsferla og fleira. Ég vildi bara segja þetta vegna þess að ég bauðst til þess og ræddi við forseta í hlénu að víkja frá mínu máli og hleypa þessu frekar að því að þetta skiptir máli, en ég hef þá þær upplýsingar að á morgun í umhverfis- og skipulagsráði verður þetta mál til umræðu. Það er að segja þetta vöru skemmumál sem að núna er náttúrulega mjög í öllum fjölmiðlum og bara í tali allra. Það verður til umræðu á fundi á morgun í umhverfis- og skipulagsráði, en svona fyrir mitt leyti að þá á sér í rauninni aldrei staðin ein alvöru umræða í því ráði, þannig að ég sé nú fyrir mér þetta mál verður oftast á dagskrá síðast og ég sé ekki alveg fyrir mér að þar verði neinn alvöru umræða, þetta líka sá fundur lokaður, þannig að það hefði þetta verið lag að taka þetta mál hér og við höfum öll getað tjáð okkur, en það kemur að sjálfsögðu borgarstjórnarfundur eftir þennan. En það hefði verið alveg lag og þá hefði ég gjarnan vilja geyma bara mína tillögu, en það var ekki samþykkt. Nú svo ég víki þá að þeirri tillögu sem er hér á dagskrá og hún er sú að lagt er til að aukin áhersla verði lögð á umhverfismál í skóla- og frístundastarfi. Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að í skóla- og frístundastarfi sé lögð meiri áhersla á umhverfismál, bæði með símenntun og starfsþróun starfsfólks og svo þátttöku allra stofnana í formlegum umhverfisverkefnum eins og grænum skrefum og grænfánaverkefni landverndar. Ég hef áður og við í Flokki fólksins verið með mál af þessu tagi gegnum árin og vorum til dæmis með fyrir nokkrum árum tillögu að allir skólar gerðust grænfánaskólar eða tækju þátt í grænum skrefum, og það er ekki alveg orðið svo gott og að alltaf sé að bætast við. Nú í greinargerð segir að gildi umhverfisverndar og þekkingar á umhverfismálum er óumdeilanlegt. Í aðalnámskrá er kveðið á í kafla sem heitir Náttúruvísindi í samfélaginu að gera megi ráð fyrir að athygli nemenda beinist í vaxandi mæli að málefnum er varða nýtingu auðlinda og náttúruverndar. Nemendur þurfa að geta fjallað og tekið gagnrýna afstöðu til siðferðilegra þátta sem tengjast umhverfisvernd og skilja hvað felst í hugtakinu sjálfbær. Þá birtist markmið í umhverfismennt undir yfirheitinu að búa á jörðinni og er sérstök áhersla lögð á umhverfismál og sjálfbæra þróun í 8. til 10. bekk. Nemendur eru þar hvattir til að sýna áhuga og ábyrgð á nánasta umhverfi og velferð lífvera, gera sér grein fyrir að maðurinn er hluti af náttúrunni og lífsafkoma hans byggist á samspili við hana, kunna flokka úrgang sem fellur til á heimilum og skilja tilganginn með flokkuninni eins og segir í aðalnámskrá. 2 græn verkefni hafa verið í gangi í skólum borgarinnar á liðnum árum. Það er grænfánaverkefnið og svo græn skref. Og eins og ég sagði áðan að þá eru fjölmargir skólar og leikskólar, grænfánaskólar, og einnig tilheyrir fjöldi grunnskóla, leikskóla, frístundaheimila og félagsmiðstöðva grænum skrefum sem fela í sér 4 skref. Sumir skólar hafa kosið að feta grænu skrefin frekar en grænfána út af kostnaði við verkefnastjórn, greiða þar nefnilega þátttökugjald til landverndar vegna kostnaðar. Og það er eitthvað sem mætti kannski skoða, því að kostnaður við að þátttökugjald á þetta ekki að vera hindrun að skólar geti tekið þátt í svona verkefnum, en Flokkur fólksins hefur áður nefnt að borgin myndi mögulega styrkja skóla til að ganga til liðs við í landvernd, og þetta er svona eitt af málum Flokks fólksins á liðnum árum. Nú umhverfismál, það eru mál sem varða okkur öll. Börn eru almennt mjög áhugasöm að mínu mati og minni upplifun, og því mikilvægt að þau fái góðan grunn og tækifæri til að vera sjálf frumkvöðlar á þessu sviði. Ég vil sjá börnir fyrir mér vera meira frumkvöðlar, skapandi og þáttakendur, en ekki bara eitthvað sem við færum til þeirra, heldur að þau sjálf
eigi hugmyndirnar. Svo ég rifji aðeins upp málin okkar, til dæmis 2018, að þá lagði Flokkur fólksins til að öllum leik- og grunnskólum í borginni verði gert kleift, meðal annars fjárhagslega, sem og hvatti til að taka þátt í verkefninu Skólar á grænni grein, það er grænfáninn. Og ef ég vísa aðeins í þá greinagerð með tillögunni, að auðvitað og vissulega geta skólar verið grænir, heilsueflandi og í miklu umhverfisstarfi þótt þeir séu ekki grænfána skólar. Það er ekki alltaf stimpillinn sem segir allt, en fáninn er engan síður góður og skýr mælikvarði og merki að skóli hafi náð ákveðinu viðmiði í umhverfismálum. Og það var mat okkar og í Flokki fólksins að borgin ætti hiklaust að nota þennan mælikvarða sem nú þegar hefur verið búin til og þróaður og styðja og styrkja alla skóla til að taka upp græna fánan eða sambarilegt. Nú svona dæmi umhverfisvernd, til dæmi sem ég held og ég veit að börn hafa bara vaxandi áhuga á, það er að sporna við matarsóun og líka hafa þau held ég mikinn áhuga á flokkun. Og eitt af markmiðum skóla á grænni grein er að fræða börnin matarsóun og mikilvægi þess að hætta notkun einnota plast, svo sem plastpoka, og það hefur sannarlega skilað ákveðnum árangri síðustu ár. Og að vera skóli á grænni grein gefur börnum tækifæri til að taka þátt í fjölbreyttum verkefnum sem vöku þau til vitundar umhverfið og hvernig þau geta hlúð af því. Verkefni hjálpa börnum að skynja mikilvægi þess að sporna gegn matarsóun í nærumhverfinu og setja sér skýr markmið í umhverfismálum. Nú geta kannski allir bara svolítið litið til síns heimilis og þau sem eiga lítil börn eða ung börn að þau kannski geta svona lýst sinni reynslu og upplifun hvort að það sé ekki rétt að börn séu áhugasöm þessi mál og ég held jafnvel strax í leikskólanum er heilmikið verið að gera til þess að vekja áhuga þeirra. En að gerast grænn skóli er ferli og áhugi barna og foreldra þarf að glæða og viðhalda. Mikilvægt er að gera eitthvað sem er áþreifanlegt og sem börnin geta átt sjálf frumkvæði að og verið skapandi í. Við höfum áður rætt til dæmis hvernig hægt er að skoða matarsóun í mötuneyti skóla og með því til dæmis að börnin skammti sér sjálf sem skilst að sé samt ekki hægt að gera í öllum skólum sem mér finnst reynda pínulítið skrítið vegna sem ég held að sé hægt að skipuleggja svoleiðis, jafnvel þó að sé þrengsli eða hvað eina. Og síðan líka að vigta leifarnar, vigta það sem þau henda. Ég held bara strax þessi aðgerð gefið þeim strax mikla svona innsýn í hvernig þetta raunverulega er að raungerast frá degi til dags. Og með því að fá upplýsingar hjá matráði hvað einn matarskammtur kostar er hægt að reikna út hversu miklum verðmætum er hent á einu skólaári. Og þarna eru skólar að koma mjög mismunandi út, sem líka svona vekur okkur til umhugsunar. Akkur er það, akkur eru sumir virkilega að standa sig vel í þessu, sína góðan árangur með aðrir ekki eins. En svona að lokum þá hafa börn almennt séð, svona mín reynsla sem sálfræðingur til margar ára, sem ég hefur unnið mikið með börnum og úlingum, að börn almennt hafa gaman af verkefnum af þessu tagi. Og sérstaklega sem hægt er að mæla ávinning og árangur sem þau sjálf hafa stuðlað að og að gefa öllum börnum í Reykjavík tækifæri til að vinna í umhverfismálum í enn ríkari mæli er nú skylda okkar og ábyrgð, ekki bara sem foreldrar, amma og afi, heldur líka sem stjórnvald, borgarstjórn og þetta ríkisvaldi. Þessi mál varðar framtíðina og framtíðin er barnanna. Og ég held að börn fá tækifæri til þess að snerta sjálfa á málum, koma með tillögur og leiðir er líklegt að þau muni beita sér enn frekar fyrir málstæðin. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Það sem að við vísum þessu til okkar, til skóla og frístundar, til nánari útfærslu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við mál sitt. Ekki atkvæðagreiðslu þá málsmeðferðartillögu.
og þeir sem eru atkvæðagreiðslu þá málsmeðferðartillögu og þeir sem eru samþykkir því að vísa málinu til skóla- og frístundaráðs vinsamlegast gefi þess merki og það er Sjálfstæðisflokkur, meirihluti og sósíalistar og þeir sem á móti kunna vera og það er Vinstri grænir. Já, varst þú með? Já, afsækið þetta. Afsækið þetta er Flokkur fólksins er líka með samþykku málinu. Og þá göngum við til næsta liðar á dagskrá. Já, við ætlum að skipta, það eru fyrsta skipti en liður 6 hefur verið frestað. Að beiðni fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Tillaga með 2 tillögur umræðu, annars vegar tillaga að taka inn mál með afbrigðum. Við tökum það fyrir í lok fundar eins og vanalega en það er búið að senda þær tillögur á alla borgarfulltrúa sem eru viðstaddir. Þannig að vinsamlegast kíkið á það. En þá erum við komin að máli 7 í útsendri dagskrá og það er fundargerð borgarráðs frá 5. desember og þar er það 10. liður fjárhagsáætlun Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og síðan 11. liður endurgreiðslu hlutfall vegna réttinda safns lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og báðum þessum málum fylgir umsögn. Fundargerð borgarráðs frá 12. og þar er viðauki fjárhagsáætlun að hafa komið óskum að greiða atkvæði hana í fernu lagi sem við munum gera og síðan er einnig bréf eftirlitsnefndar fjármál sveitarfélaga lagt fram, framlenging og viðauki við samning milligöngu lögheimtu, einnig hér gjaldskrá heilbrigðiseftirlits og viðauki fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2024 vegna fjárfestingar áætlunar. Óskar einhver eftir að taka til máls? Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, ég að byrja á því að tala undir fundargerð borgarráðs frá 5. desember og þar undir annar liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2024 og 7. tillagan í þeim viðauka. Þar sem kemur fram að það er gert ráð fyrir því að þessar launahækkanir borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa sem eiga sér stað einu sinni á ári kosti 58,2 milljónir. Á næsta ári er gert ráð fyrir að kostnaðurinn sé 35,5 milljónir og ég vildi nýta þennan vettvang til þess að vekja athygli á því og að það sé eðlilegt að endurskoða þessa launaþróun, sérstaklega í ljósi þess að grunnlaun borgarfulltrúa eru vel yfir 1 milljón og borgarstjórn hefur áður ákveðið að skoða þessa þróun með tilliti til efnahagsaðstæðna. Svo er ég líka að tala undir öðrum lið að þá maður líka gera það núna. Ég ætla að tala sem sagt undir fjórða lið fundargerð borgarráðs frá 5. desember sem er framlenging og viðauki við samning milli og löginnheimtu. Og það er sem sagt verið að leggja til að Reykjavíkurborg framlengi samning sem hún hefur gert við þessi fyrirtæki og þá eftir að afgreiða samt tillögu sem að sósíalistar lögðu fram í þessum sal snemma í apríl árið 2022 að endurskoða þetta samstarf við innheimtufyrirtækinu og bara skoða þetta og það var samþykkt að skoða þetta, tillögunni vísað inn til borgarráðs og svo er hún send í umsagnarferli lok apríl 2022 og svo bara ekkert og það er alveg slatt að vinna að fylgjast með þessum tillögum sem er samþykkt að vinna nánar með sem er síðan ekkert unnið nánar með og þannig að maður rekur dálítið stórt spurningamerki þegar maður sér að það er einmitt verið að leggja til að við framlengjum þennan samning milli og löginnheimtu þegar það er ekki búið að afgreiða gamla tillögu sem að fólst í því að endurskoða þetta og þetta er bara virkilega þreytandi að vera alltaf eitthvað að fylgja eftir einhverju sem var samþykkt að vinna með og er síðan ekkert gert. Það sem ég rak líka augun í er að í minnisblaðinu með
tillögunum að framleggja samningin við þessi millu- og löginnheimtu fyrirtæki að það er farið í eitthvað svona svaka sögu og fjallað sem sagt afleiðingar eftir hrun þegar var verið að gera breytingar og hvað innheimtu fyrirtækin hafi verið góð og mætt alls konar svona þörfum í samstarfi við borgina og þess að taka fyrir það auka fjármagn. En sko hvenær fáum við umfjöllun áhrifin sem það hefur að vera fátækur og geta ekki greitt reikninga og fá bara sífellda dráttarvexti á það sem skuldar, hvenær fáum við minnisblað það, hvenær fáum við umfjöllun sem fjallar alvarleika þess. En mér finnst þetta bara, það gengur náttúrulega ekki að sé verið að leggja fram tillögu inn í þessum sal, samþykkt að vinna með hana, svo bara það ekki gert og það hefur auðvitað áhrif á aðra liði sem síðan koma í framhaldi. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir 7. lið og þá hringi ég inn. Við Heiða, já, við þurfum að greiða atkvæði núna. Þannig að við ætlum að ganga til atkvæða. Ég mun fara í þetta lið fyrir lið og við byrjum á fundargerð borgarráðs frá 5. desember. Það eru 10. liður fjárhagsáætlun Samtaka sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu 2025 til 2029. Eru ekki örugglega allir komnir í salinn? Og þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skrifa merki. Við erum í 10. lið undir borgarráði 5. desember og það eru atkvæði meirihluta sem Vinstri grænna sem á móti kunna vera og það er hjáseta Flokk fólksins, Sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Þá er það 11. liður endurgreiðslu hlutfall vegna réttindasafn lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og fylgir umsögn fjármála og áhættustýringarsviðs. Þeir sem eru samþykk því vinsamlega skrifa merki. Og það eru atkvæði meirihlutan Flokk fólksins, Vinstri grænna og Sósíalista, þeir sem á móti kunna vera og það er hjáseta hjá Sjálfstæðisflokki. Og þá erum við komin í fundargerð borgarráðs á 12. desember og þar er annar liður sem er viðauki við fjárhagsáætlun og þá ætlum við að greiða atkvæði sérstaklega lið 6, 7 og 10 og síðan restina af viðaukanum að ósk borgarfulltrúa Sósíalista. Ég skal fara yfir það en já, fyrsta lagi er það breyting á nefndalaunum, liður númer 6, liður númer 7, kjaranefndarraðaðir stjórnendur og síðan er það liður númer 10 og það er innri lega fasteigna. Þetta eru þeir liðir sem eru sérstaklega greitt atkvæðum og síðan það sem eftir er að viðauka greitt atkvæði heildstætt. Eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tilbúin? Og þá byrjum við á lið númer 6 sem eru breytingar á nefndarlaunum. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skrifi merki og það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera og það eru atkvæði Sósíalista, hjáseta Flokk fólksins og Sjálfstæðisflokksins. Þá er það liður númer 7, kjaranefndarraðaðir stjórnendur, þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skrifi merki og það eru Vinstri grænir og meirihlutinn, þeir sem á móti kunna vera og það er þá hjáseta hjá Flokki fólksins, Sjálfstæðisflokki og Sósíalistaflokki. Og þá er það liður 10 og það er innri lega fasteigna áhalda og tækja og lega gatna. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skrifa merki. Það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna og Flokk fólksins, þeir sem á móti kunna vera og það er þá hjáseta Sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Og þá ber forseti upp aðra liði í viðaukanum fyrir utan þessa 3, þeir sem eru samþykkir vinsamlega skrifa merki og það er þá atkvæði meirihlutans Flokks fólksins, Vinstri grænna og Sósíalista, þeir sem á móti kunna vera og það er hjáseta hjá Sjálfstæðisflokki.
Og þá höldum við áfram. Þá það liður 3 sem bréf eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga vegna ársreiknings Reykjavíkurborgar. Hann hér lagður fram og það þarf ekki að greiða atkvæði hann. En það var ákveðið að draga það sérstaklega fram til upplýsinga. Liður 4, framlenging og viðauki við samninga milli- og lögheimtu. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skrifa merki og það eru atkvæði meirihlutans Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokks, þeir sem á móti kunna vera, og það eru Flokkur fólksins og sósíalistar. Og þá það 5. liður gjaldskrá heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur, þau sem eru samþykk vinsamlega skrifa merki og það eru atkvæði meirihlutans Vinstri grænna og sósíalista, þau sem á móti kunna vera, og það hjáseta hjá Sjálfstæðisflokki og Flokki fólksins. Og þá það 7. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar vegna fjárfestingaáætlunar, þau sem eru samþykkir því vinsamlega skrifa merki og það eru atkvæði meirihlutans Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera, og það hjáseta hjá Flokki fólksins, sósíalistum og Sjálfstæðisflokki. Og þá höfum við klárað fundargerðir borgarráðs frá 5. desember og fundargerðir borgarráðs frá 12. desember og höfum lokið við lið 7 undir útsendir dagskrá. Þá það fundargerð forsætisnefndar frá 13. desember, 2. liður samþykkt menningar- og íþróttaráðs, 4. liður lausnarbeiðni Geirs Finnssonar varaborgarfulltrúa, en síðan einnig lagðar fram fundargerðir mannréttindis og ofbeldisvarnaráðs frá 28. nóvember og 10. desember, fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 9. desember, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. desember og fundargerð velferðarráðs frá 7. desember. Og við leggjum hér fram samþykkt. Já, það hérna á mælendaskrá, hefur óskað eftir að koma Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil geta þess hér undir öðrum lið í fundargerð forsætisnefndar frá 13. desember. Það lögð fram samþykkt fyrir menningar- og íþróttaráð að eins og borgarfulltrúar vita þá þessi sameiningar vinna staðið yfir allt kjörtímabilið á vettvangi þess ráðs og sýnist sitt hverjum þá vinnu, en þegar þetta var rætt fyrir það bil ári, seinni hluta árs 2023, þá lögðum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að við sameiningu þessara málaflokka, íþróttamála, menningarmála og tómstundamála, þar sem var samstaða það að nafnið mætti ekki vera mjög flókið, það væri í mesta lagi hægt að hafa tvíliða nafn en ekki þrjáliði í nafninu, að þá töldum við rétt að hafa íþrótt- og menningarsvið. Það heitið væri á sviðinu íþrótt- og menningarsvið en að ráðinu íþrótt- og menningarráð, og með því væri ítrekað og með því að láta stafrófsröð ráða í þessu heiti, þá væri lögð áhersla á að þessi mikilvæga málaflokkar væru jafnt réttháir í starfsemi Reykjavíkurborgar. En það var ekki niðurstaðan því meirihlutinn kaus að notast við menningar- og íþróttaráð. En við lögðum semst annað til, ekki meira það að segja. Síðan vil ég undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 27. lið þar sem fjallað götulýsingu að ég bara að koma því á framfæri hér að mér finnst götulýsingi í borgin okkar hafa farið aftur. Mér finnst ótrúlega algengt, ekki síst núna í myrkasta skammdeginu, maður aka eða ganga eða hjóla fram á ljósastaura sem eru óvirkir af einhverjum ástæðum, margir stakir ljósastaurar óvirkir einhverju hluta vegna og líka algengt að það sé að detta út einhverju fjöldi ljósastaura, jafnvel hálf gata eitthvað slíkt. Og þetta sjálfsögðu bara tilfinning á mér, ég hef þó fengið ábendingar þetta og tilfinning mín svo að þetta aukist, ég veit ekki að hverju. Það var breyting á fyrirkomulagi þessara mála fyrir held ég 1,5 ári. Ég velti fyrir mig hvort að það hafi eitthvað með þessa
óheilla þróun að gera og við sjálfstæðismenn höfum tekið þetta upp í umhverfis- og skipulagsráði og bara vel tekið ábendingu okkar þar, en það er svo, eins og svo margt kannski í borgarkerfinu. Það er sagt, já, þetta Orkuveitan sé nú þetta, það eru milliliðir, það virðist vera langa boðleiðir, þannig að ég held að við lögum fram fyrirspurnum um þessi mál og oft tekur marga mánuði að svara þeim. Þarna held ég að sé svona dæmigert mál sem bara okkar borgarstjóri getur haft bara stutta boðleið að, látið bara kanna hvort það sé ekki alltaf lægum þetta og keypti í liðinn, komið í samtorfi af því þetta var lengst af í mjög góðu horfi hjá borginni. Ég held að það hafi verið sagt einhvern tímann þegar ég var í stjórn Orkuveitunar að það væri fara á kannski 10 daga fresti alla borgina og þetta hvort allir staurar væri ekki virkir. Og þetta kannski svona dæmi mál þar sem þetta að skerpa á vinnubrögðum af því mér finnst bara, og ég held að margir fleirum finnst það líka, boðleiðirnar verða allt of langar meiri sér þegar kemur að svona einföldum málum. Og þá vil ég nefna annað einfalt mál sem við tókum upp á sama fundi umhverfis- og skipulagsráðs 11. desember undir 30. lið. Þar óskuðum við eftir svörum frá Reykjavíkurborg og Strætó BS vegna hávaða frá vögnum í lausagangi við tímabundna endastöð Strætó við Skúlagötu. Við munum að það var ekki athugasemd við það þegar að tímabundin skiptistöð var settar upp og síðan hafa íbúar í næstu húsum kvartað mjög yfir því að vagnar séu hafðir í lausagangi á kvöldin jafnvel fram eftir nóttu. Stjórnendur Strætó hafa ekki reynt að taka á þessu máli en gengur ekki nógu vel. Við fengum svar við fyrirspurn held ég í september það að það eru sett upp skilti til að minna vagnstjóra á að þeir mætti ekki skilja vagnar eftir í gangi. Þessi skilti eru ekkert komin upp og maður finnur líka fyrir þessu mjög svo einfalda máli sem við tökum upp á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs hvað boðleiðirnar eru orðnar langar. Ekkur hjá því sviði þarf að fara að tala við Strætó, samtölu virðast taka langan tíma. Ég þekki það því að vegna bara við höfum flutt einfalda fyrirspurnir kostnað hjá Strætó eins og við klappið sem tekur marga mánuði að svara. Þannig að ég vil nefna það líka í þessu sambandi. Þarna er tækifæri til bætingar hjá borginni, stytta boðleiðir og taka á svona einföldum málum sem ætti að vera hægt að laga á þess að mánuðir og ár líði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Það eru Einar Þorsteinsson borgarstjóri og Dóra Björk Guðjónsdóttir. Einar, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hafði við mig samband maður daginn, sendi mér mynd úr ábendingagáttinni. Hann hafði kvartað undan ljósastöður sem var svartur og það var búið að gera við hann daginn eftir. Hann vissi ekki hvort það væri tilviljun en var ánægður með allavega viðbragð borgarinnar. Ég reyndar hef tekið eftir þessu líka. Mér hefur fundist of margir ljósastöður að veri svartir. Þannig að það er bara tilvalið að kanna þetta. Ég skilst að það hafi ekki orðið nein breyting á framkvæmdinni. Ég held að þessi sami verktaki sem að sér viðhaldið á þessum stöðrum og endurnýjar perur. Þannig að það ætti ekki vera nein sérstök breyting á þessu. Það hefur náttúrulega dimmt hér í landinu, þannig að við tökum betur eftir þessu. Það er mikilvægt að hafa stuttar boðleiðir í þessu. Almennt er ábendingagáttin að virka mjög vel, en það er sjálfsagt mál að kanna það hvort að það sé einhver misbrestur á viðhaldi ljósastöðurna. Ég held að það sé almennt ekki, en bara fínt að athuga það. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari, gjörðu svo vel. Kjartan. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka borgarstjóra fyrir góð og greiðileg svör. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið að svara andsvari og veitir þá andsvar. Dóra Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum ræðuna og ætlaði mitt að benda á þetta. Mér skilst nú að við höfum tekið við samningnum við Orkuveitunni þegar við tókum verkefni yfir, þannig að ætti sjálfsögur ekki verið svo mikið breytt, en það er alveg rétt að borgarfulltrúinn hefur verið að benda á ýmsa staði þar sem að bæta þarf úr og við höfum auðvitað bara vísaði strax til meðferðar, ekkert verið að flækja nýtt í kerfinu. Við viljum bara verið bætt úr svona málum leið út af því það er bara mikilvægt öryggisatrið og það hefur verið tekið mjög vel í það og höfum sjálfur sér aðeins verið að ræða þetta okkar á milli hvort það þurfi eitthvað að skerpa á þessu eða annað. Þannig að þetta er bara mjög góð ábending og við erum einmitt að skoða þetta. Þetta er mikilvægt. Takk. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svarar andsvari. Nei. Þá er andsvörun lokið undir þessari ræðu og tekur þátt máls Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara koma upp hérna til þess að fylgja hérna eftir líka þessu málflutningu götulýsinguna. Það formlega þetta þá undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. desember síðastliðnum, 23. og 24. mál. Þetta varðar sérstaklega götulýsinguna við Eiðsgranda og svo við Suðurlandsbraut, en mér langaði bara að koma vegna þess að ég var á íbúðarráðsfundi í Árbæ daginn og hérna, það var ekki bara ég, heldur líka svona ættingjar, við haft áhyggjur af götulýsingunni eins og til dæmis í Hverfisgötu og líka eins og í Norðurmýnu þar sem ég er búsettur. Kannski er maður bara að eldast, maður veltir því fyrir sér, hvort að það sé vandamálið. En ég tel að sem sagt í Árbænum þá snerist þetta það að það er ekki búið að leddvæða það hverfi og kannski gömlu perurnar voru þá sterkari, ljósastaurarnir hærri. Sko þetta viðfangsefni sem við höfum rætt hér var það að þegar ljósastaurar eru bara svartir og auðvitað þarf þá að skipta peru, en líka eins og til dæmis þegar maður er að keyra inn í Skerjagarð eða það er mjög víða í borginni að mér finnst sko hérna í myrkrinu að lýsingin sé einfaldlega ekki nógu sterk og það skapar hérna hættu að mínu mati. Ég tek sérstaklega Hverfisgötuna af því það eru mjög margir en að mínu mati er þar of dimmt, líka eins og þegar ég er að keyra svona minni götur, en sko það er svo erfitt að mæla, þetta er kannski persónuleg upplifun og hún gæti verið röng, maður er ekki alveg viss, en það væri gaman að heyra bara að fá upplýsingar ef ykkur hefur kostað að koma upp í ansvar við að veita hagnýtar upplýsingar þessi atrið, götulýsinguna, sérstaklega hérna á vetrartíma. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það er Alexandra Briem, gjör svo vel. Forseti, já, kannski kemur ekki beint inn á þetta, en það gekk fyrir nokkrum árum, ég man ekki hvort það var í lok síðasta kjörtímabils í byrjun þessa einhver svona sögusögn að það væri búið að lækka birtustigið í götulýsingunni í borginni. Það er ekki þannig, það er misskilningur og það var einhvern tímann gert fyrir einhverjum árum að viðmiðið fyrir það við hvaða birtustig ljósin væru sett í ganga, þau eru með skynjara, því var breytt, en það á ekki að hafa áhrif á hvað ljósin veita mikla birtu þegar þau eru í gangi. Getur auðvitað verið að skynjun fólks breytist sé breytilega á því eftir árstímum og veðri og aldri og ég veit ekki hvaðina, en ég held ekki að það sé búið að draga neitt úr birtunni í lýsingu í borginni á síðustu árum. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari Helgi Ás Grétarsson, gjör svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnum Alexander Briem fyrir þessi viðbrögð. Á íbúðarráðsfundunum í Árbæ þá var þetta í tilefni af, það er svona ljósvistunarstefna sem er í umsagnarferli og það var í tilefni af þeirri umræðu sko, sem að þetta kom upp. Ég held að ef ég persónulega hef áhuga á að láta kanna þetta eitthvað betur, það er að segja sko mín persónulega upplifun allavega er að í sumum götum hafi götulýsingin versnað eða það að ljósastaurar hafa mögulega lækkað eða hún er ekki eins sterk, en ég vil ekki fullera of mikið í þessu máli vegna þess að þetta er ekki bara mín persónulega upplifun heldur líka annara sem ég hef rætt við. Það væri voða gott að fá staðreyndir þetta málefni upp á borðið, en þetta snýst líka mjög mikið umferðaröryggi. Mér persónulega finnst þetta að vera óþægileg birta víða, sko, sérstaklega núna yfir veturinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvari öðru sinni. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, gjör svo vel. Forseti, já, eins og ég segi, ég kannast ekki við að það hefur verið neins konar stefnubreiting í þessu, en það er bara rétt hjá borgarfulltrúunum að það er að gera að taka þetta mál til umræðu. Þetta gæti alveg verið til dæmis eitthvað sem væri viðeigandi að fá kynningu á að fundi í einhverju skipulagsráði eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég bara hvet borgarfulltrúann til að taka þetta mál upp þar. Ég er alveg sammála því að það sé fínt að ræða þetta. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvara og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjör svo vel.
Forseti, þetta er undir öðrum lið, þetta er undir, fundargerð forsætisnefndar frá 13. desember, öðrum lið, samþykktar menningar og íþróttaráðs. Ég bara velta fyrir mér, það er talað þarna atvinnumál ungmenna sem var reyndar í fyrri samþykkt, bara ef einhver geti varpa ljós á því af hverju þessi málaflokkur er þarna undir, og eins og þetta stendur núna í samþykkt með leyfi forseta, vinnur að málefnum ungs fólks í Reykjavík, svo sem atvinnumálum, menningamálum og frístund ungmenna með fötlun. Ég var bara aðeins að velta fyrir mér skipulaginu í að þetta sé undir þessu ráði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og engin annar óska eftir. Takk fyrir. Þá er umræðu undir þessum lið lokið og við göngum til atkvæða og forseti hringi bjöllinni góðu og borgarfulltrúar koma hlaupandi. Og við erum undir 8. lið, fundargerð forsætisnefndar. Það er annar liður samþykkt menningar og íþróttaráðs. Þau sem eru samþykkt því, vinsamlegast skipið merki. Og það er meirihlutinn, má ég sjá, allir á sínum básum, takk fyrir það, og Vinstri græn, og Sósíalistaflokkurinn, og Flokkur fólksins, og ekki Sjálfstæðisflokkur, eða? Nei. Og þeir sem á móti kunna vera, að hjáseta Sjálfstæðisflokks. Og þá er það nú þannig að hér er lausnarbeiðni frá honum Geir Finnssyni undir 4. lið og þau sem eru samþykkt því. Ef enginn hefur mótmælum þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Kæra þakkir fyrir það. Nú forseti var áður búinn að fara yfir fundargerðir, þannig að þær eru hér lagðar fram. Þá erum við með það sem kynnt var hér í upphafi fundar. Það sem óskað er eftir að taka inn með afbrigðum tillögu umræðu Álfabakkamálið verði, og hins vegar tillaga umræðu Álfabakkamálið svokallaða. Borgarfulltrúar hafa fengið þetta til sín. Nú er það svo að þetta mál verður og er á dagskrá umhverfis- og skipulagsráðs á morgun. Forseti leggur til að þessi mál verði ekki tekin inn með afbrigðum, en þau sem eru samþykkt því að taka þessi mál inn með afbrigðum, vinsamlegast skipið merki. Það er ekki tekið til máls undir máli sem ekki komið á dagskrá. Þetta þekkja borgarfulltrúar. Þú getur hins vegar tjáð þig úr sæti ef þú vilt óska eftir að taka til undir fundarsköp. Þau sem eru samþykkt því að taka undir fundarsköp. Gjörðu svo vel. Þetta er örstutt, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti, mér finnst það í rauninni með ólíkindum að meirihluti skuli hafna því að taka til umræðu Álfabakkamálið. Þetta mál er brýnt og það þarfnast umræðu fyrr en ekki seinna. Og líka finnst mér það undarlegt í ljósi þess að borgarstjórn er að fara í jólaleyfi, sem með öðrum orðum þá finnst meirihlutanum hér í borgarstjórn það í góðu lagi að fresta umræðu þetta mikilvæga mál fram yfir jól. Takk fyrir þetta. Málið er til dagskrár á morgun. Málið var ekki sent hér inn til dagskrár undirbúið með neinum gögnum eða neinu slíku, heldur kemur það inn hérna þegar fundur hefst með afbrigðum. Það hefði verið hægt að senda þetta inn með margra daga fyrirvara og óskað eftir með afbrigðum, en það var ekki gert. Málið er hins vegar, og það kemur nú bara fram í blöðum í dag, ef ég man rétt í Morgunblaðinu, að málið er á dagskrá umhverfis- og skipulagsráðs, ekki svo seinna en svo að það er klukkan 9 í fyrramálið. Þannig að
Hér er ekki verið að tefja neitt, hér er í rauninni bara verið að passa upp á það að málsmeðferð sé rétt og góð og öll sem taka þátt í henni hafi þau gögn sem umræðir þegar umræðin er tekin fram. Það er bara sjálfsagt mál síðan að taka þetta mál til umræðu eftir áramót og það er bara sjálfsagt að þá er það bara sett á dagskrá eins og lög gerir ráð fyrir. Þú vilti gera örstutt og athugasemd, gjörðu svo vel. Já, mér finnst það með ólíkindum að meirihluti borgarstjórnar telji það vera nægjanlegt að ræða þessi mál fyrir luktum dyrum í umhverfis- og skipulagsráði eins og þeir hafa gert hingað til en ekki heyranda hljóði hér í sal borgarstjórnar með alla borgarfulltrúana viðstadda. Þetta mál, það hefur staðið yfir í meir en heila viku umræðum þetta mál og þetta hefur verið á milli tannanna á öllum landsmönnum, ekki bara borgarbúum heldur landsmönnum, þar sem fólk hefur hneykslast yfir framgöngu í þessu máli og þetta mál þarfnast umræðu fyrr en síðar. Ég ítreka það. Takk fyrir það. Einmitt þess vegna af því að þetta mál hefur nú verið hérna í tæplega viku, þá hefði þetta bara verið tilvalið mál, hefði það verið sett á dagskrá. Á forsætisnefnd á föstudaginn. Það var ekki gert og verður rætt í fyrramáli klukkan 9 á fundi umhverfis- og skipulagsráðs. Þau sem samþykkja það að taka þessi mál inn með afbrigðum vinsamlegast gefi merki og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Sósíalistaflokk fólksins, þau sem á móti kunna vera og það eru atkvæði meirihlutans hjáseta hjá Vinstri grænum. Allar bókanir eru komnar. Já, mér er bent á það að þetta séu 2 mál. Ég svona leita á þetta sem 1 mál, en þetta eru 2 mál og þannig að þá vorum við núna að greiða atkvæði fyrra málið sem er óskað eftir að tillaga umræðu en einnig skulum við bera upp þá tillaga umræðu Álfabakkamálið svokallaða og það er tillaga stjórnsýsluúttekt á Álfabakkamálinu. Þeir sem eru samþykkir því að það komi hér inn með afbrigðum vinsamlegast gefi merki og það er Sjálfstæðisflokkurinn, Flokkur fólksins og sósíalistar, þeir sem á móti kunna vera og það eru atkvæði meirihlutans og málið er fellt, hvoru tillagan tekin hér inn. Þá erum við komin að lokum á þessum fundi hér í dag. Allar bókanir hafa verið sendar inn og forseti áréttar það að nú fer borgarstjórn í jólafrí og fyrsti fundur er Óskar borgarfulltrúinn. Já, það er sjálfsagt. Þú gerir það úr, ég ætla aðeins að fá að fara yfir það eftir smá stund, en forseti vill árétta það að hérna í frá fer borgarstjórn í jólafrí og við óskum öllum gleðilegra jóla og takk fyrir góðan og velheppnaðan jólavinaleik. Ef það er einhverjar bókunir sem ég heyri að sósíalistar vilja lesa og eiga eftir að lesa þá og sjálfsagt að lesa þær. Ég veit ekki betur en allt annars ég komið inn í skjalið. Gjörðu svo vel, Sanna. Takk fyrir, þetta er liður 4. Fulltrúar Sósíalistaflokks Íslands telja það góða málsmeðferð að borgarstjóri taki tillöguna til umfjöllunar á vettvangi Sambands íslenskra sveitarfélaga. Takk fyrir þetta. Þá enn og aftur óska ég borgarfulltrúum og fjölskyldum þeirra gleðilegra jóla, árs og friðar, sendiði vænustu kveðjur til á meirihlutin eftir að lesa bókunina sína. Nú, enda með því að forseti mun syngja þessa jólakveðju. Ég gæti reynda gert það en ég ætla að bjóða þér að lesa hana, Heiða Björg Hilmarsdóttir. Er þetta flöskur? Gjörðu svo vel. Yes, hérna er hún. Bókun við lið 1. Lið 1. Hljóð í salinn, afsakið. Borgarstjórn samþykkir hér skýra og metnaðarfulla framtíðarsýn fyrir mennta- og frístundastarf í Laugardalnum eftir langt flókið og erfitt ferli en harmar leið tafir og ósætti sem að upp hafa komið. Byggð verður upp unglingaskóli í hjarta borgarinnar þar sem skólabráðar og skólamenning verður sniðin að þörfum þess aldurshóps. Með unglingaskóla skapast betri tækifæri til að efla bæði mannauð og starfsumhverfi með hag unglingsins að leiðarljósi. Á sama tíma verður ráðist í nauðsynlegt viðhald í grunnskólunum 3 sem löngu tímabært er að ráðast í og þar skapast að samanskapi tækifæri til að þróa áfram skólastarf með hag yngri barna að leiðarljósi. Þessi ákvörðun er tekin eftir víðtæka stefnumótunar og greiningavinnu og fulltrúar meirihlutans vil koma fram þakklæti til allra þeirra sem hafa tekið þátt í og unnið að framtíðarsýn skólamála í Laugardal undanfarin ár.
tímamótabókun, stórkostlegt. Takk fyrir þetta. Þá vill borgarstjóri árétta jólakveðju til ykkar og fjölskyldu ykkar og fjölskyldna ykkar og forseti og starfsfólk borgarstjórnar sendir góða kveðju til ykkar og þakkar fyrir afnot af ykkur á þessum klukkutímum sem eru fyrir utan venjulega vinnutíma. Þið knúsið ykkar góða fólk frá okkur. Við sjáumst hér aftur 7. janúar og verður þá örugglega mikið að ræða. Takk fyrir. Fundið slitið klukkan 17:57.